Gutt, voilà, merci Paul. E schéine gudden Owend alleguerten fir des Sëtzung vun haut den Owend. Als alleréischt wëll ech de Serge Eicher entschëllegen, hie kënnt e bësse méi spéit. Am Laf vun der Sitzung wäert hien dann bei eis kommen. Dann kuerz, wat zënter der leschter Sëtzung lass war. Um 27 Oktober hate mer eisen traditionelle Rendez-vous mat eisem Personal aus der Schoul an der Maison Relais an der Schouldirektioun fir en éischten Austausch no der Rentrée. Dann war den 31 Oktober war de Faire Kaffi, dee mer all Joer zesummen als 4 Gemengen organiséieren, Contern, Nidderaanwen, Sandweiler a Schëtter. Dëst Joer war deen zu Mutfert am Centre Culturel a bei där Geleeënheet hu mer och e Scheck vum Fairtrade Kaffi, deen 2019 hei zu Schëtter organiséiert war, iwwerreecht. Un déi, deen ass un zwou Associatiounen iwwerreecht ginn, un Care an u Rainforest. Dat, jiddweree vun hinnen huet 1.596 Euro kritt. Dat war am Ganzen e Betrag vun 3.192 Euro. Wat jo ganz schéi war. Ech wëll awer och all deenen en décke Merci soen, déi do waren an och deenen, déi awer all Joer erëm derbäi sinn, fir dee faire Kaffi dann ze organiséieren. De siwenten eeleften, do war den Dag vum drëtten Alter am Centre zu Minsbech. Ech mengen, dee war gutt besicht, waren der och vill vun Iech do. Do waren och d'Leit ganz zefridden. Dat war e ganz flotte Sonndegmëtteg. Da war den aachten Oktober d'Plenière vum Klimabündnis zu Jonglënster. Do war eis Gemeng duerch de Claude vertrueden. D'nächst Sitzung wäert hien och e puer Wuert doriwwer soen. Den zéngten November war eng Aarbechtssitzung mam Gemengerot, wou Memberen da vum Gemengerot de Masterplang iwwert den vum Ausbau vun der Schoul dann hei am Detail virgestallt kritt hunn. Dee Plang, dee mer vum mam Léierpersonal, mam Personal vun der Maison Relais an de Vertrieder vun den Elteren an der Schouldirektioun ausgeschafft ginn ass an dee wäert herno och nach eng Kéier hei presentéiert gi fir dann hei den Aval ze kréien. Da war den 13 November war den drëtte Schëtter Moart. Dës Kéier huet d'Sonn net geschéint wéi bei den zwou éischte Kéieren. Trotzdeem waren awer nach relativ vill Leit déi um Moart waren, wat och ganz flott ass an ech mengen och do en Opruff un all eis Leit an der Gemeng, Kommt och de Wanter op de Moart wann der wëllt dass d'Moartleit d'nächst Joer nach do sinn. Ech mengen och an där méi schwiereger Zäit brauche se awer dann awer och Clienten, fir dann awer, dass se och eppes verdéngen, wa se heihinne bei eis kommen. Da war den dräizéngten eeleften war och d'Journée intergénérationnelle. Déi gëtt all Joer organiséiert vun eiser Familljekommissioun, dem Club des Jeunes an dem Jugendhaus. Dat war wéi gewinnt e richteg flotten Nomëtteg. wou och, deen och relativ gutt besicht war dëst Joer. Eis Musek huet och do gespillt an och do e ganz grousse Merci deenen 3 Organisateuren, déi dat all Joer awer erëm organiséieren. Dann war de 16 November hate mer am Centre zu Minsbech d'Präisiwwerreechung vum Fong Nova Naturstroum. Do huet eis Gemeng och e Präis kritt fir de Projet Nachhaltigkeit macht Schule. Och hei e Merci vum Schäfferot un d'Vertrieder an der Schoul an un eisen Ëmweltresponsabelen fir déi gutt Aarbecht, déi si och gemat hunn an deem Projet. Da war de 17 November déi éischt Reunioun vum Copil Guttland Musel hei zu Minsbech. Déi wäert elo eemol d'Joer sinn, déi Reuniounen vun deem Comité. An dat war elo fir d'éischt bei äis an dat wäert elo ëmmer an anere Gemengen dann ofgehale ginn. Den 18 September, September, den 18 November hate mer eng Versammlung mat eise Veräiner, wou mer hinnen den neie Reservatiounsprogramm virgestallt, nee, Reservatiounsprogramm, den neie Programm virgestallt hu wou se d'Veräinssubsidien da kënnen direkt an eisen informatesche System aginn. Ech mengen, an si hunn och Erklärunge kritt zu de Green Events. Dat war e ganz, ganz flotten Owend an d'Veräiner hunn och wierklech déi Efforte begréisst, déi d'Gemeng awer och mécht, fir datt si awer optimal kënne schaffen. Da war den 20. November, elo war nach zu Esch d'Marsch géint d'Gewalt géint Fraen. Do war och eng Vertriedung vu Schëtter derbäi. Merci Nora, datt s du dat an d'Hand geholl has a mat am Numm am Fong vun der Chancëgläichheetskommissioun an da mat puer Leit och do erofer waars. Dann, wat fir d'Zukunft, den zweeten Zwieleften hu mer elo virgesinn, dass am Kader vum Urbanisteconcours fir den neien Duerfkär wäert am Centre culturel zu Minsbech dann déi 3 iwwerschaffte Projete vun deenen 3 Büroe virgestallt ginn. All Bierger kann dann do op der Plaz mat den Urbanisten iwwer hir Projete schwätzen an da kann een do nach eng Kéier, kënnen d'Bierger och nach do eng Kéier Remarken. Sief et mëndlech ofginn oder op der Plaz awer och schrëftlech dann do äis hannerloossen. Do misst de Flyer haut oder spéitstens an den nächsten Deeg misst deen iwwerall an de Boîte sinn. Dann de 7 Dezember ass zu Nidderaanwen d'Projektioun vum Film Eng Äerd. Déi gëtt organiséiert, mat organiséiert vun eiser Ëmweltkommissioun. Do géif ech iech och all häerzlech invitéieren dann och do hinzekommen. Wat d'Chantieren ugeet, do hutt Der jo gesinn, dass de leschte Samschdeg de Belag gemaach ginn ass am Rond-point do ënnen, wou dee Regenüberlaufbecken gebaut ginn ass. Dat heescht, dee Schëtt, dat ass elo provisoresch gefléckt, dat bleift och elo esou, bis d'Infrastrukturaarbechte vum Klapp fäerdeg sinn an da wäert do e ganz neien Tapis iwwert déi Strooss kommen. Dann hat mer gesot, d'Aarbechten an der Entrée Schlassgewan, déi wäerte Mëtt nächst Joer ugoen. Do si mer och amgaangen, e Bordereau ze preparéieren. Well mer jo ëmmer erëm och nei Chantiere wëllen hunn, ass et elo esou, dass an den nächste Woche wäert d'Entreprise Bartz dann Fouillë maachen an der Rue de Beyren tëscht der Haaptstrooss an der Entrée vum Pratel. Haaptsächlech geet et ëm deen Deel tëscht der Eisebunn an der Sir, well do solle mir jo riets nieft dem Pavillon, wann een Richtung Iwwersiere fiert, nieft dem Pavillon solle jo elo Regenüberlaufbecken gebaut ginn. A well do därmoosse vill Kanäl a Leitungen kräiz a queer duerch d'Strooss do leien, musse si do Fouillë maachen, fir datt mer elo wierklech genau wëssen, wat wou läit, fir dann déi Planunge fäerdeg ze maachen an dann dee Regenüberlaufbecken do kënnen ze bauen. Voilà, an dann fir de Rescht, mengen ech, hutt Der och gesinn, datt d'Gemeng elo regelméisseg op ass fir déi Leit, déi wëllen sech hei aschreiwe kommen, déi derfir sinn, datt muss, datt soll e Referendum gemat ginn iwwert d'Reform vun der Constitutioun. Do leien da Lëschten hei op an do kënnen d'Leit dann méindes vun 8 bis zwou, dënschdes bis freides dann eben op normalen Öffnungszäiten, awer och samschdes vun 11 bis 12 op d'Gemeng da kommen, fir sech do an déi Lëschten anzeschreiwen. An déi lescht Informatioun, déi, ech mengen, ech hat dat och schonn hei gesot, dat ass, dass ab éischte Januar d'Gemeng Schëtter da Member bei Letz Shop ass, wou mer dann 1,5 Euro pro Awunner pro Joer musse bezuelen, fir do Member ze sinn, mee wou all d'Betriber dann, déi an der Gemeng sinn, dann awer och méi bëlleg kënne bei Letz Shop sech dann aschreiwen. Gutt, dat war alles, wat ech ze soen hunn. Ech giff dem Serge dann d'Wuert nach kuerz ginn, deen huet nach e puer Informatiounen aus verschiddene Syndikater. Jo, gudden Owend alleguer. Maja, u geet et mat dem SIGIS-Comité. Dee leschten, dee war elo den 9 November an dat ass insgesamt den 202. Comité gewiescht. Am Huis clos ass et ugaange mat Decisiounen, Kaddoen fir 20 Joer Déngscht fir zwee Leit, d'Astelle vun engem Fonctionnaire an der Carrière B1, d'Demissioun vun engem aneren Employé communal an ënner anerem dann och am Punkt 4 am Huis clos huet de Bureau detailléiert Informatioune ginn, Erklärunge ginn iwwert d'Fuerderunge vun engem Syndikat betreffend dem SIGIS-Personal. An der Séance publique ass et mat Personalugeleegenheete weidergaangen. Do ass en CDD ass kreéiert ginn, fir e Congé parental ze ersetzen. Dann ass nach en A1 Salariésposten, deen ass konvertéiert ginn an en A2 Employé communalsposten. Bon, dann ass et a sech mam reellen, net reellen, mee mam normalen Ordre du jour weidergaangen. Do war um Punkt 7 d'Adaptatiou vun de Lëscht vun den Tariffer. Do war nämlech eng Remarque vum Ministère de l'Intérieur erakomm, dass verschidde Produiten opgelëscht waren, déi vläicht net méi zäitgemäss hautdesdaags waren, zum Beispill Printerkartuschen, Formulairen, Etiketten an esou weider an esou fort. Ech mengen, dat si jo Saachen, déi s de haut op anere Plazen kafe gees, déi wou s de net onbedéngt iwwert de SIGI muss bestellen. Am Punkt 8 war eng Konventioun betreffend den Dateschutz, betreffend de GDPR, fir d'Gemengen an d'Syndikater. De Bureau proposéiert hei, dass déi Konditiounen definéiert gi par rapport zu de Servicer vum SIGI. Am Punkt 9 ass de Budget rectifié 2021 vum Comité ugeholl ginn. Am Punkt 10 war d'Presentatioun vum Budget initial 2022. Do huet de SIGI-Direkter Carlo Gambucci selwer déi Presentatioun iwwerholl. Bon, fir dat Ganzt elo ze resüméieren. wat de Carlo Gambucci gesot huet, dat ass, de SIGI, de Syndikat, dee wäert an den nächste Jore méi deier gi fir d'Gemengen, alleguerten déi Prestatiounen, déi si maachen. An dat Ganzt wäert ëm geschate 15 Prozent eropgoen. Fir 2021 waren et nach 28,69 Euro pro Awunner an d'nächst Joer, fir 2022 also, klammen d'Käschten op 32,99 Euro. Ee vun den Haaptgrënn fir déi Hausse bei der bei de Käschten ass d'Consultance externe, déi d'Entwécklungen a puncto Siginova jo maachen. An et gëtt, dat war och eng Diskussioun innerhalb vum Huis clos, dass Scho soll haaptsächlech awer op Consultance interne Wäert geluecht ginn. Allerdéngs ass dat e bësse problematesch fir qualifizéiert Leit ze kréien an deem Beräich. Am Punkt 11 sinn nach eng Kéier d'Microsoft, Microsoft Office Lizenzen ugeschwat ginn. An zwar hei erënnert de Büro vum SIGI nach eng Kéier drun, dass d'Gemengen am beschte sollen, also am beschten, Net de Cloud-Späicher vu Microsoft benotzen, dat alles lokal a sech ofspäichere respektiv iwwer de SigiDrive ginn et jo och Méiglechkeete fir déi Donnéeën dann réseausméisseg ofzespäicheren. An den zweete Punkt, wou se nach gesot hunn, dat ass, am beschte sollen dann och esou vill wéi méiglech Open Source Applikatiounen, Programmer benotzt ginn, well déi kaschten dee Moment näischt an eng Microsoft Office Lizenz, déi huet e gewëssene, kënnt e gewëssene Käschtepunkt op eng Gemeng duer. Bon, wéi virdrun am Huis clos gesot, war jo rieds vu Fuerderunge vun engem Syndikat. A beim Punkt 12 vum Ordre du jour freet dann de Bureau, ob si kënne Verhandlunge mam, mat deem Syndikat ophuelen en vue vum Ausschaffe vun engem Kollektivvertrag fir d'Salariéë vum SIGI. Da sinn nach déi nächst Versammlunge fir 2022 geplangt ginn, annoncéiert ginn an an de Froen dernière minute, an den Affaires dernière minute an d'Froe vun Delegéierte waren et keng. Voilà, dat war et vum der Sitzung vum SIGI. Lo nach den Dag drop, mëttwochs den zéngten, war dann de Comité vum Sysec. Alleguerten d'Punkte vum Ordre du jour waren an enger Séance publique an alleguerten d'Punkte sinn och eestëmmeg ugeholl ginn. Ugaangen ass et mat der Indemnitéit vum Receveur, déi liicht gehuewe ginn ass. D'Konten 2019, 2020 sinn och ugeholl ginn. Fir 2019 hat de Contrôle financier vum Ministère e puer kleng Umierken, déi redresséiert goufen, an esouguer fir 2020 ware keng Remarken opkomm, wat schonn aussergewéinlech ass bei engem Budget. 2022 lafen, also fir elo 2022 bleiwen d'Cotisatioune fir d'Membergemengen onverännert bei 12 Zantimm pro Awunner. Dat Ganzt ass jo op de Recensement vun 2011 gekuckt, wou jo elo dëst Joer een neie jo ugelaf ass. Fir eng Anäscherung kascht dat dann 400 Euro fir d'Membergemengen, 600 Euro fir Net-Membergemengen. D'Salle de cérémonie, fir déi ze lounen, froen se 75 Euro fir d'Membergemengen, 125 Euro fir Net-Membergemengen. An d'Streeungen, do ass dann, ginn dann 50 Euro gefrot fir Membergemengen an 100 Euro fir Net-Membergemengen. Wéi gesot, déi Tariffer sinn onverännert bliwwen. De Budget, den nächste Punkt um Ordre du jour war de Budget rectifié 2021 an de Budget 2022. Och déi goufen ugeholl. De Budget 2021 schléisst mat engem Boni of an dee fir d'nächst Joer, dee schléisst gemäss de Previsiounen och mat engem Plus of. Esou d'Finanzen, esou wéi d'Finanzen aktuell sti beim Sysec. Gëtt fir d'nächst Joer nach keen Apport gefrot betreffend, keen Apport en capital gefrot betreffend den den Ausbau vum Crématoire, dee fir 2023, 2024 geplangt ass. Punkt 7 vum Ordre du jour huet de Comité d'Propos vum Bureau akzeptéiert, fir dem Exploitant vum Crématoire eng Ristourne z'accordéieren, well effektiv méi Anäscherunge realiséiert gi sinn, wéi dat am Kontrakt festgehale gi war. 2020 waren et insgesamt 3.113 Anäscherungen, dovunner waren 12 dovunner 12 Prozent Leit, déi u Corona verscheet sinn. Op den 31 Oktober dëst Joer waren et bis elo 2.530 Krematiounen. Bon, den aktuell, den de Kontrakt mam aktuelle Bedreiwer, dee kënnt och elo op en Enn, ass, an dowéinst ass eng Soumissioun lancéiert ginn. Et waren och 3 Firmen, déi sech gemellt hunn, déi och Dossieren ofginn hunn. Allerdéngs war kee vun deenen 3 konform. Bon, dorops hin huet de Büro mam Ministère de l'Intérieur geschwat an et gouf festgehale fir d'Soumissioun ze annuléieren a fir ze kucken, fir e Marché de gré à gré ze maachen. Déi 3 Entreprisen, déi och kandidéiert haten, déi konnten nach eng Kéier hir Offeren duerchgoen an an individuelle Gespréicher hunn si dann och mam Büro dat Ganzt erkläert. Bon, esou wéi et elo ausgesäit, mat deenen 3 Offeren, déi gemaach gi sinn an no deene Gespréicher, wäert et effektiv erëm an déi Richtung goen, dass deen aktuelle Bedreiwer, dass deen erëm den Zousproch wäert kréien. Bon, wéi virdrun hat ech jo gesot och, dass den Ausbau vum Crématoire geplangt ass an de President Tom Jungen huet zum Schluss nach vun der Versammlung annoncéiert, dass d'Pläng heivunner fir den nächste Comité d'nächst Joer virleie wäerten. Voilà, dat war et an sech vum SIGI a vum Sycec vu mengem Deel. Merci. Merci Serge. Dann ki mer elo zum Ordre du jour. Do géife mer als éischt d'Konten vun 2020 presentéieren an duerno eng Presentatioun vum Budget rectifié 2021 an da vum Budget 2022. An de Budget, dee wäerte mer dann den 8 Dezember hei zesummen diskutéieren. Voilà, ech mengen, laut Artikel 162 vum Gemengegesetz, do muss de Schäfferot dann op Basis vum Kont weisen, datt hien de Budget dann ëmmer esou ausgefouert huet, wéi de Gemengerot e geneemegt hat, an datt hie sech och dobäi un d'Gesetzer an d'Reglementer gehalen huet. Duerfir presentéiere mir Iech elo den, ier mir Iech de Budget virstellen, presentéieren ech Iech am Numm vum Schäfferot dann de Kont vun 2020. D'Resultat vun dësem Kont, dat gëtt jo dann och an de Budget iwwerholl. Am Budget, do fanne mer all Joer déi verschidde Kreditter, fir déi eenzel Projete vum Schäffen a Gemengerot auszeféieren, an d'Recetten, déi op Basis vun de bestehende Reglementer an Engagementer geschat ginn. D'Konten, déi weisen duerno, wat mer wierklech vu Recetten an Ausgaben an engem Exercice dann haten. Um Kont 2020 gesäit de Gemengerot elo den Ënnerscheed tëscht de Prognose vun de Recetten an Depensë bei der Opstellung vum Budget an deene reellen Einnamen an Ausgaben am Joer 2020. De Rekapitulatif vum Kont 2020, dee gesäit wéi follegt aus, Do hate mer ordinär Recettë vun 18 Milliounen 377.463 Euro, Do hate mer Ausgabe vun 11.918.682 Euro, soudass mer en ordinären Iwwerschoss haten 2020 vu 6.458.781 Euro. Am extraordinäre Service, do hate mer 1.102.310 Euro u Recetten a 7.509.033 Euro Ausgaben. Dat heescht, mir haten am Extraordinären en Defizit vu 6.406.723 Euro. Dat heescht, d'Joer 2020 huet am Endeffekt mat engem Boni vun 52.057 Euro ofgeschloss. Do kënnt dann, wann een dann de Boni vum Kont 2019 nach hëlt, vu. 15.990.789,17 Euro, da kënnt een herno op e Gesamtboni vu 16.042.487 Euro um Enn vum Joer 2020. Am Ordinären, also wéi gesot den Total vun den uerdentlechen Einnahmen, dee beleeft sech op 18,3 Milliounen. Déi uerdentlech Dépensen, déi louchen am Joer 2020 da bei 11,9 Milliounen. An déi staatlech Recetten u Gewerbesteier a vum Fonds global de dotation communale, déi hu sech am Joer 2020 op 14.505.999 Euro belaf. Dat heescht, dat ass dat, wouvun d'Gemeng am Fong funktionéiert. Dat waren 1.174.943 Euro manner wéi am Joer 2019, wat natierlech och zu engem groussen Deel op d'Pandemie zréckzeféiere war, wou dann d'Recetten awer erofgaang sinn. Déi uerdentlech Recetten am Kont 2020, déi si 6,84 Prozent méi héich, wéi mir se am Budget ageschat haten. An d'Ausgaben, déi leien am Kont 2020 ëm 11,49 Prozent méi niddreg, wéi mir se deemools virgesinn haten. Den ordinäre Boni, deen ass also ronn 3,17 Prozent méi héich wéi am ursprüngleche Budget 2020 gerechent. Bon, déi gréissten Ausgabe vun 2020, dat war d'Verwaltung an eis technesch Servicer mat 3,43 Milliounen, dann d'Fonctionnementskäschte vun eisem technesche Service, dat heescht den Atelier, dat huet äis 1,6 Millioune kascht, d'Maison relais an d'Crèche, do hu mer netto nach missen 223.000 Euro bezuelen. D'Käschte vum CGDIS, déi belafe sech op 290.000 Euro fir 2020. D'Musekscoursen an Zesummenaarbecht mat der UGDA, déi hunn eis 335.000 Euro kascht. Do krute mer dunn awer 177.000 Euro Subsid an 21.000 Euro Aschreiwungsgebühre vun de Leit, déi d'Coursen, déi an d'Course gaange sinn, soudass mer do ënner dem Stréch 156.000 Euro derfir hu misse bezuelen. D'Käschte fir den Offall ze entsuergen, déi louche bei 659.000 Euro. Dogéint sti 438.000 Euro Recetten un Offalltaxen. D'Kläranlag, déi huet äis 397.000 Euro kascht. D'Gesamtausgab fir d'Traitement vum Ofwaasser, déi louch awer bei 476.000 Euro. Do d'Recetten un d'Klärtaxen, déi louche bei 679.000 Euro, well do awer och d'Amortissementer dra si vun deene ganze Kanalisatiounen an esou. Dat heescht, do sinn nach zousätzlech Käschten. Dat ass net nëmmen dat, wat wat mer permanent ausginn, d'Fonctionnementskäschten, mee wéi gesot, do ginn och d'Infrastrukturen dran amortiséiert. Am Waasser hu mir, hate mer en Akaf vu 95.825 Euro. Dat ass de Waasser, d'Waasser, wat mer beim Sidéré zousätzlech zu eisem Waasser kafen. D'gesamt Waasserkäschten, déi belafe sech op 483.133 Euro. Dat heescht d'Ausgaben, déi mer am Exercice haten. An de Verkaf vum Waasser an d'Locatioun vun de Compteuren, déi hunn äis 760.000 Euro erabruecht. Mee do ass et genau wéi beim Ofwaasser, do ginn déi gesämtlech Réseauen, d'Basengen an alles gëtt mat amortiséiert an déi Käschte sinn natierlech och am Waasserpräis. D'Schoul, déi huet äis als Gesamt 861.000 Euro kascht. Do hu mer 20.000 Euro Recettë kritt, dat heescht mir hunn 841.000 Euro huet d'Schoul äis kascht. Dann am Extraordinäre Kont, do hate mer u sech Recette, also Recette extraordinaire virgesi fir 4,7 Milliounen. Mir hunn 1,1 Millioun do kritt, dat heescht, do hu mer 76 Prozent manner kritt, wat normal ass am Extraordinären. An d'Dépenses extraordinaires, do hate mer och 20 Millioune virgesinn, mir hunn am Rectifié 16 a mir hunn 7,5 Milliounen do ewechginn. Dat heescht, mir haten e Mali extraordinaire vu 16 Millioune programméiert, hunn awer 6 Milliounen nëmmen extraordinären Defizit gehat. Dat heescht, am Joer 2020 si 7,5 Milliounen investéiert ginn a mir haten 1,1 Millioun Recetten. Déi wichtegst Recetten, dat war 270.000 Euro, wou d'Promoteuren sech hu misse bedeelegen am Kader vu Bauprojeten. Dann hate mer 454.000 Euro Subsid vum Staat kritt fir Logement à coût modéré an eng, nee, 114.000 Euro Subsid am Kader vum Pacte Logement. An déi gréissten Ausgabe waren eben 100.000 Euro fir den Architekteconcours fir den Zentrum vu Schëtter, 315.000 Euro fir d'Klengdéierenzuchtanlag zu Iwwersiren. Dann hate mer 272.000 Euro fir d'Haiser an der Rue de la Montagne ze iwwersieren, eng Millioun 400 fir déi 3 Haiser an der Schlassgewan, 295.000 fir déi 4 Appartementer 50 plus hei zu Schëtter, 450.000 Euro fir d'Rue du Village, 138.000 Euro fir den Trëttoir an der Menster Strooss, 1,5 Milliounen Euro fir de Kaf vun Terrainen, dat war zu Minsbech um Landrausch, dat ass hannen um beim Recyclingzenter. Dann hu mer fir 818.000 Euro en Haus zu Al-Schëtter an der Rue du Village kaaft gehat, 124.000 Euro hu mer ewechginn fir Smart Schëtter an dann 321.000 Euro fir d'Aussenanlagen ëm de Schoulzenter zu Minsbech. Voilà, dat a kuerze Wierder de Kont vun 2020. Ech géif dann awer och dem Gemengepersonal op dëser Plaz nach Merci soen, och fir d'Aarbecht, déi se hate bei der Opstellung vun den 2020er Konten an natierlech och eiser Recevesch, dem Mireille Reding, e grouse Merci fir dann déi exakt a gewëssenhaft Buchféierung, déi hatt dann iwwert d'ganz Joer dann och mécht. Dann esouvill zum Kont. Da kéime mer elo nach bei de Budget. Als éischt de Rectifié 2021 an de Budget 2022. Wéi gewinnt ass d'Virstellung vum neie Budget all Joer de Moment, fir e kuerze Réckbléck op dat Joer ze maachen, wat ofgeschloss gëtt, fir ze kucken, wou mer an deem Programm dru sinn, dee mer am Interesse vun eise Bierger wëllen ëmsetzen. An dat, wat iwwer déi nächst Joren an eiser Gemeng muss a soll geschéien, fir datt eis Infrastrukturen a Servicer weiderhin effikass a sécher kënne fonctionnéieren. Wéi mer virun engem Joer op dëser Plaz déi finanziell Planunge fir dëst Joer virgestallt hunn, do stung iwwer villem e grousst Froenzeechen. Kee wosst dee Moment, wéi sech d'Finanze géingen entwéckelen, weltwäit, hei am Land an och hei an der Gemeng Schëtter. D'Prognosen, déi eis Innenministesch äis deemools ginn huet, waren awer schonn positiv a mir hunn trotz der schwiereger Situatioun d'lescht Joer zouversichtlech an d'Zukunft gekuckt a mir hunn och eis Investissementer iwwert d'Joer héich gehalen. Mir si virugefuer mat Plangen a schaffen, dëst am Interesse vun eiser nationaler Ekonomie an och vun eise Betriber hei zu Lëtzebuerg. Et wier awer falsch ze behaapten, mir géingen op en normaalt Joer zréckkucken. Nee, an ech menge jiddwereen heibanne weess dat, mir sinn nach ganz ewech vun der gewinntener Normalitéit. Et ass alles méi lues gaang wéi geplangt. Eis Chantieren, déi waren deelweis blockéiert wéinst Liwwerenkpäss an och well ganz Ekippe vun den Entreprisen zäitweis a Quarantän waren. Vill Leit waren a sinn och nach am Teletravail. Gréisser Reunioune waren och eng Zäit laang net méiglech. Mee trotz allem ass am vergaangene Joer awer ganz vill geschafft ginn, souwuel dobaussen um Terrain wéi och a Saache Planung. Déi wichtegst Projete fir d'Zukunft vun dëser Gemeng, den Ausbau vum Schoulcampus an der Dällt iwwer déi nächst Joren, d'Neigestaltung vum Zentrum vu Schëtter an den Ausbau vum Recyclingzenter mat engem neien Atelier fir eis Gemengeservicer an engem Interventiounszenter fir de CGDIS, déi si souwäit ausgeschafft. De Masterplang fir den Ausbau vum Campus an der Dällt huet de Gemengerot an enger Aarbechtssitzung am Detail virgestallt kritt. An dëse Masterplang, dee soll haut hei ofgeseent ginn an iwwer déi nächst Joren dann och ëmgesat ginn. Et ass am Fong fir d'éischt an der Geschicht vun dëser Gemeng, datt esou eng wäitsichteg Planung virläit, déi garantéiere soll, datt an Zukunft ëmmer déi néideg Infrastrukturen zur Verfügung stinn, fir eise Kanner eng Ausbildung a Betreiung ënner optimale Konditiounen ze garantéieren. D'Resultat vun de Planunge fir d'Neigestaltung vum Zentrum vu Schëtter, déi wäert och Ufank d'nächst Joer virleien, soudatt mer dann do kënne konkret mat deene Projeten ufänken, déi dringend gebrauchten Infrastrukture fir eis Bierger a Veräiner ëmsetzen. Och wann eisen Urbanisteconcours e Joer méi laang gedauert huet wéi ursprünglech geplangt, war et äis wichteg, trotz der komplizéierter Situatioun all eis Bierger permanent an dës wichteg Decisioune mat anzebannen. De Projet Gemengenatelier, Recyclingcenter an Interventiounszenter fir eise cis gëtt och ëmmer méi konkret, nodeems d'Besoine vun de verschiddene spéideren Notzer zesumme mat hinnen zesumme mat hinne festgehale gi sinn. Si mer am Moment am Gaang, d'Modalitéiten do fir den Accès ze klären, soudatt mer de Projet Ufank 2022 dann wäerte finaliséiere kënnen. Nieft dëse wichtegen a komplexe Planungen hu mer iwwert déi lescht 4 Joer awer och ganz vill aner Aarbecht geleescht a vill vun eise Projete sinn ëmgesat respektiv finaliséiert ginn. An dës Ëmsetzungen, déi sinn am permanente Gespréich an Austausch mat eise Kommissiounen, mat eise Veräiner a Bierger geschitt. An et ass och schéin ze gesinn, wéi der vill vun hinne sech fir hir Gemeng asetzen a begeeschtert och mat plangen an och matschaffen. An och déi vill Mercien, déi mer vun eisen Awunner fir d'Aarbecht vun hirer Gemeng kréien, weisen, dass mer um richtege Wee sinn. Datt mer iwwert déi lescht Jore konsequent dat néidegt qualifizéiert Personal agestallt hunn, huet eis och vill gehollef, fir déi villfälteg a komplex Aufgaben, déi eng modern Gemeng ze erfëllen huet, kënnen ze meeschteren. Eisem engagéierte Personal ass et ze verdanken, datt mer iwwer déi lescht zwee Joer gutt duerch déi schwiereg a komplizéiert Zäit komm sinn, datt mer eise Bierger während all deene Méint déi gewinnte Servicer an och an där Qualitéit konnten ubidden. A mir sinn äis bewosst, datt och weiderhin ëmmer méi Aufgaben op äis Gemengen duerkommen. Déi staark Entwécklung hei am Land, déi geet weider, wéi mer se iwwer déi lescht Jore kannt hunn. A mir sinn och als Gemeng op alle Niveaue staark gefuerdert. Den Drock a Saache Wunnengsbau, dee gëtt ëmmer schlëmmer. Mir hunn en neie Bebauungsplang, an deem mer äis e moderate Wuesstum vun 1,7 Prozent virgeholl hunn. Säit dësen neie PAG a Kraaft ass, si mir mat ville Bauprojete befaasst, déi duerch déi nei Reglementatioun méiglech gi sinn. Dëst si Projeten am Bestand, wou déi gewollten Noverdichtung elo stattfënnt, oder eben och op deene Flächen, déi scho méi oder wéiniger laang am PAG sinn an déi elo dann och sollen endlech bebaut ginn. Hei gëllt et elo, déi verschidde Projete esou gutt wéi méiglech an de Bestand ze fügen an déi nei PAPen och esou auszeschaffen, datt se sech propper an eist Landschaftsbild apassen. Mir gesinn et alleguer, et gëtt méi grouss an dicht gebaut, mee dat ass eben eng vun de Konsequenze vun eisem wirtschaftleche Wuesstem hei am Land an dee mer dann och wëllen am Aklang mat engem méi niddrege Flächeverbrauch realiséieren. Bei der Uwendung vun eisem neie Bebauungsplang, do stelle mer wéi erwaart och nach regelméisseg fest, dass déi eng oder aner Upassung muss gemat ginn, fir datt verschidden Terrainen kënne rationell bebaut ginn. An am Laf vum Joer falen esou ëmmer erëm Ännerunge vum PAG, vum PAP Quartier existant a vum Bautereglement eben un. Mir hunn hei zu Schëtter mat där néideger Viraussicht virun e puer Joer dat zousätzlech a qualifizéiert Personal agestallt an zesumme mat eisem Planungsbüro begleeden si déi vill urbanistesch Projeten, wou ganz vill Aarbecht ufält tëscht dem Moment wou d'Demande bei eis erakënnt an deem wou d'Baugenehmegung ausgestallt gëtt. Parallel zu deem Wuesstum muss d'Gemeng natierlech och all déi néideg Infrastrukture liwweren, wéi Schoul, Maison relais a Crèchen. D'Waasserversuergung muss geséchert bleiwen, d'Ofwässer musse gekläert, musse kënne gekläert ginn, méi Stroossen, Infrastrukturen a Gebaier mussen ënnerhale ginn. Fir eise Bierger emol all déi komplex Aufgaben ze weisen, déi mer als Gemeng am Alldag ze bewältegen hunn, hu mer och am Laf vum Joer e puer kuerz Filmer iwwer eis eenzel Servicer dréie gelooss, an deenen een och mol gesäit, wat si schaffen a wat alles hei all Dag an eiser Gemeng onbedéngt, onbemierkt am Hannergrond ofleeft. An et ass och wichteg, datt mer bei eisem Wuesstum permanent de soziale Volet am A behalen, all eis nei Matbierger mat an eis Gemengeliewen abannen an och no deene kucken, déi eleng sinn an eis Hëllef brauchen. Eent muss mer eis ëmmer virun Aen halen, Als Gemeng, dat heescht Gemeinschaft, si mir en Déngschtleeschtungsbetrib an eis Aufgab ass et, den Déngscht un eise Bierger, ass den Déngscht un eise Bierger, fir hinnen en Ëmfeld ze bidden, an deem si dat virfannen, wat si brauchen, fir propper, sécher an angenehm liewen ze kënnen. Eist Kapital, fir dës Aarbecht kënnen ze maachen, dat ass eist qualifizéiert Personal, dat mer iwwer déi lescht Joren agestallt hunn an dank deem dës Gemeng elo fit ass fir d'Zukunft. Wéi virdru gesot, nëmmen dank eisem Service Urbanisme kënne mer déi Ufuerderunge meeschteren, déi duerch de Siedlungsdrock an den neie PAG op eis duerkomm sinn. An Zäite wou Natur an Ëmweltschutz eent vun den Haaptthemaen ass, si mer och frou en Ëmweltresponsabel ze hunn, dank deem eis Gemeng mat virbäi war fir de Klimapakt 2.0 an den Naturpakt ze ënnerschreiwen. Dank senger Aarbecht si mer endlech eng Fairtrade Gemeng a mir konnte vill Projeten am Beräich Ëmwelt an Nohaltegkeet ëmsetzen. Him hu mer och ze verdanken, datt mir och dëst Joer am Kader vun der Mobilitéits a Gesondheetswoch erëm e flotte Programm op d'Been konnte stellen an datt mer mëtteleweil och e Subsidereglement hunn, dat eis Veräiner belount fir hir Ustrengungen am Interessi vum Ëmweltschutz. Am Laf vun dësem Joer hu mer och zousätzleche Mataarbechter an eisem Service technique agestallt, dee mir Iech hei virdru presentéiert hunn. An hien ass och eng wichteg Hëllef bei der Ëmsetzung vun eisen aktuelle Projeten an all deenen, déi mer fir d'Zukunft geplangt hunn. Eis technesch Ekipp, déi hu mer an de leschte Jore mat qualifizéierten Aarbechter verstäerkt a fir 2022 sinn hei nach weider Leit virgesinn. Da mam Bau vun ëmmer neien Infrastrukture fält eben och fir eis Regie ëmmer méi an och ëmmer méi komplex Aarbecht un. Si sinn all Dag fir äis do. Si suergen och, dass eis Infrastrukturen ronderëm d'Auer funktionéieren. Dëst Joer huet de Schäfferot och mat hinnen e Kollektivvertrag ausgeschafft, deen elo d'Aarbechtsverhältnisser fir d'Zukunft dann offiziell och reegelt. Wéi virdru scho gesot, leeft an enker Koordinatioun mat hinnen d'Planung vun hirem neien Atelier, an deem si dann och an Zukunft ënner optimale Konditioune wäerte schaffe kënnen. A mir schafen och permanent dat néidegt neit Material un, fir datt si hir alldeeglech Aarbecht propper maache kënnen. Eis administrativ Servicer, déi dëst Joer och duerch eng weider Persoun, sinn dëst Joer och duerch eng weider Persoun verstäerkt ginn an si hu sech och am Laf vum Joer nei organiséiert. Dank neie Büroen am ale Paschtoueschhaus, an deenen, déi an den nächste Méint och hei um Späicher hei vum der aler Schoul entstinn, hu mer och déi néideg Raimlechkeeten, bis mer dann den Ausbau vun der Gemeng kënnen ugoen, op Basis vum Resultat, wat mer dann am Urbanisteconcours vum, fir den Zentrum vu Schëtter wäerte kréien. Um Schoulcampus, wou eis Schoulpresidentin an hir zwee Mataarbechter sech ëm d'Gestioun vun eiser Schoul këmmeren, do ass de Bau vun deenen neie Büroe fir de, deen, déi sollt fir de Mäerz fäerdeg sinn. Dat huet leider net geklappt, haaptsächlech wéinst Liwwerschwieregkeeten. Deen Chantier ass nach net ofgeschloss, mee Ufank 2020 wäert d'Sekretariat an der Schoul dann och den Versammlungsraum zur Verfügung hunn. Zwee flott Büroe plus e Versammlungsraum. Dëse Versammlungsraum, dee kann dann och bei der Theateropféierung, bei Theateropféierungen am Centre culturel hannert der Bühn mat genotzt ginn. Och am Centre culturel wäerte mer am Laf vum nächste Joer ee vun eise Conciergen ersetzen a jee no Bedarf wäerte mer dann och nach eng zousätzlech Persoun astellen. Wéi gesot, et ass äis wichteg, dass de Campus an der Dällt iwwer de ganzen Dag besat ass an datt d'Sécherheet op deem Site och zu all Moment garantéiert ass. D'Käschte fir eist Personal sinn natierlech e wichtege Posten am Joresbudget, mee et ass eben einfach d'Pflicht vun de Gemengen, dat néidegt Personal anzestellen, fir de Service un hire Bierger kënnen ze garantéieren. An ech mengen, wa mer ronderëm äis kucken, gesi mer, datt am Moment alleguerten d'Gemengen am Land permanent Personal astellen, fir eben och hir Aufgaben an der Zukunft kënnen ze erleedegen. Ech mengen, ech brauch och heibanne kengem ze soen, datt eis Aufgaben all Dag zouhuelen. D'Diskussiounen iwwert de Wuesstum an eisem Land, déi gëtt jo schonn eng Zäit laang gefouert, mee de Wuesstum geet nach ëmmer ongebremst virun. An dat bedeit permanent nei Erausfuerderungen an Aufgaben och fir d'Gemengen. Wéi gesot, et ass un äis, derfir ze suergen, datt dëse Wuesstum, souwäit et geet, am Aklang mat eiser Liewesqualitéit geschitt, datt eis Natur an Ëmwelt intakt bleift, eis Gemeinschaftsliewen erhale bleift an datt net, datt et net eis Matbierger sinn, déi op der Streck bleiwen, fir datt anerer sech op hir Käschte beräichere kënnen. Batter Realitéit ass dann, déi sech haut oft hei zu Schëtter keng Wunnecht méi ka leeschten, souguer wann een zu zwee schaffe geet, an och d'Loyeren, déi klamme permanent. Als Gemeng si mer säit Joren am gaangen, eise Matbierger iwwer de Wee vum subventionéierte Wunnengsbau Appartementer an Haiser zur Verfügung ze stellen, fir datt si kënne bei eis an der Gemeng wunne bleiwen oder zréck bei eis kommen. An dat war a bleift och eng vun eise wichtegste Prioritéiten hei zu Schëtter. De Problem vum Wunnengsbau, deen ass zënter laangem bekannt an nëmmen all zesumme kënne mer et fäerdeg bréngen, eisen Awunner méi abordabel Wunnechten unzebidden. Mir ware bei den éischte Gemengen, déi de Pacte Logement 2.0 ënnerschriwwen hunn, mat dem Logementsminister. An mat deem Pakt wëlle mer zousätzlech bezuelbare Wunnengsraum schafen, deen dann och an ëffentlecher Hand bleiwe soll. Mat eisem Logementsberoder wäerte mer dann an den nächste Méint och e Programme d'action locale logement opstellen a versichen, esou séier wéi méiglech weider Wunnengsprojeten dann och unzegoen. An am Kader vun deene verschiddene PAPen huet d'Gemeng an Zukunft och d'Méiglechkeet, Terrainen ze kréien, fir do dann och weidere Wunnengsbau ze realiséieren. Wat eis aktuell Projeten ugeet, sinn dës 3 Joer, pardon, sinn dëst Joer eis 3 Haiser zu Schraasseg an der Schlass Gewan souwäit fäerdeg ginn an och eis 4 Appartementer am Projet 50 plus zu Schëtter wäerten an den nächste Wochen dann och bewunnt ginn. Zwee weider Haiser, déi zu Iwwersiren am Bau sinn, déi sollen d'nächst Joer fäerdeg a verlount ginn. Donieft hu mer als Gemeng 4 Wunnechten an 3 Haiser zu Schëtter verlount an een Haus zu Minsbech. Zu Al-Schëtter hu mer en Haus kaaft, wou d'Planunge fir zousätzlech Wunnengsraum souwäit ofgeschloss sinn, soudatt dee Projet dann och deemnächst ka vum Gemengerot geneemegt ginn. An zu Schëtter plange mer och eng zousätzlech Wunnecht an engem Haus ze amenagéieren, dat mer viru Jore kaaft hunn. An der Vergaangenheet hu mer gesinn, datt et wichteg war, och als Gemeng Haiser ze kafen, se iwwert dee Wee ze erhalen an an engems erschwéngleche Wunnengsraum ze schafen. Och an Zukunft wäerte mer weiderhi probéieren, wou et méiglech ass, kleng Projeten an eisen Uertschaften ëmzesetzen, déi dann och an d'Struktur vun eiser Gemeng passen an iwwer déi mer eng gutt sozial Mëschung dann och an alle Quartiere wäerte garantéiere kënnen. Och wann am Kader vum Pacte Logement 2.0 déi verschidde Subventiounen änneren, wäerte mir als Gemeng weider logistesch a finanziell Ënnerstëtzung kréien, fir derfir ze suergen, datt och an Zukunft eng Persoun mat engem normalen Akommes hei an der Gemeng nach eng Wunnecht ka fannen. Nieft dem Wunnen ass et och wichteg, datt eng Gemeng alles mécht, fir e flott Zesummeliewe vun all sengen Awunner ze garantéieren. Mir sinn eng Gemeng, an där vill Natioune vertruede sinn, an där vill Sprooche geschwat ginn. Mir si beméit, all eis Bierger beieneen ze bréngen, hinnen d'Méiglechkeet ze ginn, fir sech kënnen kennenzeléieren, auszetauschen an och mateneen ze feieren. Bei gréissere Veranstaltungen wéi National Feierdag, eisem Chrëschtmoart an anere Fester an eiser Gemeng geléngt dat äis och regelméisseg. Den Integratiounsplang vun eiser Integratiouns a Chancëgläichheetskommissioun, eisen Plang 55 plus vun der Drëtt Alters-, Sozial an Familljekommissioun an eise Jugendkommunalplang vun eiser Jugendkommissioun, déi iwwert déi lescht Joren ausgeschafft gi sinn, déi wäerten eise Matbierger elo och d'Méiglechkeet ginn, äis hir Wënsch a Virschléi fir eng Verbesserung vun eisem soziale Liewe matzedeelen an nei Iddien an deem Kader ëmzesetzen. Eng éischt flott Initiativ an deem Kader ass de Schëtter Moart, dee bis elo vill Succès hat an op deem vill vun eise Matbierger och reegelméisseg um Rendez-vous sinn. Och den neien Zentrum vu Schëtter wäert an Zukunft eng wichteg Roll an eisem Zesummeliewe spillen. Mir si ganz frou, datt mer et hei fäerdeg bruet hunn, an engem ganz konstruktive Geescht all zesummen op de Wee ze goen, e flotte Projet auszeschaffen, an deem all Bierger seng Iddi a Virschléi konnt mat afléisse loossen. Esou ass dann och garantéiert, datt hei eng lieweg Mëtt entsteet, an där sech déi Schëtter Awunner an Zukunft begéinen, austauschen an ebe matenee feiere kënnen. Mee och op villen anere Plazen an der Gemeng wäerte mer eis an Zukunft begéinen, dat ass de Campus an der Delt, den Haff vun der aler Schoul zu Minsbech mat senge Pétangsterrainen, wou een och ëmmer vill Leit gesäit, de Site um Futsballsterrain mam Skatepark, mat deem neie Pumptrack, deen dëst Joer do realiséiert ginn ass, wou mer elo déi nei Versammlungsraimlechkeete fir den FC Minsbech baue wäerten. Dat sinn der nëmme puer vun dëse Plazen. Voilà, en anert Haaptuleies vun eis alleguerte war an ass och de Schutz vun eiser Ëmwelt. Ech mengen, mir sinn eis alleguerten der Drénglechkeet bewosst, konsequent an där Saach ze handelen. Et ass einfach eis Flicht, derfir ze suergen, datt eis Kanner an Enkelkanner och nach kënnen an engem gesonden Ëmfeld liewen. A mir gesinn, wat geschitt duerch en onewerluechten Ëmgang mat eiser Ëmwelt. An ech mengen, mir mussen handelen. Et ass net nëmme bei deenen aneren, och hei an der Gemeng hu mer Waasserquellen, déi belaascht sinn, hu mer Baachen, déi duerch eis Ofwaasser verschmotzt sinn, en Aartestierwen, dat duerch d'Zerstéierung vu Liewesraim weiderhin zouhëlt. An et gëtt keng bequem an technesch Léisung, fir all dës Problemer einfach ze léisen. Ech mengen, d'Iwwerschwemmunge vum 14 Juli dëst Joer, déi hunn äis gewisen, wéi séier an och wéi haart et jiddweree vun äis kann treffen. Mir sinn dës Kéier nach mat engem bloen A dervukomm. E puer vun eisen Awunner, déi laascht Sir oder laascht Griewer Baachen dorëmmer gewunnt hunn, haten hir Kelleren iwwerschwëmmt an iwwerschwemmt an déi haten och deelweis materielle Schued. Mir hunn mat eisen Ekippe probéiert, hinnen ze hëllefen, esou gutt wéi mer konnten. Duerno sinn eis Leit dunn op Rouspert hëllefe gefuer an do hu se gesinn, wat d'Waasser wierklech vu Schued ka maachen. An wéi gesot, mir sinn zu Lëtzebuerg jo nach gutt dervu komm, wann een am Ausland gesäit, wat do deelweis geschitt. Mir hunn och eise Bureau d'études chargéiert, all déi Plazen ze ënnersichen, wou mer Problemer mat Iwwerschwemmungen haten. A mir sinn amgaang, e Moossnamekatalog och auszeschaffen, fir d'Schied duerch d'Iwwerschwemmungen an Zukunft, esou wäit et geet, ze verhënneren. Mee wéi gesot, och hei gëtt et keng honnertprozenteg Sécherheet. Mir sinn eng Klimapaktgemeng, eng Naturpaktgemeng, Fairtrade-Gemeng, hunn d'Labele vun der Superdreckskëscht a vu Sou schmaacht Lëtzebuerg. Awer et geet nuet duer, datt mer äis all dat op de Fändel an op eise Bréifpabeier schreiwen. Mir mussen dat um Terrain ëmsetzen, zu deem mer äis um Pabeier engagéiert hunn. An dësem Budget fanne mir dann och, wéi iwwer all déi lescht Joren, déi néideg finanziell Mëttel, fir d'Projeten am Kader vun der Nohaltegkeet an dem Ëmweltschutz ëmzesetzen a fir och eis Awunner a Veräiner ze ënnerstëtzen, déi Ustrengunge maachen am Interessi vum Ëmwelt a Klimaschutz. Intern an eise Servicer, do bleift d'Nohaltegkeet an e respektvollen Ëmgang mat de Ressourcen e permanenten Thema. Eis Mataarbechter, déi musse kloer Prozeduren an Nohaltegkeetskriterien ahale beim Akafen a bei all hirem Handelen. Duerch eist neit Offallreglement, dat säit dem éischte Januar a Kraaft ass an dat um Prinzip vum Pollueur-Payeur opgebaut ass, hu mer et fäerdeg bruet, d'Qualitéit, d'Quantitéit, pardon, vum Dreck, dee muss verbrannt ginn, ganz staark ze reduzéieren an och fir méi ze recycléieren. Zesumme mat eisem Fierschter an dem SIAS versiche mer, wou et och nëmme geet, fir eis Bëscher, Kulturlandschaften a wäertvoll Liewesraim ze halen an och nach besser ze schützen. Och eis Ëmwelt a eis Landwirtschaftskommissiounen ënnerstëtzen äis aktiv bei eisen Aktioune fir de Schutz vun eisem Liewensëmfeld. Wat d'Quelleschutzgebidder ugeet, gëtt an den nächsten Deeg eng Konventioun tëscht deene verschiddene Gemengen a Waasserversuerger ënnerschriwwen, betreffend d'Zesummenaarbecht an d'Finanzéierung vun de Schutzmoossnamen an deene Gebidder. D'Aarbechte fir d'Erneierung a vun der Faassung vun eiser aler Quell am Bieler Gronn, déi sinn och gutt gelaf. D'Buerung, déi ass elo fäerdeg an d'Aarbechten un den techneschen Installatiounen, déi lafen. An dann no dësen Aarbechten ass dann och eis Quellefassung dann um leschte Stand vun der Technik an och vun der Sécherheet. En anere, eng aner Belaaschtung fir eis Awunner ass de Kaméidi. An am Kader vun der Revisioun vun de Kaméidispläng vum Staat hate mir jo och eisen Avis ofginn a besonnesch op d'Problematik vum Fluchverkéier higewisen. Mee mir probéieren awer och am Alldag all déi aner Kaméidisquelle sou wäit ewéi méiglech ze verhënneren, andeems mir och bei alle Planungen den Aspekt Kaméidi kucken an déi néideg Moossnamen och huelen oder virschreiwen. Wat d'Fligerei ugeet, do si mer mat eisem, wéi gesot, mat eisen Interessevereenegungen a Gespréicher an och mam Staat. Mir sinn do awer och nach net iwwert de Bierg a mir wäerten och Ufank d'nächst Joer eng Versammlung mat eisen Interesseveräiner a mat de staatlechen Instanzen organiséieren. Dat selwecht gëllt och fir d'Liichtverschmotzung. Mam Awunnerwuesstum hëlt och, huelen och d'Liichtpunkten zou. A mir hunn an der Vergaangenheet och probéiert, eis Bierger ze sensibiliséieren, fir onnéideg Liichtverschmotzung ze vermeiden. Als Gemeng hu mer och eng Etüd an Optrag ginn a mir wäerten och op Basis vum Resultat dovun eis Beliichtung dann och an eisen Uertschaften upassen. Wa mer Ëmwelt schwätzen, da komme mer natierlech och net laascht den Thema Mobilitéit. Am Laf vum leschte Joer ass de Réseau vum RGTR ëmorganiséiert ginn, wat natierlech och net jiddwereen arrangéiert huet. Hei gëllt et nach unzepassen an nozebesseren, fir eis Gemeng nach méi optimal mam ëffentlechen Transport kënnen ze bedéngen. An duerch de Chantier an der Rue du Village, meng ech, sinn déi al Schëtter an Iwwersierener Awunner am Moment och schlecht ugebonnen. A mir probéiere si mat Navetten, wéi gesot, esou gutt ewéi méiglech ze bedéngen. Mir sinn och am Gaang eng Mobilitéitskaart vun eiser Gemeng auszeschaffen, wou een dann och an Zukunft all Arrêtë vu Bus an Zuch mat den entspriechende Linnen drop soll fannen an dann och aner wichteg Informatioune wéi Parkinge, Luedstatiounen an esou weider. Op de Bushaltestellen, do plange mer dann QR-Coden unzebréngen, déi een dann einfach scanne kann, fir dann ze wëssen, wéini den nächste Bus kënnt. A mir wäerten och zousätzlech Busarrêten installéieren, ënner anerem virum Campus an der Delt, wou d'Leit och mussen am Moment am Reen op de Bus waarden. An da si mer och a Gespréicher mat der Gemeng Nidderaanwen, fir eis zwee Ruffbusser gemeinsam um Territoire vun eisen zwou Gemenge fueren ze loossen. An deem Moment géife mer eisen Awunner dann och vill méi Méiglechkeete gi fir sech an eisen zwou Gemengen ze beweegen. A Saache Vëlospisten, do hutt Der gesinn, dass de Vëloswee tëscht Minsbir an Nidderaanwen, deen ass op, deen ass gezeechent an am Fong ganz fäerdeg. Dat feelend Stéck op der Pist tëscht Al-Schëtter an Iwwersiren, dat gëtt d'nächst Joer gebaut. D'Planunge vun der Vëlospist vun der Gare bis an de Parc d'activités, déi sinn am gaangen. Do hu mer den Accord vun de Proprietären, mee do bleiwen nach Detailer ze klären, well do musse mer jo och nach eng Genehmigung vun der CFL kréien an déi Virschrëfte musse mer och mat afléisse loossen an d'Accorde mat deene verschiddene Proprietären. De Foussgängerwee tëscht der Klengdéierenzuchtanlag an dem Kotebësch zu Iwwersiren, dee kréie mer leider net geneemegt. Do si mer am Gaang ze kucken, fir do eng Alternativ ze sichen. A Saache Vëlospist tëscht Minsbech am Senninger Bierg, do waarde mer op Detailer nach vun der Ponts et Chaussées. Do hu mer gefrot, fir vun hinnen do mol e Feedback ze kréien. Si hunn eis versprach, dass mer dat an den nächste Woche lo dann definitiv solle kréien. De Wee laascht d'Bunn, deen tëscht dem Haus 162, rue Principale soll eragoen an dann bis op de Quai vun der Gare zu Minsbech, dee gëtt d'nächst Joer gebaut. Wat de Kierchepad zu Schëtter ugeet, do hu mer elo eng Entrevue mat der CFL, eng éischt Entrevue mat hinnen, wou se eis Pläng gewisen hunn, éischt Iddien, wéi een deen Iwwergank, dee relativ geféierlech ass, dann kinnt duerch eng Ënnerféierung ënnert der Eisebunn erduerch ersetzen. Een Thema, dat äis all och um Häerz läit, ass derfir ze suergen, datt eis Schoul an Opfangstrukturen an eis Sportsinstallatiounen och permanent eisem Wuesstum ugepasst ginn. Wéi mer eis eisen neie Bebauungsplang, wéi mer deen ofgeseent hunn, hu mer eng kloer Wuesstumsausso gemat an mir haten dee Moment och eng präzis Planungsvirgab fir den Ausbau vum Schoulcampus zu Minsbech dann ze plangen. De Schäfferot huet deemools direkt reagéiert an eng entspriechend Planung dann och an d'Weeër geluet. An trotz där schwiereger Situatioun iwwert déi lescht Méint si mer awer mam Plange gutt virukomm. En éischten Aarbechtsgrupp um Niveau vun der Schoul, deen hat sech Gedanke gemat, wat an Zukunft gebraucht gëtt, fir och mat neie Léiermethoden optimal Infrastrukturen ze hunn fir eis Kanner. A verschiddene Workshoppen hunn du Vertrieder vu Schoul, Maison Relais, Elteren, Schouldirektioun a Gemeng e Masterplang ausgeschafft fir den Ausbau vum Schoulcampus bis 2050. Dëse Masterplang, dee gesäit den Ausbau vu Schoul, Crèche a Maison Relais vir, mat donieft enger Schoulschwämm, enger Tennishal an eventuell och neien Tennisterrainen. Et ass elo um Gemengerot dann déi verschidden Etappen iwwer déi nächst Joren ëmzesetzen a regelméisseg dann och dem Wuesstum an der finanzieller Situatioun vun eiser Gemeng unzepassen. Déi lescht Joren ass scho ganz vill um Schoulcampus geschitt an déi Entwécklung wäert och esou weidergoen. An all déi nei Chantiere gëllt et natierlech och esou auszeféieren, datt zu all Moment d'Sécherheet och vun de Kanner garantéiert bleift an datt de Schoulbetrib och net gestéiert gëtt. Wéi gesot, d'Sécherheet vun de Kanner um Schoulcampus bleift eist Haaptuleies. Eis Conciergen a Mataarbechter vun eisem Facility Management, déi garantéiere permanent d'Sécherheet vun eisen Installatiounen. Mir wëssen, datt deen Entretien eppes kascht, mee mir mussen en einfach garantéieren, fir datt och all Notzer sech kann an aller Sécherheet an de Gemengegebaier beweegen. Mir hunn de Poste vum Responsabele vun der Conciergerie dëst Joer nei besat an et ass seng Aufgab, d'Zesummenaarbecht tëscht Facility Management, Conciergen an Notzer vun de Gemengegebaier ze koordinéieren. Wéi gesot, iwwerall an eiser Gemeng steet Sécherheet op éischter Plaz an dat geet eben nëmmen duerch permanenten Entretien vun eisen Installatiounen. Op eise Spillplaze muss mer an deem Sënn och permanent Spiller erneieren oder ergänzen an all Joer d'Sécherheet iwwerpréiwen. Eis Wanderweeër mussen ëmmer ënnerhalen ginn an och eis ëffentlech Plazen, do muss permanent Entretien gemat ginn. D'Ekippe vum CGL Syrdall an der Aarbechtshëllef, déi ënnerstëtzen eis Leit och heibäi an zesumme leeschten si och eng ganz gutt Aarbecht an deem Domaine. Och an den Infrastrukture vun eise Veräiner maache mer permanent Ënnerhalts a Verbesserungsaarbechten, fir datt och si ëmmer ënner optimale Konditiounen schaffe kënnen. Am leschte Joer hu mer eis Veräiner och am Kader vun de Subsidie finanziell ënnerstëtzt, fir hinnen esou d'Ausfäll, déi se haten, ze kompenséieren. Am Budget dëst Joer hu mer wéi gesot Kreditter virgesi fir de Bau vun neien Openthaltsraim fir de Fussball mat Formatiounsraim fir hir Jugend, d'Planung vum neie Scoutschalet an och d'Planung vum neien Duerfkär, wou jo och Raimlechkeete fir ganz vill Veräiner sollen entstoen, nieft deem neie Centre culturel. Nieft all deem muss eng Gemeng awer och hir technesch Infrastrukturen an engem gudden Zoustand halen an och permanent Stroossen a Réseauen an d'Rei setzen oder deelweis esouguer erneieren. Do ass den Ausbau vun der Kläranlag ze iwwersieren an och de Bau vu verschiddenen Iwwerlafbecken, déi mer brauchen, ebe fir ze verhënneren, dass d'Schmotzwaasser bei staarkem Reen an eis Baache leeft, am Gaang. Ze iwwersiere sinn d'Aarbechten u verschiddene Kanäl, fir de Réckstau an Iwwerschwemmungen ze verhënneren, ofgeschloss. An deem Kader hu mer do och alleguerten déi néideg Astanz a Verbesserungsaarbechten un eisem Drénkwaasser-Netz gemaach. D'Aarbechte sinn och ugelaf fir d'Verleeë vun enger neier Waasserleitung vum Parc d'activités Syrdall duerch d'Schlammwiss op Iwwersiren, fir iwwer dee Wee och eis Dierfer zousätzlech ofzesécheren am Fall wou eng keng gréisser Pann an eisem Waasserreseau wier. Wat d'Stroossen ugeet, do wäerten d'Aarbechten an der Rue du Village zu Al-Schëtter viraussiichtlech fir de Summercongé 2022 ofgeschloss kënne ginn. Dëst war keen einfache Chantier, mee ech mengen d'Gedold déi lount sech a wa mer fäerdeg sinn, dann hunn d'Awunner vun Al-Schëtter hei eng flott verkéiersberouegt Strooss an déi och e grousse Plus fir hir Liewensqualitéit wäert bedeiten. Um Neihaischen an der Haaptstrooss an zu Iwwersiren an der Rue de Mensdorf, do sinn déi nei Trëttoire fäerdeg. D'Aarbechten an der Rue de Senningen, déi si verginn. Do soll de Chantier elo am Januar ufänken. Och de Projet fir en Trottoir an der Rue de Luxembourg ze bauen an d'Entrée an der Schlaffsgewan nei ze maachen, dee Projet ass vum Gemengerot geneemegt an d'Aarbechte ginn ausgeschriwwen an dann och d'nächst Joer un. De Plang fir d'Drësserzon zu Minsbech, deen hu mer dem Gemengerot an den Awunner presentéiert, soudass dëse Projet och elo ka finaliséiert ginn an ausgeschriwwen gëtt. Dir mierkt et alleguerten, wann Der an eiser Gemeng ënnerwee sidd, Et gëtt ganz vill geschafft, fir eise Bierger op allen Niveauen optimal Konditiounen ze offréieren. All dës Aarbechten, déi mussen natierlech och finanzéiert ginn. An ech widderhuelen et all Joer erëm op dëser Plaz, Et ass wichteg, dass mir als Gemeng eng kloer kuerz-, mëttel a laangfristeg Planung hunn. An déi Planung musse mer ëmmer erëm der Entwécklung um Terrain an eiser Finanzsituatioun upasse fir kënnen zu all Moment eben och déi Mëttel, déi mer hunn, optimal anzesetzen. Finanziell sti mer als Gemeng Schëtter gutt do. Um Enn vum Exercice 2020, hat ech Iech elo just gesot, hate mir 16,04 Milliounen Euro an der Keess. Donieft hu mer och nach 1,6 Milliounen op eise Reservekonten a mir hunn och als Gemeng Schëtter keng Schold. Dëst kënnt awer och net vun ongeféier, mee dat ass, well mer an der Vergaangenheet ëmmer versicht hunn, mat deene Moyen, virsiichteg mat deene Moyenen ëmgaange sinn, déi mer haten. Mir hunn äis als Gemeng awer och ëmmer beméit, eis Taxe regelméisseg unzepassen, fir datt verschiddener vun eise Servicer ëmmer käschtendeckend funktionéiert hunn. An och d'Beméiungen an der Zäit fir eng attraktiv Aktivitéitszon zu Minsbech ze realiséieren, déi droen bis haut och nach zur gudder finanzieller Situatioun vun dëser Gemeng bäi. Natierlech muss mer äis och ëmmer bewosst sinn, datt déi finanziell Situatioun vun de Gemengen eben och ganz staark vun der Konjunktur op nationalem an och op internationalem Niveau ofhänkt. Et gëllt also weiderhi virsiichteg ze sinn an d'Gelder vun der Ëffentlechkeet en bon père de famille och weiderhin ze geréieren. D'Personalkäschten, déi maachen 2021 30,82 Prozent vun eisen uerdentlechen Ausgaben aus. Si steigen dëst Joer ëm 265.000 Euro par rapport zu 2020, also 6,58 Prozent. Dëst engersäits, well mer, wéi virdru schonn erkläert hunn, ëmmer erëm mat Zäit Leit astellen, fir och dat Personal ze ersetzen, wat an den nächst Joren a Pensioun geet. An deem Kader sinn am Moment och verschidde Posten duebel besat. Mee et ass awer och, well mer als Gemeng duerch déi permanent zousätzlech Missiounen och ëmmer méi Personal brauchen. Mir wëssen all hei ëm den Dësch, datt eist Personal eis wichtegst Kapital ass an ouni Personal funktionéiert keng Gemeng. Wann Der déi Dossieren och kuckt, déi Dir och hei regelméisseg virgeluet kritt, da gesitt Der jo, wéi komplex d'Aufgabe vun der Gemeng a vun eisem Personal gi sinn. Dat ass och alles net méi ze vergläichen mat deem, wat viru Joren an de Gemengen eben ugefall ass. An de Fait, datt all Gemengen am Land permanent nei Personal astellen, mengen ech, bestätegt eis dat jo och. Mir hunn en Organigramm vun eisem Personal, dee mer jo och regelméisseg eise Besoinen upassen. A mir ginn eis dann och ëmmer déi néideg finanziell Mëttelen. Fir an eiser Finanzplanung, fir eben deen Organigramm do ze realiséieren. Am Moment schaffe 45 Leit op der Gemeng, 18 dovu sinn Aarbechter a 27 si Beamten oder Privatbeamten. Eis ordinär Einnamen, déi steigen ëm 850.409 Euro a ginn am Budget rectifié 2021 ëm, wéi gesot, ronn 4,67 Prozent par rapport zum initiale Budget erop. D'Ausgaben, déi steigen ëm 2,27 Prozent par rapport zum Budget initial, dat sinn 305.000 Euro. Wéi iwwer déi lescht Jore bleiwe mer och an dësem Budget eisem Prinzip eben trei, bei der Opstellung vum Budget d'Recettë virsiichteg anzesëtzen, fir net mat Geld ze plangen, wat net ganz sécher erakënnt. An d'Ausgaben, déi gesi mer ëmmer e bësse méi héich vir, fir och emol eppes Wichteges kënnen ze finanzéieren, dat eventuell am Budget net virgesi war. Am de Budget, wat de Budget rectifié 2021 ugeet, kucke mer äis emol d'Zuelen vun deem nach eng Kéier un, ier mer zum Budget 2022 kommen. Am Budget rectifié 2021 hu mer uerdentlech Recettë vu ronn 19 Milliounen Euro. Dat si 4,77 Prozent méi, wéi mer bei der Opstellung vum Budget ageschat haten. Déi uerdentlech Dépensen schätze mer fir 2021 op 13,95 Milliounen an. Déi sinn 2,27 méi héich, wéi gesot, wéi am Budget initial 2021 ageschat. Ënnerscheed am Verglach zum Budget initial gouf et haaptsächlech op de folgende Posten, Mir haten 31.500 Euro manner bei de Fonctionnementskäschte vun de Kommissiounen, dann 45.000 Euro manner Fonctionnementskäschte vum Sekretariat, 54.000 manner beim Service technique, 92.000 manner beim Fonds pour l'emploi, 25.000 méi bei Ressources non affectées, 22.000 manner bei Fonctionnementskäschte Maison relais, 22.000 manner bei der Jeunesse, 40.000 méi bei der Hëllef fir Bedierfteg, 21.000 méi bei den Aides au réemploi, manner, pardon, bei den Aides au réemploi, Dick, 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 14.000 manner bei den Entretienskäschte vun de Feldweeër, 20.000 méi beim Fonctionnement vum Service forestier, 65.000 méi bei de Fonctionnementskäschte fir den ëffentlechen Transport, 24.000 manner Participatioun vun de Frais d'exploitation vum SIAS, 20.000 manner Fonctionnementskäschte vun de Signalisations routières, 47.000 méi bei de Gemengegebaier, 51.000 méi fir Kultur a Festsall, 39.000 méi bei de Musekscoursen a Gebaier fir d'Musekscoursen, 12.000 manner Ausgabe fir Feierlechkeeten, 42.000 méi bei de Funktiouns an Entretienskäschte vun der Schoul a 34.000 méi beim Schoultransport. Bei den uerdentleche Recettë leie mer mat 3,7 Milliounen ëm ronn 48,47 Prozent méi déif wéi ursprünglech ageschat. Déi wichtegst ausseruerdentlech Einnahme fir 2021 sinn 375.000 Euro Infrastrukturtaxen an och Remboursementer vun Infrastrukturen, 2,5 Millioune staatlech Subsidien am Kader vum subventionéierte Wunnengsbau an dann 547.000 Euro verschidde Remboursementer fir d'Baue vum multifunktionelle Komplex. Ausseruerdentlech Depensen hu mer am Joer 2021 fir ronn 13,27 Millioune gemat. Dat sinn 29,89 Prozent manner wéi am ursprüngleche Budget. Déi wichtegst Ausgaben, extraordinär Ausgaben dëst Joer, dat waren 125.000 Euro fir d'Paschtouschhaus ëmzebauen, 150.000 Euro fir den Architekteconcours Kiercheplaz, 45.000 Euro fir d'Upassung am Kader vum nei Upassungen vum neie PAG, 157.000 Euro fir de Späicher vum Service technique hei ëmzebauen, 23.500 Euro fir de Plan communal Drëtten Alter, 33.000 fir d'Reévaluatioun vum Jugendkommunalplang, 50.000 fir den Integratiounsplang, 38.000 fir d'Etüd vum Centre d'intervention intercommunal, dat heescht vum, jo, vun do ënne vum Atelier, 225.000 fir d'Refektioun vun de Feldweeër, 25.000 Klengdéierenzuchtanlag, 20.000 fir d'Preventioun géint d'Iwwerschwemmungen, 240.000 Kanal op der Kräizung Mensterstrooss, Beierener Strooss, 40.000 eng Photovoltaiksanlag um Gebai vum Fussballsvestiaire, déi mer d'lescht hei gestëmmt hu, 25.000 fir eng energetesch Sanéierung vun de Gemengegebaier, 50.000 fir d'Aarbechten un eise Baachen, 700.000 fir déi zwee Haiser an der Rue de la Montagne, 75.000 fir zwee Haiser am Leiebierg nach fäerdeg ze maachen, eng Millioun fir dräi Haiser an der Schlassgewan, 25.000 Euro fir de Bau vun Haiser an der Rue des Jardins zu Iwwersiren, dat ass just d'Planung, 150.000 Euro fir den Ëmbau vun engem Haus an der Rue du Village zu Schëtter, eng Millioun fir de Bau vu véier Appartementer also vu 50 plus, 200.000 fir den Ëmbau vun engem Haus um Schënnbierg, 20.000 fir Mobilier urbain, 62.000 fir Spillplaze, 400.000 fir d'Beliichtung vun de Foussgängeriwwerweeër, also vun de, jo, Foussgängeriwwerweeër an d'Securisatioun vun der Rue Principale um Neihaischen, 150.000 fir d'Senningerstrooss um Neihaischen, haaptsächlech Planung, 55.000, nee, 535.000, pardon, fir de Rad a Foussgängerwee tëscht Minsbech an Nidderaanwen, zwou Millioune fir d'Rue du Village zu Al-Schëtter, 130.000 fir d'Uleeë vun engem neien Trottoir um Neihaischen, 200.000 Trottoir a Beliichtung an der Mensterstrooss zu Iwwersiren, 100.000 fir de Prefinanzement am Kader vum Quelleschutzprogramm, déi wäerte mer awer och zréckkréie vun den anere Gemengen, 450.000 fir d'Erneierung vun der aler Quell Boumillen, dat am Bieler Gronn, 200.000 fir d'Wasserleitung tëscht Parc d'activités an Iwwersiren, dann 700.000 fir de Kaf vun Terrainen, 350 fir de Kaf vun Haiser, 350.000, 479.000 fir d'Realisatioun vum Complexe multifonctionnel public, da 50.000 fir d'Vergréisserung vun der Fussballsbuvette mat Salle de formation an 750.000 fir de Bau vun de Büroe fir d'Schoul zu Minsbech um Campus. De Rectifié vum Joer 2021, dee schléisst mat engem ordinären Iwwerschoss vu 5 Milliounen 91.000 Euro of. An dann hu mer e Mali am extraordinäre Budget an do komme mer dann fir den Exercice 2021 op e Gesamtdefizit vu 4 Milliounen 452.000. Da kënnt dann de Boni vu 16 Millioune vum Exercice 2020 do derbäi. Dat heescht, datt mer Enn vum Joer 2021 wäerten 11 Millioune 590.000, Alain, do feelt eng Zuel, Euro mat esou ofschléissen. Dann de Budget 2022, dat sinn dann elo déi nei Kreditter, déi mer brauche fir eise Fonctionnement iwwer déi nächst Joren ze finanzéieren an och fir déi extraordinär Projeten dann ze stemmen, déi mer fir déi nächst Joren da geplangt hunn. Déi uerdentlech Recetten, déi belafe sech op ronn 19,63 Milliounen Euro. Déi leie 7,91 Prozent méi héich wéi am Budget initial 2021 an 3,1 Prozent méi héich wéi am rektifizéierte Budget 2021. Déi uerdentlech Depensen, déi belafe sech op 14,63 Milliounen. Am Verglach zum Budget initial vum Joer 2021 leien déi dann ëm eng Millioun oder 7,25 Prozent méi héich. Par rapport zum Budget rectifié 2021, do hu mir eng Progressioun vun den uerdentlechen Ausgabe vu 4,87 Prozent. Déi uerdentlech Ausgaben, déi klamme par rapport zum Budget rectifié 2021. Dat ass engersäits duerch déi allgemeng Präisdeierecht bedéngt, déi sech och an eiser Participatioun bei de Syndikater weist. Donieft hunn och verschidden Aktivitéiten dëst Joer nëmmen an enger reduzéierter Form konnte stattfannen, déi mir awer an den nächste Joren awer och erëm ganz elo am Budget virgesinn hunn. Och d'Personalkäschten gi liicht an d'Lut, well mer déi Leit, déi d'lescht Joer ugefaangen hunn, dëst Joer dann ganz am Budget stoen hunn an nei Mataarbechter fir 2022 virgesi sinn. Donieft weisen ech jo och all Joer drop hin, datt am Budget rectifié d'Käschte fir d'Joer jo och scho vill méi prezis kënnen ageschat ginn, wéi dat dann och bei der Opstellung vum Budget ass. Am Budget ass et, wéi virdrun ëmmer gesot, eng gewësse Reserv mat agerechent fir eventuell Imprévuen. Fir 2022 hu mir Lounkäschte vu ronn 4,6 Millioune virgesinn. Dat sinn ongeféier 31, 51 Prozent vun eisen uerdentlechen Depensen. Eis Lounkäschten, déi klammen ëm 309.427 Euro par rapport zum Budget rectifié, wat och eng Hausse vu 7,20 Prozent ass. Déi verdeele sech mat 1.849.000 Euro op d'Gemengenaarbechter, ronn 1.662.000 Euro Gehälter an der Administratioun, dat ass d'Sekretariat an d'Recette. 89.500 Euro fir den Agent municipal, 842.000 Euro Gehälter am Service technique an 166.000 Euro fir dat administratiivt Personal an der Schoul. Wat dann déi verschidde Rubriken am Budget ugeet, do hu mer ënner Services généraux des administrations publiques Depensë vu 4,6 Millioune fir 2022 virgesinn. Dat ass eng Hausse vun 1,73 Prozent par rapport zum Budget rectifié 2021, wat sech eeben dëst Joer och deelweis duerch d'Progressioun vun de Personalkäschten erkläert, awer och doduerch, dass verschidden Aktivitéiten, wéi ech gesot hunn, dëst Joer net konnte sinn, awer 2022 erëm virgesi sinn. Wat d'Rubrik Protection sociale ugeet, do hu mer 1,3 Millioun, also 1.369.000 Euro Ausgaben. Do ass de Repas sur roues drënner, de Club Senior, d'Crèche, d'Maison relais. Hei hu mer eng Hausse vu 6,25 Prozent par rapport zum Budget rectifié. An der Rubrik Ordre et sécurité publique hu mer Ausgabe vun 317.000 Euro. Hei hu mer eng Hausse vun 10,71 Prozent, mee déi ass eben och op d'Fonctionnementskäschte vum CGDIS zréckzeféieren, déi och an d'Lut ginn. D'Rubrik Affaires économiques mat 628.000 Euro, dat sinn d'Feldweeër, de Service forestier, Tourismus, d'Bussen, déi mer organiséieren. Heirënner fält dann och eis alljärelech Cotisatioun, déi mer em ORT Centre Ouest bezuelen. Hei hu mer eng Baisse vun 1,61 Prozent op de Rectifié 2021. Dat ass awer och doduerch bedéngt, dass déi Busnavette, déi mer am Moment tëscht Al-Schëtter an Ewersiren a Minsbech fueren hunn, dass déi ab Juli 2022 soll ewechfalen. Dann hu mer d'Rubrik Protection de l'environnement, do hu mer Ausgabe vun 1.580.000 Euro. Dat ass d'Gestioun vum Offall. Do si 756.000 Euro virgesinn fir d'Behandlung vum Ofwaasser. Nee, d'Gestioun, jo, vum Ofwaasser hu mer 652.000 Euro virgesinn an den Naturschutzdeel SIAS, dee schléit do mat 171.000 Euro zu Buch. An dëser Rubrik hu mer eng Steigerung vun 9,72 Prozent, dëst haaptsächlech doduerch, dass eben och d'Fraie vun deene verschiddene Syndikaten awer och klammen. Da kënnt d'Rubrik Logement et équipement collectif. Do fanne mer den Entretien vun den ëffentleche Plazen, d'Zirkulatioun, den Ënnerhalt vun de Gemengestroossen, d'Waasserversuergung, den Ënnerhalt vum Kierfecht an d'Fonctionnementskäschten Fir den Atelier vun den techneschen Déngschter. Dës Positioun begräift dann och d'Paie vun den Aarbechter an déi ganz Käschte vun de Gefierer an, wéi gesot, dem Aarbechtsmaterial. Hei hu mer 2022 Ausgaben an Héicht vun 3.399.000 Euro. Dat ass eng Hausse vun 11,51 Prozent par rapport zu 2021, bedéngt, wéi gesot, duerch d'Astelle vun zousätzlechem Personal an eeben och doduerch, dass mer D'Studenten, déi mer dëst Joer net agestallt hunn, deenen hir Paien sinn op Null gesat am Rectifié an déi ginn d'nächst Joer natierlech erëm komplett agesat. Dat mécht och 50.000 Euro aus. Dann hu mer d'Rubrik Loisirs, culture et culte, déi begräift Sportsterrainen mat 92.000 Euro, D'Sportshale mat 428.000 Euro an dann och d'Sportsveräiner mat 31.000 Euro, de Centre culturel mat 265.000, d'Museksschoul mat 386.000 an dann eben och offiziell Feierlechkeete mat 144.000 Euro. An do sinn dann och d'Ausgabe wéi d'Indemnitéit vum Chargé de cours dran, d'Subsidien un déi un eis kulturell Veräiner, dann och de Kaf vu Konschtwierker, A sou weider mat 102.000 Euro. Alles an allem, wéi gesot, kascht dës Rubrik 1.451.000 Euro. Do hu mer eng Hausse vu 5,83 Prozent par rapport zum Budget 2021. Dat ass eben einfach bedéngt, dass op kulturellem Plang dëst Joer net vill méiglech war an deemno d'Käschten am Rectifié eben och e Krack méi niddereg si wéi gewinnt. An doduerch kënnt eben d'Hausse dann fir d'nächst Joer. Dann hu mer an der Rubrik Enseignement schlussendlech 1.278.000 Euro Dépensen. Dës Käschten, déi falen ëm 5,92 Prozent par rapport zum Budget rectifié, bedéngt eben och, dass hei de Poste vum Schoultransport erofgeet, well och do hu mer missen eng Navette op Al-Schëtter fuere loossen. Déi fält dann d'nächst Joer och hei ewech. Wéi gesot, wéi all Joer hu mer probéiert, déi uerdentlech Ausgaben op engem niddregen Niveau ze halen an Mir hu virgesinn, mir hunn dat virgesinn, wat fir en optimale Fonctionnement vun eise Servicer dann néideg ass. Eise geplangten ordinären Iwwerschoss, dat ass déi wichteg Zuel an engem Budget, déi beleeft sech fir 2022 op 5 Milliounen Euro. An dat sinn déi 5 Milliounen, déi mir dann hu fir e groussen Deel vun eisen ausseruerdentleche Projeten dann ze finanzéieren. Wat den Extraordinären ugeet, déi ausseruerdentlech Einnahmen, déi schätze mer fir dëst Joer op 7.436.000 Euro. Déi leien 2,9 Prozent méi héich ewéi am Budget initial vun 2021. Déi wichtegst Einnahmen, dat sinn 200.000 Euro Bedeelegung vu Lotisseuren am Kader vu PAPen, dann hu mer 250.000 Euro Infrastrukturtaxen, da hu mer 3,9 Millioune Subventioune vum Staat fir sozial, fir subventionéierte Wunnengsbau, 150.000 Euro Subventioune fir de Verbindungswee Minsbech-Nidderaanwen, deen hu mer och nach mat drastoen, dann 1,9 Millioune Participatioun vun den anere Gemengen um Atelier Recycling Center un deem Projet, 600.000 Euro Participatioun fir de Kaf vun Terrainen fir de Projet Atelier. Do hu mer och, d'Gemeng Schëtter huet do en Terrain kaaft, fir do ënnen de Recycling Center an den Atelier auszebauen an dee wäerte mer och am Kader vun deem Projet un déi aner Partner do mat verrechnen. An dann hu mer 250.000 Euro Subside och virgesi fir de Formatiounssall um Fussballsterrain. Déi geplangten Ausgaben, déi belafe sech op 23,5 Millioune fir 2022. Do hu mer da virgesinn 60.000 Euro fir den Ëmbau vum Paschtoueschhaus, 260.000 Euro fir den Urbanisteconcours am Kader vum Reamenagement vum Zentrum vu Schëtter, 45.000 fir d'Upassunge vum PAG, PAPQE a Bautereglement, och erëm dëst Joer, 50.000 Euro fir Berodung am Kader vun der Organisatioun vun eise Servicer, do wollte mer och nach eng Kéier kucken, wéi, wou mer elo do stinn mat eise ganze Servicer, déi mer elo reorganiséiert hunn. An do wëlle mer dann och en Externe chargéieren, eng Kéier do eng Etüd driwwer ze maachen. Dann hu mer 55.000 Euro fir Etüden an urbanistesch Berodung. Dat ass haaptsächlech PAPen oder esou, déi erakommen, wou mer dann ëmmer mat dem Urbanistebüro och driwwer kucken. An dann 400.000 Euro hu mer virgesi fir den Ëmbau vum Späicher hei um Service technique. Da 25.000 Euro fir eng Etüd iwwert d'Besoinen un altersgerechte Wunnechten. Op Basis vum Resultat, wat beim Plang 55 plus erauskënnt, wäerte mer dann do mat Fachleit eng Etüd lancéieren, fir ze kucken, wat dann d'Besoinen hei zu Schëtter an der Gemeng sinn. Dann hu mer 10.000 Euro fir den Ausbau vum CIPA zu Nidderaanwe virgesinn, mee do hu mer vun Nidderaanwe gesot kritt, dass dat warscheinlech esouguer méi spéit gëtt, bis mer do eppes ze bezuele kréien. 50.000 Euro hu mer och fir eng Etüd emol an de Budget gesat fir den Ausbau vun der Crèche, 110.000 Euro fir d'Adaptatioun vun der Kichen an der Maison Relais. Dann hu mer 20.000 Euro virgesi fir d'Reevaluatioun vum Jugendkommunalplang, 20.000 eng Kéier fir den Integratiounsplang, 121.000 ebe fir den neien Interventiounszentrum fir d'Rettungsdéngschter. Zu Minsbech am Kader vum Recyclingzenter 50.000 Euro fir d'Erneierung vun de vun de Feldweeër. Dann hu mer 50.000 Euro fir d'Fläch fir d'Gréngflächen am Parc d'activités Sirdall e bëssen ze reamenagéieren, 105.000 Euro fir den Ausbau vum Recyclingzenter, 100.000 Euro och fir d'Iwwerschwemmungspreventioun 50.000 Euro fir nach fir de Kanal an der Rue de Beyren déi lescht Rechnungen ze bezuelen, 50.000 Euro dann, wéi gesot, fir nei Photovoltaiksanlagen, 290.000 Euro fir Moossnamen am Interessi vum Klimaschutz, 75.000 Euro fir Aarbechten un der Minsber Baach, 400.000 Euro fir de Kaf vun Terrain fir subventionéierte Wunnengsbau, 3,4 Millioune fir de Bau vu Locatiounswunnechte fir jonk Leit a Familljen, 25.000 Euro fir e Bikepark nach eng Kéier, mee wéi gesot, do hu mer nach ëmmer kee Site fir nach e gréissere Bikepark ze sëtzen, do musse mer kucken. 50.000 Euro hu mer fir d'Grillplazen ze erneieren an eisem Budget. Virgesinn, dann 50.000 Euro och fir eis Gréngflächen nei deelweis ze reamenagéieren. Do hu mer jo och dee Gréngflächeplang hei virgestallt kritt, fir am Kader dovun dann och verschidde Flächen nei unzeleeën. 13.500 Euro fir neie Mobilier urbain, dann 100.000 Euro fir op eise Spillplazen deelweis Spiller ze ersetzen oder nach neier derbäizesetzen. Dann hu mer 75.000 Euro. fir d'Verkéier, eng Verkéiersberuhigungsmoossnam an der Rue de Neuhäuschen, zu, an der Rue Principale um Neihaischen. 100.000 Euro dann fir d'Parkkonzept, do hu mir herno en Devis jo och hei um, um Ordre du jour, fir einfach déi Horodateuren an der Zone d'activité an och déi ganz Beschëlderungen do opzeriichten. Dann 400.000 Euro fir de Bau vun engem Foussgänger a Vëloswee tëscht der Gare an dem Parc d'activité. 175.000 Euro fir d'Rue de Senningen um Neihaischen. 50.000 Euro fir de Vëlos a Foussgängerwee ënnert der Autobunnsbréck do tëscht Minsbech an Nidderaanwen, fir do nach déi lescht Rechnungen, 50.000 Euro fir de Bau vun engem Foussgängerwee tëscht der Rue de Kanach an der Rue de Beyren. Do ass och e Bureau d'études amgaang ze kucken. Dat heescht, dat ass vum Chantier vun der Entreprise Bartz do erof laanscht d'Eisebunn bis op Minsbech op d'Gare soll do eppes kommen. Dann den Dick Dick, wou war ech? Jo, dann 500.000 Euro fir d'Drëssierzon virum Campus an der Dällt. Eng Millioun fir de Réaménagement vun der Entrée vun der Schlassgewan, wou mer och éinescht driwwer rieds hate fir dee Projet, deen d'nächst Joer soll ugoen. 500.000 Euro nach eng Kéier fir d'Rue du Village zu Al-Schëtter. 50.000 fir d'Uleeë vun engem Foussgänger a Vëloswee tëscht dem Pratel an dem Fussballsterrain. Do hu mer jo d'lescht Joer och Terrain kaaft. Dee geet dann hanner laanscht d'Sir, soudass mer do wëllen e Wee maachen, dass een aus dem Pratel dann do kann eriwwergoen bis, kënnt een nëmme beim Fussballsterrain do eraus an dann ass een och direkt zu Minsbech. Dann nach, wéi gesot, 25.000 Euro fir d'Etüd fir d'Vëlospist vu Minsbech op den Héienhaff, wou ech virdru gesot hunn, wou mer elo mol Ponts et Chaussées relancéiert hunn nach eng Kéier, wou mer elo vun deene mol sollen do Detailer kréien. Dann 225.000 Euro fir dee Wee tëscht dem Haus 162 rue Principale an dem Quai op der Gare zu Minsbech. Dee Projet hate mer jo hei, hu mer hei jo schonn ofgeseent. 50.000 Euro fir nei Bushaisercher. Da wëlle mer och fir 100.000 Euro um Kierfecht verschidde Weeër a verschidden Ecken a Stand sëtzen. Dann hu mer 702.000 Euro fir den Ausbau vun der Hal vun eisem technesch Service virgesinn. 270.000 Euro fir Gefierer nach fir eise Service technique. 260.000 Euro. Do ass eppes, ah jo, 260.000 Euro och nach eng Kéier fir Gefierer an och fir de Campus. Dat sinn zwee verschidden Artikelen, jo. An dann 82.000 Euro fir den Equipement vun eisem Service technique vun de Gebaier, 280.000 Euro fir de Captage vun eiser aler Quell nach, wou mer och dann den Telegestiounssystem mussen upassen, 120.000 Euro fir d'Instandsetzung vum Waasserbaseng um Neihaischen, wou mer och eng Kéier mussen dono kucken, do hu mer e klenge Problem, 500.000 Euro fir d'Verleeë vun enger Waasserleitung tëscht der Kläranlag, wéi gesot, an dem Parc d'activités Syrdall, dann 3,4 Milliounen fir de Kaf vun Terrainen an Haiser. 85.000 Euro fir d'Mise en conformité vun de Gemengegebaier, 40.000 Euro fir d'Gemengegebaier dann accessibel ze maache fir Leit mat ageschränkter Mobilitéit, dann 1.930.000 Euro fir de Bau ebe vun deem Complexe multifonctionnel, dat heescht Recyclingzenter, Atelier an Interventiounszenter CGDIS. Do, wéi gesot, d'lescht Joer hat ech schonn déi Erklärung ginn, hei hu mer am Budget, fanne mer eng Kéier eng Dépense vun 1,9 Milliounen, dat ass dat, wat mer rechnen, wat d'nächst Joer op deem Projet ausgi gëtt. A mir hunn och eng Recette vun 1,9 Milliounen, déi mer als Gemeng zrëckkréien, well mir de Projet prefinanzéieren a mir kréien da vu jidderengem eng Participatioun zrëck. Dat heescht, mir bezuelen äis och Participatiounen un deem Bau do, mee déi sinn dann all Kéier verbucht ënnert dem Recyclingzenter, ënnert de Pompjeeën, ënnert dem Atelier. An hei ass ëmmer de Gesamtmontant, dee mir zréckkréien, dat heescht, dat ass eis, dat wat mir ze droen hunn an dat wat déi aner, wéi gesot d'Gemeng Nidderaanwen jo och muss participéieren an de SIAS. Dann hu mer fir 310.000 Euro nach eng Kéier virgesi fir d'Ofsécherung vun eise Gebaier, besonnesch um Campus do ënnen an der Dällt, an och eis Informatioun, Informatikreseau, fir déi méi sécher ze maachen. Dann 25.000 Euro fir d'Etüd da vun der Erweiderung vun der Gemeng. 50.000 Euro nach fir d'Interconnectioun vun de Gemengegebaier, 1,5 Milliounen hu mer virgesi fir de Bau vun deem neien Openthalts a Formatiounsraum um Fussballsterrain, 50.000 Euro fir d'Etüd fir de Bau vun, wéi gesot, vun enger multifunktioneller Hal. Do hate mer jo och gesot, mir wëllten dann och nach esou eppes kucke fir därer eng. Iergendwou ze bauen, wou een da kinnt och heiansdo Balen a sou Saache maachen, ouni muss nëmme e Centre culturel dofir ze hunn. 50.000 Euro fir d'al Minsber Schoul a Stand ze setzen, 100.000 Euro fir d'Planunge fir d'Realisatioun vun engem Centre culturel, 25.000 Euro fir d'Primmen am Kader vun Aarbechten un denkmalgeschützte Gebaier, well do hu mir jo och e Reglement fir, datt mer do och eppes mat bäiginn, 50.000 Euro fir eng Etüd fir den neie Scoutschalet, dann 100.000 Euro fir d'Astandsetze vum Centre scolaire zu Minsbech. Dat ass haaptsächlech fir d'Isolatioun nei ze maachen op där aler Sportshal, den Daach vun der neier, vun der aler Sportshal, fir deen z'isoléieren. Dann hu mer och emol zwou Milliounen agesat fir d'Vergréisserung um Schoulcampus, wou mer jo elo de Masterplang virgestallt kréien a wou mer jo dann och probéieren, da esou séier wéi méiglech dann do mat dem éischten Ausbau unzekommen. 300.000 Euro hu mer fir déi zwee Büroen um Schoulcampus dann nach virgesinn, déi do nach am Bau sinn, zwee Büroe mat dem Reuniounssall an deem ënnendrënner och déi ëffentlech Toiletten. Dann 15.000 Euro fir de Schoulgoart a 60.000 Euro fir de Projet Alpaka, dee mer dann deemnächst och hei um Dësch wäerten hunn. De Budget, dee vun 2022, dee schléisst dann schlussendlech of mat engem Boni vun 391.000 Euro. Voilà, trotz de ville Projeten, déi mer iwwer all déi lescht Joren hu missen ëmsetzen, sinn d'Finanze vun eiser Gemeng gesond a mir hu bis haut nach net brauchen op en Emprunt zréckzegräifen. Mir hu souguer nach substantiell Reserven. Déi lescht Joren hu mer och vill an de subventionéierte Wunnengsbau investéiert an domadden hu mer och de Patrimoine vun eise Gebaier vergréissert. Mir wëssen awer och all hei ëm den Dësch, datt iwwer déi nächst Joren nach grouss Investissementer hei an der Gemeng ustinn, ënner anerem den Ausbau vum Schoulcampus, de Réaménagement vun der Kiercheplaz mat engem Centre culturel an neie Raimlechkeete fir d'Gemengeservicer, d'Scouten a fir all eis Veräiner, an dann och fir de Bau vun engem neie Gemengenatelier, engem interkommunalen Interventiounszentrum fir de CGDIS, Raimlechkeete fir den FC Minsbech, eng nei Kläranlag a sou weider. Dës Investissementer iwwer déi nächst Joren, déi wäerte mir finanzéiert kréien, wann net grad eng en ekonomeschen Abroch op nationalem Niveau kënnt. An et ass och kee Problem, wann de Gemengerot sech fir esou laangfristeg Investissementer och emol eng Kéier Geld léine geet. Et gëllt natierlech, virsichteg ze bleiwen an déi ekonomesch Situatioun permanent am A ze halen. De Gemengerot, dee muss och an Zukunft de Plan pluriannuel ganz seriö weiderféieren a kucken, fir bei allen neien Investissementer eis Gelder nohalteg an effizient anzesetzen, well nei Projete realiséieren, dat ass dat eent, mee donieft gëllt et och, deementspriechend d'Folgekäschten och schonn am Viraus ëmmer gewëssenhaft ze ermëttelen an déi dann och ëmmer am Mehrjoresfinanzplang mat afléissen ze loossen. Mir hunn Iech och déi lescht Versioun vum PPF bei d'Budgetsdokument bäigeluecht a mir wäerten Iech och eng iwwerschaffte Versioun vun deem PPF virleeën, soubal mer déi nei Donnéeën da vun eiser Ministesch kritt hunn. E ganz grousse Merci fir ofzeschléissen un all eis Servicer, déi gehollef hunn, dëse Budget opzestellen, déi och d'ganz Joer do si fir en ëmzesetzen, well dat ass de groussen Deel vun der Aarbecht. Iech all hei ronderëm den Dësch géing ech wéi gewinnt bieden dem Schäfferot Är eventuell Ergänzungsvirschléi zum Budget bis haut an enger Woch eranzeginn an dann freeën ech mech dann op eng ganz konstruktiv Diskussioun vun dësem Dokument an eiser Sitzung vum 8 Dezember dann. Voilà, dat zum Budget an dann wier et elo fir der Virstellung vum PAP um Schënnbierg. Do ass eng Vertriederin vum Pakt. Voilà, et geet hei. Gutt, ech giff dann, ech mengen, hei ass e Projet. Kucks du? Kanns du vläicht kucken? Wéi? Jo, hei ass een, do ass een drop. Voilà, et geet hei iwwer e Projet, ech mengen, mat deem si mer schonn 30 Joer am Gaang, géing ech soen. Et geet ëm déi Terrainen, déi tëscht der Haaptstrooss zu Minsbech leien an dem Schënnbierg. Do ass scho vill drop geplangt ginn. D'Gemeng hat och eng Kéier eng Planung ausschaffe gelooss, fir do dat ze bebauen, zesumme mam Proprietär. Et ass awer ni esou wäit komm, datt do en definitive Plang u sech virgeluet ginn ass. Mär hunn deen Terrain am Kader vum PAG, hat mer e Schéma directeur dunn awer op deen Terrain geluet an op Basis vun deem Schéma directeur hunn d'Proprietären awer elo e PAP do ausgeschafft, deen hat mer an d'Prozedur ginn. Do ass eng Reklamatioun erakomm géint de PAP. Mee ech mengen, als alleréischt giff ech vläicht, ech weess leider Ären Numm net, voilà, voilà, Giff ech Iech dann d'Wuert gi fir dann vläicht de Projet virzestellen an dann duerno kënne mer dann hei driwwer diskutéieren. Ja, guten Abend, mein Name ist Judith Buckwar vom Büro Pakt und ich stelle Ihnen jetzt gerne den PAP um Schennberg hier in Munsbach vor. Er ist zentral gelegen zwischen ähm, der Rue Principale und der Rue de Verger sowie um Schennberg. Ähm, hier sehen Sie ähm, die Katasterparzellen, die vom PAP betroffen sind, sowie die Mesurage, dass ähm, die PAP-Fläche beträgt 211 a. 2010 wurde auch schon die Fläche vom Büro Dedalus eingemessen. Ähm, Sie sehen auch hier die Höhenlagen, äh, Höhenlinien. Wir haben hier ein Gefälle von ähm, West nach Ost. Ähm, und äh, Sie sehen auch die ähm, Vegetation und die Bäume, die auf, der Parzelle, auf den Parzellen bestehen. Im aktuellen PAG der Gemeinde Schüttrange ist die Fläche als Zone d'Habitation 1 gekennzeichnet sowie als PAP Nouveau Quartier mit den entsprechenden Dichtewerten. Zusätzlich ist auch ein Couloir für die äh, Mobilität douce gekennzeichnet und auch die Habitate sind im PAG dargestellt. Ja, der Schemadirekteur ist zusammen mit der Mixed V, die angrenzend an den PHP ist, dargestellt. Ähm, es ist hier ein Wohngebiet vorgesehen mit geringer Dichte und auch die Wegeverbindung von Nord nach Süd ist hier im Schemadirekteur dargestellt. Und die Vorgaben des Schemadirekteur wurden auch äh, im PHP respektiert. Hier sehen Sie unsere Konzeption. Also wir haben eine Eingangssituation und eine Erschließung von der Straße um, um Schenberg. Dann haben wir eine Wegeführung von Nord nach Süd, die sich dann in einen Wendeplatz, äh, einen, einen Platzbereich auch mit Wendemöglichkeit aufweitet. Und nach Süd, äh, Norden hin haben wir eine Grünverknüpfung, die dann auch zu einem Spielplatz ganz im Norden führt. Wir haben hauptsächlich Einfamilienhäuser, aber auch drei Mehrfamilienhäuser im südlichen Bereich. Hier sehen Sie den PAP, äh, die Partie Grafik, die wir im Juni diesen Jahres eingereicht haben. Äh, hier nochmal zu sehen ist der Spielplatz im Norden, der über den Fußweg verbunden ist. Wir haben ähm, den Wendehammer, der ähm, auch über fünf öffentliche Parkplätze verfügt. Zusätzlich haben wir öffentliche Parkplätze in der ähm, Einfahrt sowie ähm, eine Grünfläche für die Retention. Hier ist eine offene Retention vorgesehen und wir haben auch eine unterirdische Retention im Straßenraum. Ähm, zusätzlich haben wir im Straßenraum auch Straßengrün. Das kann nachher bepflanzt werden mit Bäumen, einmal hier, hier und hier. Und ähm, wir haben hier insgesamt 36 Wohneinheiten in 18 Einfamilienhäusern, zwei Wohneinheiten in einem Bifamilial und 16 Wohneinheiten in Mehrfamilienhäuser. Insgesamt hatten wir bei hier dem Plan, den wir im Juni eingereicht hatten, 21,5 Prozent öffentliche Flächen. Hier sind die Schnitte des äh, Plans dargestellt. Durch das Ge äh, Gefälle ergeben sich auch unterschiedliche Schnitte und ähm, Sie sehen hier, dass die Gebäude, die im steigenden Gefälle liegen, eine maximale Höhe von 11 Metern äh, realisieren können und die Gebäude, die auf der östlichen Seite liegen, im ähm, sinkenden Gefälle, ähm, können 10,50 Meter maximale Höhe realisieren. Alle Gebäude können zwei Vollgeschosse und ein Retrait bauen. Ja, dann haben wir den PAP eingereicht und äh, bekamen den Avis der Cellule und haben daraufhin auch punktuelle Anpassungen vorgenommen. Ähm, zum einen kam die Anmerkung der Cellule ähm, bezüglich des Los 20, was als bifamilial geplant war. Es kam die Anmerkung, dass ähm, eher ein ähm, oder zwei Maisons Jumelées realisiert werden sollen. Das heißt, wir haben jetzt Lot 20 hier getrennt, sodass zwei Doppelhäuser ähm, als Einfamilienhäuser entstehen. Und falls beide Doppelhäuser dann doch zu einem Einfamilienhaus zusammengelegt werden sollen oder wollen, muss dann eine Mopo des PAP durchgeführt werden. Entsprechend haben wir auch die Nummerierungen der Los angepasst. Dann kam eine Anmerkung bezüglich der Wohneinheiten in den Mehrfamilienhäusern. Die Cellule hat vorgeschlagen, die Wohneinheiten zu reduzieren, um so größere Wohneinheiten realisieren zu können. Wir haben jetzt aber die ähm, Baufenster der Lo 9 und 10 Man sieht es nicht, ähm, erhöht und zwar von 12 Metern auf 14 Meter Breite und somit auch die SCB erhöht. Ähm, die, dadurch ist auch die Grünfläche für die Retention reduziert worden, aber gleichzeitig können wir gewährleisten, dass das Retentionsvolumen trotzdem zurückgehalten wird. In diesem Zusammenhang erfolgte auch die Aufteilung der SCB zwischen der Gemeinde und den privaten Flächeneigentümern. Und die Mehrfamilienhäuser Lo 9 und Lo 10 werden ähm, alleine der Realisierung für Logement akut moderé zugewiesen. Wir haben jetzt einen Anteil von öffentlichen Flächen von 21,2 Prozent. Der ist jetzt etwas reduziert worden durch die kleinere Retentionsfläche. Dann kam noch zusätzlich eine Anmerkung bezüglich des Terrain remodelé bei den Mehrfamilienhäusern. Ähm, die ähm, Flächen auf den Kellergeschossen der Mehrfamilienhäusern sind für Terrassen angedacht und die Cellule hatte vorgeschlagen, einen direkten Zugang von den Terrassen zu den Gartenflächen zu realisieren. Dadurch haben wir jetzt das Terrain Modelé angepasst. Es ist jetzt eine Aufschüttung von bis zu einer Höhe von 1,50 Meter erlaubt und zusätzlich wird auch, äh, kann auch noch eine Stützmauer im Abstand von einem Meter zu der Parzellengrenze zu den Nachbarn ergänzt werden und diese darf maximal 1,50 Meter hoch sein. Wir wollen aber auch, dass der PAP ähm, eine gewisse Flexibilität behält, sodass die, ähm, nachher die finale Lösung im Architekturprojekt konzipiert wird. Es kam eine weitere Anmerkung bezüglich der Retrees. Ähm, wir hatten vorher nur auf der ähm, östlichen Seite zu den Gartenflächen ein Retree von 1,50 Meter vorgesehen. Die Cellule hatte jetzt ähm, hierzu eine Anmerkung, sodass wir den Rücksprung von 1,50 Meter nach vorne zur Straßenseite und ähm, nach hinten zur Gartenseite in der Partie Grid textlich und auch in der Partie Grafik in den Schnitten für alle Los ergänzt haben. Dadurch sind jetzt die Schnitte angepasst worden. Wir haben auch textliche Anpassungen vorgenommen in der Partie Grid oder auch im Rapport Justifikativ. Ähm, die Cellule hatte eine Anmerkung bezüglich der Tiefgarageneinfahrt der Mehrfamilienhäuser. Um jetzt eine gemeinsame Einfahrt für alle drei Mehrfamilienhäusern zu gewährleisten, haben wir eine zusätzliche Servitude de Passage in der äh, Partie Écrite ergänzt. Und auch um die visuellen Auswirkungen der Tiefgaragenzufahrt zu reduzieren, haben wir die Möglichkeit einer Pergola zur Überdachung ähm, der Rampe textlich in der Partie Écrite ergänzt. Im Rapport Justifikativ ist nochmal eine mögliche Anordnung der Stellplätze für die drei Mehrfamilienhäusern ähm, ergänzt worden. Also hier ist vorgesehen, dass es eine gemeinsame Zufahrt zwischen den Los 8 und 9 im Norden ähm, gibt. Aber der PAP erlaubt hier auch eine hohe Flexibilität, sodass auch ähm, die genaue Definition der Zufahrt nachher im Architekturprojekt geguckt werden kann. Ähm, weiter hatten wir in der Partie Ekrit ähm, äh, andere Anmerkungen äh, bekommen. Zum einen sollte ähm, die Abbildungen und Skizzen zur Erläuterung der Festsetzung von Gartenhäusern entfallen. Aber nach Rücksprache mit der Gemeinde haben wir das als Bestandteil des reglementarischen Teils beibehalten. Das sind Skizzen, die ähm, die, ähm, die Lage der Gartenhäuser beschreiben. Aufgrund der topografischen Lage sind hier nämlich unterschiedliche Möglichkeiten gegeben. Die ähm, Häuser im äh, fallenden Gelände können ihre, äh, ihr Gartenhaus auch unterhalb der Garage oder des Carports realisieren, wobei die ähm, Häuser im steigenden Gelände auf der westlichen Seite auch die Gartenhäuser auf der Garage realisieren können. Wir haben einen Satz aus der Partie Ikrit ähm, gestrichen bezüglich der harmonischen Integration der Gartenhäuser, da dieser auch keine reglementarische Bedeutung hatte. Ähm, für die Mehrfamilienhäuser haben wir jetzt noch zusätzlich textlich festgesetzt, dass wir einen Raum für Fahrräder und Kinderwagen ähm, ja, festschreiben. Da die öffentlichen Flächen unter 25 Prozent liegen, kam hierzu auch eine Anmerkung äh, von der Cellule. Ähm, durch die Anpassung der Mehrfamilienhäuser und durch die Reduzierung der Grünfläche für die ähm, Retention hat sich die Fläche jetzt nochmal verkleinert. Wir hatten vorher die 21,5 und jetzt die 21,3 Prozent. Die Entscheidung ist jetzt äh, im Gemeinderat zu treffen im Rahmen der Konvention bezüglich des finanziellen Ausgleichs bzw. im Rahmen des Remembrement. Dann ähm, hatten wir auch noch eine Reklamation. Ähm, reklamiert wurde das Lot 17, was ähm, hinsichtlich der angrenzenden Los etwas zurücksprungt. Und hier wurde reklamiert, dass durch die Aufweitung der Straße und aufgrund des Retentionsbeckens ähm, der hintere Abstand zur äh, Nachbarparzelle, ähm, ja, man sieht es jetzt schlecht, zur Parzelle des Gebäudes hier ähm, reduziert wird. Und es wurde reklamiert, dass Los 17 den gleichen vorderen Abstand wie auch die daneben liegenden Los haben sollte und dass das Retentionsbecken äh, an einen anderen Standort verlegt werden sollte. Zusätzlich wurde reklamiert, dass das Lot 17 auch seitlich verschoben werden sollte, sodass die Lücke zwischen den Gebäuden ähm, hinter den Bestandsgebäuden und ähm, nicht äh, genau, also nicht dazwischen liegt. Ähm, außerdem wurde reklamiert, dass ähm, es Festsetzungen bezüglich der Fenster geben sollte. Jetzt müssen wir aber sagen, dass wir Lot 17 ähm, aus städtebaulichen Gründen so aménagiert haben und auch die Aufweitung des Straßenraums aus städtebaulichen Gründen erfolgt ist und das auch im Gesamtzusammenhang mit der Aufweitung vor den anderen loszusehen ist. Und das Entwässerungskonzept ist äh, mit dem unterirdischen Retentionsbecken hat sich dem städtebaulichen Konzept angepasst, sodass das unterirdische Retentionsbecken auch jetzt eigentlich nicht verlegt werden kann. Wenn wir das jetzt anpassen würden, hätte das auch Auswirkungen auf die Gesamtkonzeption des PAPs. Und wir haben auch noch mal gemessen, der hintere Abstand des Gebäudes ähm, zur Parzellengrenze beträgt 12,90 Meter. Im PAPQE wird derzeit lediglich ein Minimum von 6 Meter hinterem Abstand vorgeschrieben. Und der hintere Abstand des Bestandshauses zur Parzellengrenze beträgt 22 Meter, sodass wir zwischen den Gebäuden nachher einen äh, Abstand von 34 Meter und somit ausreichend Privatsphäre garantieren können. Vorschriften zur Realisierung von Fenstern sind in unserem PAP in der Partie Krit nicht vorgesehen. Deshalb haben wir auch der Re ähm, Reklamation nicht Rechnung getragen. Hier sehen Sie jetzt ähm, den äh, PAP-Plan nach den Anpassungen ähm, aufgrund des Avis. Ähm, wir haben jetzt immer noch die 36 Wohneinheiten, allerdings sind es jetzt ähm, 20 Einfamilienhäuser und 16 Wohneinheiten in Mehrfamilienhäusern und der Anteil an öffentlichen Flächen beträgt nun 21,2 Prozent. Was sich ja jetzt auch geändert hat, ist ähm, die Baufenster der Mehrfamilienhäuser. Ansonsten sind aber im grafischen Teil bis auf die Schnitte keine Anpassungen vorgenommen worden. Hier sieht man die Axonometrie. Hier ist dann auch noch mal gut zu erkennen, dass die äh, Retrets jetzt ähm, zur Gartenseite und zur Straßenseite einen Rücksprung von 1,50 Meter aufweisen. Ähm, aufgrund der Anpassungen des Avis mussten wir auch die Dichtewerte anpassen. In Orange dargestellt sind jetzt die städtebaulichen Dichtewerte, die angepasst worden sind. Wir haben bei den Mehrfamilienhäusern von Lohn 9 und 10 die Bebaubarkeit erhöht und äh, in diesem Sinne aber bei Lo 11 und 12 und sowie bei Lo 22 und 23 die städtebaulichen Dichtewerte äh, verringert. Lot 20 und 21 ist angepasst worden, da wir ähm, das Bifamilial in zwei Jumelé ähm, umgeändert haben und dadurch sind die städtebaulichen Dichtewerte getrennt worden. Ja, damit vielen Dank und Sie können noch gerne noch Fragen stellen. Voilà, merci, Madame Bocquart, fir déi Erklärungen. Ech mengen, déi meescht vun Iech ëm den Dësch, déi kennen dee Projet do. Et ass, mir waarde scho laang drop, dass déi Terrainen do och urbaniséiert ginn. Ech mengen, wat ganz flott bei deem Projet ass, dass déi Wunnechte relativ zentral leien, dass ee relativ séier an einfach kann herno op d'Haaptstrooss kommen, wou ee Busverbindungen huet, dass een och séier beim Centre culturel, also bei der Schoul, beim Schoulzentrum. En anere Virdeel ass, dass mer och endlech dann e séchere Wee kréien, wou ee kann dann zu Fouss oder mam Vëlo, muss een natierlech bedenken, et geet do biergop, aus der Rue du Verger dann direkt bis bei d'Schoul kënnt. D'Bebauung ass och net immens dicht. Ech mengen, Dir hutt dat gesinn, do si lo grouss Flächen agezeechent. Dat sinn all Kéier déi Maximalflächen, och déi Volumetrien. Dat heescht net, dass elo esou risen Haiser do iwwerall gebaut ginn. Dat sinn ëmmer déi maximal Volumen. Dat erschreckt heiansdo, wann een dat esou gesäit. Wéi gesot, och do ass och eng Reklamatioun komm. Dat ass gesot ginn. Ech mengen, mir hunn och iwwert déi Reklamatioun gekuckt, sinn awer der Meenung, dass do awer déi Saachen, déi do ugefouert ginn, net onbedéngt, dass mer deem net onbedéngt kënne Rechnung droen, dass mer, ech mengen, et ass nach eng grouss Distanz tëscht deenen Haiser, wann een op der Plaz gesäit, déi Haiser leien och méi héich, dat heescht, dass net déi doten, déi erofkucken op déi existent, mee déi existent uewen aus dem Schënnbierg, déi kucken, déi leien awer gutt e Krack méi héich wéi déi projezéiert Haiser. Voilà, wat de Logement à coût modéré ugeet, do hate mer gesot, déi sinn an de Lousen 9 an 10. Do kritt d'Gemeng esou vill Fläch. Ech menge mir hunn och Terrain do dran, dee gëtt iwwer d'Surface construite brute wäert dee verrechent ginn. Do ass nach e Proprietär mat dran. Mir sinn, mir hunn Diskussioune mat de Proprietäre gehat, soudass d'Lousen 9 an 10 géife kinnte ganz geholl gi fir subventionéierte Wunnengsbau ze maachen. Do muss mer awer dann am Detail nach kucken, wéi vill Logementer et gëtt. Dat hänkt och e bësse vun der Gréisst vun de Logementer of. Mee et ass op jidde Fall och esou, dass do eng gewësse Mixitéit awer méiglech ass mat enger Schlofkummer, mat zwou oder dräi. Duerfir, wéi gesot, sinn déi Quotienten do geännert ginn. Mir wäerten do eng Konventioun och mat deenen anere Proprietäre maachen an déi wäerte mer spéitstens bei der Convention d'exécution wäert déi dann hei och mat op den Dësch kommen. Voilà, mir wollten als Schäfferot, a dat ass nach e wichtege Punkt, mir géifen och proposéieren, dass mer déi Indemnité compensatoire do, dass mer déi och géinge froen, an zwar fir d'Upassung, fir den, dee PAP do unzebannen hannen iwwert de Schoulcampus un d'Schoul engersäits an déi aner Säit awer och erof, dass een do e propperen Uschloss kritt erof Richtung Am Duerf do laanscht déi Résidence, dass mer fir, dass mer dofir géingen dat Geld dann och huele fir en do unzepassen. An Dir hutt gesinn, et ass och keng grouss Spillplaz virgesinn, et ass just eng kleng Spillplaz fir kleng Kanner vir am Bassin de rétention, wou dee Bassin de rétention ass, dat ass jo net eng Fläch, déi ëmmer voll Waasser steet. Op deem Terrain soll dann och eng Spillplaz gemat gi fir méi kleng Kanner an mir sinn der Meenung, dass déi méi grouss Kanner dann kënnen iwwert de Foussgängerwee an de bei d'Schoul do goen, wou wierklech alles ass, wou se Spillplaze fannen a Spillgeräter méi wéi se brauchen. An wéi gesot, wat och wichteg ass, wat ee och gesäit, dass e groussen Deel vun deene Flächen, déi uewen hannert den Haiser leien, wou den Terrain méi schmuel gëtt, dat heescht do bleift et gréng, Dat do gëtt net gebaut an duerfir ass och d'Bebauung e bësse méi konzentréiert am ënneschten Deel. Uewen, dat wäert éiweg gréng bleiwen, ass och net virgesinn, dass dat an enger nächster Phas iergend eng Kéier do soll verbaut ginn. Gutt, wann do elo nach Froe sinn zu deem Projet. Claude. Jo, mä ech deele mol dat alles, wat hei gesot ginn ass. Ech mengen, et ass e flotte Projet, deen zentral läit. Ass genau dat, wat mer ëmmer soen, Densitéit, eng gutt Ubannung un den ëffentlechen Transport. A wann dann den Urbanisteconcours emol ofgeschloss ass an do den Zentrum nei gestalt gëtt, ech mengen, dann ass dat och e Gewënn u Liewensqualitéit fir déi Leit, déi dohinner wunne kommen. Ech mengen, et ass e Projet, dee scho laang dauert, ass gesot ginn. Ech war selwer och a ville Versammlungen derbäi. Ech weess net, a wéi vill Versammlungen de Proprietär war. Dass en dann do heiansdo e bëssen där Saach midd gëtt, dat kann ech verstoen. An da koumen ëmmer erëm nei Elementer. Ech wëll just do eng Anekdot zielen do vun, wéi mer déi éischt SUP am Kader vum PAG fäerdeg haten, wéi et dann op eemol geheescht huet, hei muss elo eng Fliedermaus gemaach ginn. Dovun hat nach ni eppes héieren, een eppes héieren. Dann wonnert ee sech natierlech, wa sou Saachen op den Dësch kommen. Haut, hautdesdaags si mer dru gewinnt. Mee elo gëtt de Projet spréchräich. Ech mengen och, wat eng flott Saach war, datt d'Gemeng uewen d'Haus kaaft huet, datt och do dee Problem geléist war mam Accès, esou datt mer hei am Fong eng ganz flott Situatioun hunn, ech géif bal soen eng Win-win-Situatioun fir jiddwereen, och wann et laang gedauert huet. Elo kommen ech awer zu menger Fro. Ech wollt froen, am PAP hunn ech dat elo net direkt gesinn, kann awer och sinn, datt ech et iwwersinn hunn, Mir hu jo decidéiert, dass mer am Bautereglement elo net onbedéngt Photovoltaik virschreiwen, well dat heiansdo net machbar ass a well dat och aner Konsequenze mat sech bréngt, déi an engem Bautereglement vläicht net ëmmer ze iwwersi sinn. Mä wann dann e PAP gemaach gëtt, hu mir jo gesot, géinge mer dat dann awer och dodrop oppassen an doriwwer dat vläicht draschreiwen. Ech weess elo net, ob hei driwwer diskutéiert ginn ass, wat hei d'Approche ass. Ob et drasteet, hunn ech et iwwersinn. Dat ass meng Fro. Obligatoresch ass et jiddefall net am PAP. Et ass net obligatoresch drageschriwwen, nee. Gutt, ech, voilà, ech mengen. Wat net obligatoresch ass, misst een awer driwwer nodenken, ob es, fir mech läit et optimal, fir awer och do dat ze maachen. Jo, wéi gesot, et ass net verbueden, mee ech mengen, et ass un den eenzelne Proprietären do Décisioun ze huelen, dass, wéi s de sees, d'Terrainen si gutt orientéiert. Den eenzege Punkt, deen och nach ass, ech mengen, dat ass u sech esou, dass mer och nach ëmmer de Problem vum Iwwerflächewaasser do hunn. An ech mengen, och do huet déi Proprietäre musse sech bedeelegen un där Reewaasserachs, fir dass mer elo eng Reewaasserachs kréien. Mir hu jo schonn ënnen ënnert der Haaptstrooss erduerch hu mer eng Traversée an der Strooss leien. An dass mer da kucke fir dat Waasser dann och direkt evakuéiert ze kréien ënnert der Haaptstrooss erduerch bis Richtung Sir. Dat ass och e wichtege Projet, wou mer och elo musse weider derhanner bleiwen, dass déi Problematik dann och deelweis do geléist gëtt, mengen ech, am Kader vun dësem, vun dësem Projet. Mee déi participéieren, mee déi, dat ass net eleng à charge vum Projet, well och anerer do mat eralafen. Mee ech mengen, dat gëtt alles och an der Convention d'exécution, do stinn och all déi Saachen dra wat do d'Participatiounen si vum Propriétaire. Jemp, du wollts och eppes? Jo, ech wollt, Merci fir d'Presentatioun. Ech wollt och Merci soe fir d'Presentatioun. Jean-Paul, du hues gesot, 30 Joer ass dorunner geschafft ginn. Do si vill Propositiounen op den Dësch komm gewiescht, ass vill diskutéiert ginn an alle Richtungen. An ech kann haut nëmmen eent derbäi soen, Ech si frou, datt mer elo de Plang um Dësch leien hunn an datt et dann elo op den Instanzewee geet, well et hat e laange Wee hannerun sech. Hofflech huet et e kuerze Wee virun sech. Merci. Merci Jemp. Wa soss keng Remarquë méi dozou sinn, géife mer driwwer ofstëmmen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Merci. Domat wier dee Projet dann ofgeseent. Da kéime mer bei den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Approbatioun vum Masterplan iwwert de Schoulcampus an der Dällt. An do géif ech dann d'Madame Berg vum Büro Schréider bieden. Merci awer, Madame Bocquart, fir d'Presentatioun. Bon, ech mengen, ech hunn et virdru scho gesot, hei geet et ëm d'Virstellung dann vum Masterplan. Do waren iwwer Joer laang verschidden Aarbechtsgruppen zesummen, also en Aarbechtsgrupp zesummen, wou d'Léierpersonal dra vertruede war, d'Personal aus der Maison Relais, och d'Elterevertrieder waren derbäi, wou zesumme mat hinne gekuckt ginn ass, wat, wéi soll an Zukunft d'Schoul funktionéieren, wéi kënne mer optimal d'Schoul ausbauen. Ech mengen och déi Schröder Associés, déi hunn am Virfeld och gekuckt, d'Donnéeë gekuckt vun der Gemeng op Basis dann och vun engem, vun eiser Wuesstumsprognos dann och gekuckt, wat d'Besoine fir d'Zukunft sinn. A mir haten dëse Plang och am Gemengerot d'lescht Kéier virgestallt an enger Aarbechtssitzung. An ech mengen, d'Madame Berg, déi kann äis elo nach eng Kéier an méi enger. einfacher Form dann eng Kéier déi ganz Prozedur erklären an dann och, wat da lo dobäi erauskomm ass, wat mer dann fir déi nächst Joren hei zu Schëtter nach brauchen. Voilà, ech géif Iech dann d'Wuert ginn. Merci. Voilà, mir kucken eis enke un d'Methodologie, wéi mer dat heiten erstallt hunn. Da kucke mer eis d'Zuelen un, déi d'Basis sinn, op där mer geschafft hunn, déi nei Programmatioun, wéi mer déi Strategie wëllen ëmsetzen, dann natierlech e Phasage, en Timing an e Planning, wéi mer dat wëllen, wéi mer eis dat virstellen. Fir d'Méthodologie de travail, mir setzen eis a sech als Zil fir allgemeng, fir datt mer eng Strategie fir d'Schoulinfrastrukture fir eng Generatioun fir 30 Joer kucken. D'Schoulinfrastrukture bestinn nik nëmmen aus der formeller Bildung, mee och aus der Maison relais, aus der non-formeller Bildung wéi aus dem Schoulsport. Mir probéieren d'Kanner un d'éischt Plaz ze setzen. Mir probéieren och ganz fréi d'Léierpersonal mat an d'Boot ze hollen, fir dass mer kënnen zesummen entwéckelen, Léisungen entwéckelen, wéi d'Kollaboratioun zwëschen der formaler an der informaler Bildung soll stattfannen. An natierlech probéiere mer eppes Realistesches ze maachen, wat mer och hannerleeë mat Budgeter a Planningen. Ech mengen, dat hat de Buergermeeschter jo elo och schonn an der Introduktioun gesot. Natierlech geet e ganz groussen Deel vun där Aarbecht geet dran, dass mer eppes fannen, wéi d'formal an d'non-formal Bildung zefridden zesummeliewe kann. Et ass nik nëtzlech, dass mer eng Schoul hunn, déi moies voll ass an eng SEA, déi moies eidel ass a mëttes hu mer de Géigendeel. Et gi Raimlechkeeten, besonnesch wéi Atelieren, déi kënne vu béide genotzt ginn an dat probéiere mer trotzdem a Workshoppen zesumme mam Schoulpersonal ze erschaffen. Hei dann och enker eis eis Méthode de travail, dass mer verschidde Saachen ausschaffen a dat ëmmer nees an engem Workshop mam Personal diskutéieren, hei mam Personal souwuel vun der Schoul, der Maison Relais wéi och den Elteren, déi och am Workshop vertriede waren. Natierlech war d'Politik och an dëse Workshoppe présent. Da loosse mer eis dat ëmmer regelméisseg trotzdem validéiere vun der Politik a sou koum esou eng Etüd zustanen. Fir déi Workshoper, déi bestinn dann aus deene verschidde Représentanten, engersäits, wéi scho gesot, d'Politik, mais och d'Enseignanten, d'Educateuren, d'Elteren, den, natierlech ass och den Directeur régional sëtzt och mat um Dësch. Déi Workshopen hu mer an 3 Phasen organiséiert. Als éischt enker maache mer den État des lieux, mä do däerf mol all Mënsch enker soen, wat em da vläicht nik esou passt mat der aktueller Situatioun. Dono maache mer enker den Horizont grouss op a kucke wat den Ideal wär. An da probéiere mer eng realistesch Léisung, mat där all, an där all Mënsch sech erëmfënnt, zesummenzestellen. Déi éischt Etapp bei esou enger Etüd ass, mir kucken eis d'Gemeng an der Gemeng hire Wuesstum un. Mir hunn eis de Wuesstum vun der Gemeng ugekuckt. Mir hunn hei zwou Zuelen, engersäits déi vum Statec an engersäits déi van der Gemeng. Bei Esch goufen et verschidden Ënnerscheeden an den Zuelen, wat anscheinend mat der, huet sech erausgestallt, wat mat der, mat der Leit, déi am Prisong wunnen a soss kee Wunnsëtz hunn, ze dinn huet. Bon, mir hate bësse misse sichen, ier mer déi Äntwert fonnt haten. Mir hunn eis awer op d'Zuele vun der Gemeng elo baséiert. Dee Wuesstum, a wa mer deen an deene letzten 10 respektiv 5 Joer kucken, ass deen zu 1,99 respektiv 1,81 Prozent. Vun deem Wuesstum aus kucke mer, wéi vill Prozent vun der Populatioun Kanner am schoulflichtegen Alter sënn. Dee Prozent ass relativ stabel. An esou kënne mer, doduerch datt mer eng Prognos iwwer de Wuesstum maachen, eng Prognos iwwer d'Schoulkanner maachen. Dann hu mer natierlech misse Prognosen iwwer de Wuesstum maachen. Als éischte Szenario hu mer natierlech mol dee geholl, deen Dir an Ärem PAG stoen hutt. Dann hu mer als zweete Szenario d'Croissance von 10 Joer geholl, d'Croissance von den letzte 5 Joer an als letzte Szenario d'Croissance fir d'Regioun vum Statec. Dir gesitt, dass do, dass déi, déi Croissancen trotzdem zwëschen 1,7 an 2,6 Prozent variéieren. Mir waren all enger Meenung ronderëm den Dësch, dass den 2,6 definitiv vläicht e bëssen héich gegraff ass. Mir hunn awer och decidéiert, dass mer, fir eng kleng Reserv ze schafen, eng Croissance vun 2,99, pardon, 1,99 Prozent unhuelen anstatt den 1,7, deen an der Étude préparatoire vum BAG erschafft ginn ass. Dëst och fir den Infrastrukturen trotzdeem eng bestëmmte Reserv an der Zukunft ze loossen. Aus deenen Zuele rechne mer da mat dem Prozentsaz Kanner aus, déi et an 30 Joer gëtt. Dat heescht, déi Zuelen, déi Der hei gesitt, ass ëmmer 2050. 2050 hätt Der selon Szenario dann 592 771 Kanner. Pour rappel, am Moment hutt Der der eng 360. Aus de Kannerzuele kënne mer d'Unzuelen no Klasse rechnen. Mir wëssen, dass Dir am Moment Klasse vun 18 Kanner hutt. Mir sënn dovun ausgangen, dass mer bei enger Klasse, bei där selwechter Klassegréisst bleiwen. Doraus kënne mer also d'Unzuel u Klassen dann och rechnen. Wat heescht dat? Wou së mer 2050? 2050 wiere mer bei 4 Klasse pro Joer. 4 Klasse pro Joer heescht 4 mol en Cycle zwee, eent, 4 mol en Cycle zwee, zwee, oder 4 mol en éischt Schouljoer, en zweet Schouljoer, fir déi, déi nach éischter déi Terminologie benotzen. Dat ass dat, wat mer äis als Zil gesat hunn, wat de Besoin ass 2050. Dir musst Iech ëmmer virun Aen behalen, 2050, dee Besoin ass nik mar do. Mee dee Besoin kënnt, wa Wuesstum ass iwwert d'Zäit. Hei hu mer dat Ganzt nach eng Kéier zesummegeschriwwen, resüméiert, wat mer dann als Croissance geholl hunn, wou mer da mat der Populatioun mengen ze wieren 2050, wéi mer, wéi vill Klasse mer hunn an dat Ganzt nach eng Kéier, wat ech elo grad erkläert hunn, resüméiert. Dat eenzegt, op wat ech nach nik agaange sinn, natierlech kucke mer och, dass d'Maison Relais matwiisst an dass mer do eng Prise en charge hunn vun 80 Prozent vun de Kanner an der Maison Relais, awer virgesinn, dass 100 Prozent vun de Kanner mëttes kënnen am Restaurant scolaire iessen, well dat ass gewosst, dass dat déi Zäit ass, wou déi meeschte Besoin ass, fir d'Garde vun de Kanner ze assuréieren. Vun do aus Gi mer dann wierklech an d'Programmatioun iwwer. Éischtens, dat do ass dat, wa mer dat elo einfach a Programmatioun ëmsetzen, wat dat heescht, Mir géinge 40 Klassesall brauchen, mir bräichten eng Maison relais an e Restaurant scolaire vun enger bestëmmter Gréisst. Mir hunn och decidéiert, dass mer bei der Crèche géinge kucken, trotzdem fir méi, fir d'Duebelt vu Kanner eng Crèche Plaze virzegesinn. A mir rechnen och aus, wat de Sport scolaire géing brauchen. De Sport scolaire ass eben souwuel de Sport, Dréchesport an d'Natatioun an d'Schwammen. Et ass am Curriculum vum Ministère virgesinn, dass zwou Stonnen Dréchesport sinn an eng eng Stonn Schwammen. Mir hu jo awer schonn een Deel von deene Saachen. Et ass nik, wéi wa mer dat alles géinge bauen. Hei elo ageblent, wat am Moment schonn op Ärem trotzdem schéinen an a gudde Campus elo haut scho steet. An dann op der zweeter Säit ageblent, wat mer dann in den nächste Jore missten dobäi kréien. Dat ass natierlech d'Erausfuerderung, Wéi kréie mer dat dobäi? Wéi kréie mer dat alles dohin? An hei nach, pardon, hei nach e Slide, wou mer weisen, dass dee Besoin iwwer d'Zäit jo wiisst a wat de Besoin fir an 10 Joer, an 20 an dann eben an 30 Joer ass. Dann ewer déi grouss, déi schwiereg Fro, Wéi, wéi kréie mer dat elo alles dohinner? Hei ass dat, wat Der am Moment hutt. Ech mengen, dat kennt Dir alleguerten. Mir hunn engersäits eng Schoul fir de Cycle eent, déi nach aner Multifunktionsräim dran huet. Mir hunn eng, zwou Sportshallen. Mir hunn eng nei Maison relais. Mir hunn eng Schoul, déi mat der Zäit matgewuess ass. A méi hannen um Site vun der, vun der Strooss fort gëtt et schonn eng Crèche fir 50 Kanner. Wat ass aus de Workshoppen erauskomm? Aus de Workshoppen ass ganz sécher erauskomm, dass Är Éducation formelle an Är Éducation non formelle, also Är Schoulmeeschter an Är Éducateuren, wëlle méi zesummeschaffen. An déi Léisung, déi zeréckbehale ginn is, ass, dass mer tëschent de verschidde Gebaier perbéieren, Lienen hierzestellen, dass mer perbéieren, hei mat Brécken Lienen ze man, fir dass ee vun engem Deel vum Gebai an dat nächst ka goen, fir dass dat heite ganze Volume ee grousst Schoulgebai gëtt. Schoul, hei an dësem Fall Maison Relais an Schoul zesummen, déi ebe sech deen Espace géingen deelen. Dat heescht, et wier net méi esou, wéi Der et heckt an der hauteger Situatioun hutt, wou Der Schoulgebaier hutt a Maison Relais Gebaier. Dat Ganzt géing zesummewuessen an eppes, wou dann och eng Kollaboratioun op engem ganz neien Niveau méiglech wier. Dono hu mer eis awer och nach mam Sport beschäftegt. Et ass esou, dass fir Äre Schoulsport Är Sportshall mat deem Sall, deen do zousätzlech nach dobäi ass, a sech Äre Besoin deckt. D'Iddi ass awer, dass iergendwann och eng Schwämm dobäi kënnt an deem hënneschte Beräich, wou nach en zousätzleche klenge Salle multifonctionnelle wier, also och eng Sportshal fir déi kleng Kanner, well et ass esou, dass Kanner aus dem Cycle eent a sech fir de Schoulsport och mat engem klenge Sall eens ginn an nik onbedingt eng eng Turnhal brauchen, well dat ass trotzdem ganz vill nach Motricitéit wat do dann ënnerriicht gëtt. Et ass och virgesinn, dass den Tennis géing renovéiert ginn, also a sech ofgerappt ginn an nei do hannendru gesat ginn, mat enger Hal, enger Tennishal an eben donieft zwee Aussenterrainen. Et ass och ugeduecht, dass Plaz ass fir en Terrain multi an dass eng Réserve foncière géing trotzdem bleiwen. D'Positioun fir eng nei Crèche wier a sech nieft der schonn bestehender Struktur ass am Moment mol dat, wat mir äis ugekuckt hunn. Wa mer dat awer alles wëlle realiséieren, brauche mer, fir dass mer ëmmer kënnen de Schoulsystem garantéieren, dass mer ëmmer genuch Klassesäll hunn, dass d'Schoul reiwungslos weiderleeft, bräichte mer e Puffergebai, wat mer benotze fir verschidde Saachen auszelageren, wa mer verschidden Aarbechten ebe maachen an och fir déi direkt Croissance eben mat där direkter Croissance, déi an den nächste puer Joer op Iech zoukënnt, eens ze ginn. Dëst Puffergebai hu mer als Structure modulaire ugesinn. Dat kéint een awer natierlech ouni Problemer, wann een dat uerdentlech entwerft mat enger Equipe vun Architekten, dono ëmfonctionnéieren, datt et och kéint als eng Musekschoul weider genotzt ginn, wann dann déi ganz Extensioun vum Campus fäerdeg ass. Elo kucke mer eis déi eenzel Gebaier nach eng Kéier am Detail un e bëssen. Hei ass dat, wat een a sech géing am Puffer virgesinn. Mir géingen éischtens emol déi Saachen, déi am Moment um Rez-de-chaussée vun der Schoul vum C1 leien, hei vir, géinge mer a sech mat an de Puffer huelen, dat heescht am Moment déi aktuell Musekschoul souwéi d'Bibliothéik, an da géinge mer iwwer eng 4 Klassesäll virgesinn fir den direkte Besoin. Dann dat Gebai, wat de groussen Challenge ass, ass, wéi maache mer aus deenen 3 bestehende Gebaier, déi mer hei hunn, ee grousst Schoulgebai, wou Schoul a Maison Relais gutt zesumme wuesse kann. Hei gi mer dovun aus, dass mer an enger éischter Phas déi déi Passerellen maachen, déi eben déi verschidde Gebaier matenaner verbannen, fir dass dat Ganzt mol an ee Gebai zesummewiisst. Dann maache mer eng Extensioun un deem Schoulgebai, wat hei besteet, wou mer hannen an d'Hanglag eran nach géingen zousätzlech en L drunhänken. Op dësem Gebai ass et méiglech e Stack drop ze setzen, dee mer och géinge bräuche fir déi all déi Klassesäll ënnerzekréien. De Centre culturel géing da vun hei erausgoen an hei an dësem Espace géing en neit Häerz vum Campus a sech entstoen. Wéi géing dat herno sech opdeelen? Mir hätten a sech nach ëmmer hei vir de Cycle eent. Mir hätten, mee net méi de Cycle eent just Schoul, de Cycle eent Schoul a Maison Relais. Mir hätten an deem hënneschte Gebai de Cycle zwee an dräi plus d'Administratioun, Schoul a Maison Relais. An dat, wat haut är Maison Relais ass, géing a sech deen neie Cycle 4 ginn. Dat fonctionnéiert fir d'Schoulpersonal an d'Educateure relativ gutt, well besonnesch déi vum Kanner vum Cycle eent së vill méi kleng a brauchen, hunn aner Besoin wéi Kanner, déi an der an der normaler Primärschoul dann ënnerwee sënn, am Cycle 2 bis 4. Och fonctionnéiert et relativ gutt, de Cycle 4 e bësse méi auswäerts schonn ze leeën, well do së mer trotzdem an engem Alter, wou d'Kanner scho bëssen d'Pubertéit dann trotzdem scho vläicht ufänkt a wou se och e bëssen drop virbereet ginn, fir herno vill méi selbststänneg an am Secondaire dann mussen eens ze ginn. Mir hunn eis awer hei e bësse méi an den Detail gewot, wéi een dat géing organiséieren innerhalb vun dësem Gebai, och fir sécher ze sinn, dass mer all Besoinen erfëllen. An de Workshopen hu mer verschidde Variante vun der Kollaboratioun gekuckt. Wann Der d'Variant eent kuckt, ass dat a sech dat, wat mer am Moment hunn. Mir hu verschidde Gebaier fir d'Schoul a fir d'Maison relais. Et ass awer hei zréckbehale ginn, dass mer a sech eng Solutioun sichen, wéi éischter der Variant zwee entsprécht. Déi zwou Saache cohabitéieren an engem Gebai. Et ginn och Säll, déi vu béide genotzt ginn, well et huet kee Wäert, dass mir zwee Bastelsäll bauen. Si kaschte vill a. 't ass ewer dat selwecht. Déi Maison relais ass och moies nik do, wou d'Schoul kéint wëlle bastelen. Dat heescht, do ginn et ganz sécher Synergien, déi méiglech sinn. A wann déi Säll no beienaner leien, ass dat och am Alldag vun der Schoul méiglech. Wann déi Säll natierlech wäit ausenaner a verschidde Gebaier leien an Dir musst d'Kanner dann undoen a matten an en anert Gebai iwwer den hallwe Campus lafen, ass dat alles méi komplizéiert, fir dat wierklech am professionellen Alldag vun engem Schoulsystem ënnerzekréien. Dowéinst ass dann hei eng Solutioun gesicht ginn, wou mer déi verschidde Saachen an engem Gebai hätten. Wa mer eis enke ukucken, wat dat heescht, am viischte Gebai hei laanscht d'Strooss séizt dann a sech de Cycle eent um Rez-de-chaussée mat der Maison relais. Déi ass um Rez-de-chaussée, well déi dann trotzdem de besseren Accès zum Schoulhaff hätten. Am Rez-de-chaussée vun dem Gebai hanne séizt d'Maison relais vum Cycle zwee bis véier. D'Schoul vum 2 bis 4 séizt zwar hei deelweis, mee dat sënn Kanner, déi hunn dann trotzdem 11, 12 Joer. Fir déi ass deen Transfert vun der Schoul op heihin mëttes eppes, wat se, wat ouni Problem realisabel ass. Hei an der Mëtt, an deem, an der, an der aler Sportshal, wat elo och Centre culturel ass, géing a sech en neit Häerz vun der Schoul entstoen, wat all, wat a sech en Espace relativ ludique ass, wou sech dann trotzdem all Mënsch kéint zesummefannen. Wa mer eis dann de Stack driwwer ukucken, um Stack driwwer gi mer da vill méi an d'Schoulsaachen ëm. Fir d'Schoul vum Cycle eent ënnerzekréien, geet leider de Bestandsgebai net ganz duer. Dofir hätte mer an deem neien L hannerëm nach e bësse Klassesäll vum C eent, mat engem Deel Administratioun dotëschent. Hei an dësem Gebai d'Schoul vum C 4. An dann op deem nei drop gesatene Stack hätte mer d'Schoul vum C2 bis C, vum C2 an C3. Dat Ganzt natierlech ëmmer verbonnen duerch dat Konzept vu Passerellen, déi eis eben erlaben, ouni Problem vun engem Deel an deen aneren ze goen an trotzdeem innerhalb vun deem relativ grousse Gebai Zonen ze hunn, an deem sech och Kanner erëmfanne kënnen, dat an enger Gréisst ass, wou e Kand sech ouni Problemer zurechtfënnt, ouni op dem ganz groussen Echelle verluer ze goen. Mir hunn äis och d'Extensioun Crèche ugekuckt. Dat hu mer a vill manner Detail gemaach. Hei gi mer dovun aus, dass mer eng ähnlech Struktur bauen, wéi déi, déi haut besteet. An déi muss een da kucken, wéi een déi wéilt positionéieren. Dat ass eppes, wat een an engem spéidere Zäitpunkt kann decidéieren. Dann hu mer äis och de Sport ugekuckt. Engersäits, wéi scho virdrun erwähnt, géing een eng Indoor-Tennishal bauen an zwee Outdoor-Tennis-Terrainen dohin, och dunn mat engem Bloc sanitaire. Dann ass, hu mer och d'Léisung Schwämm gekuckt, eng Schwämm mat engem Airtramp an enger Salle polyvalente. Do bleift ze decidéieren, zu wéi engem Grad een déi Schwämm opmécht dem Public. Dat ass a sech eng Léierschwämm vun der Schoul, dat heescht e Bassin d'apprentissage. Mee dat heescht nek, datt een dat nek och kéint notze fir Saache wéi Bébéschwammen, Aquagym etc. Dat ass awer eppes, wat och nach an engem méi spéiden Zäitpunkt decidéiert ka ginn. Är Sportshal, wéi se haut ass, géing natierlech bestoe bleiwen. Mir hunn eis och enker de Parksituatioun ugekuckt. Mir hunn ausgerechent, wann 2050 dee ganze Site esou wier, wéi mir an eis, wéi ech elo grad virgestallt hunn, hätte mer e Personal vun ongeféier 133 Persounen, déi sech dann zesummesetzen aus Educateuren, Schoulmeeschteren a Personnel auxiliaire. Mee déi wäeren a sech ni all gläichzäiteg um Site, soudass mir a sech mat enger Ratio vun 0,75 100 Leit ongeféier um Site hätten an dofir wieren d'Parkplazen, déi am Moment do wieren, géingen duergoen. Also hu mer keng Extensioun vum Parking virgesinn. De Phasage, deen ass a sech ähnlech wéi ech Iech elo erkläert hunn, wéi ech Iech d'Gebaier, an der selwechter Reiefolg wéi ech Iech d'Gebaier erkläert hunn. Mir bauen esou séier wéi méiglech de Puffer. Mir kucken, dass mer, upsala, pardon, déi Terrainen, déi hannen nach a reklasséiert sënn, äis do ëm de Reklassement kucken. A mir kucken, dass mer an deem Gebai vir laanscht d'Strooss, wou elo de Cycle eent dran ass, déi aner Fonctiounen, déi nik, also déi am Moment nach an deem Gebai sënn, eraushuelen an an de Puffer plënneren. Dono maache mer den Ëmbau vun deem Cycle eent. Dann attackéiere mer d'Extensioun vun der Schoul. Mir fänken un mat dem Deménagement vum Centre culturel. Bësse méi fräi am Planning kënne mer d'Extensioun vun der Crèche gesinn an d'Baue vun deenen neien Tennisterrainen. D'Baue vun deenen neien Tennisterrainen ass eng Konditioun, fir datt d'Plaz fräi gëtt, wou d'Schwämm géing hikommen. Da maache mer och d'Revaluatioun an deen zousätzleche Stack um Schoulgebai. Hei ass dat eenzegt, wou et eng Contrainte gëtt, fir dass Der Äre Besoinen, déi wuessend sënn, trefft, misst deen doten Abschnitt allerspéitstens 2030 am gaange sënn, soss hu mer iergendwann e Problem, dass mer iergendwann d'Demande nik treffen. An dann als leschte Schrëtt maache mer d'Revalorisatioun vum Cycle 4 a mir schafen dat neit Häerz an dem Centre culturel an der aler Sportshall. Dat Ganzt hu mer och zesummegefaasst an engem Planning, dee kënnt Der Iech am Detail ukucken, mee dat hëlt a sech dat zréck, wat déi verschidden Etappen, déi mer, déi ech Iech elo grad virgestallt hunn. Natierlech ass dat Ganzt nik gratis. Wéi maache mer esou e Budget, wa mer nach kee Gebai hunn? Mir hu jo e Programm, mir wëssen ongeféier, wat an all Gebai era muss, mir wësse wéi vill Klassesäll, mir wësse wéi grouss wéi eng Klass ass, mir wësse wéi vill Quadratmeter Maison relais. Doraus kënne mer Kubikmeter rechnen. Aus Referenzprojeten huele mer Kubikmeterpräisser raus, déi mer wëssen, wou mer Projete realiséiert hunn oder en cours de réalisation sënn. Dorops rech, da dann hu mer jo en Hard-Cost-Budget, da rechne mer Soft-Cost drop, also Honorairen a Frais divers, an doraus entsteet dann e globale Budget. Dat maache mer fir déi eenzel Projeten, maache mer esou Budgeten. An hei gesitt Der just e puer Referenzprojete fir ze gesinn, fir fir dass déi Referenzwäerten enker dokumentéiert sënn, déi mer eben aus Expérience huele vu Campussen, déi entweder scho fäerdeg sënn oder wéi dann Eschduerf en cours de réalisation sënn. Wat ergëtt sech dorauser? Hei ass de Résumé vun deene verschidden Tableauen. Ech hunn Iech och net all déi Excellen drageluet, mee dat do wier, wat déi eenzel Abschnitter, déi mer bräichte fir dat Ganzt ze realiséieren, géinge kaschten. Dir gesitt ënnen den Total vun enger 82 Milliounen. Natierlech, dat kléngt elo op d'éischt Vue extrem vill, mee mir musse jo eis jo awer soen, dat ass iwwer 30 Joer. Mir hunn en éischte Jet vun engem Pluriannuel gemaach, wou mer natierlech all all Projet eenzel analyséieren an op déi verschidde Joren eent hannert een aner hänken. Dat heescht, deen heiten Exercice, deen Dir elo hei eng Kéier gesitt als Beispill, hu mir fir all eenzele Projet gemaach. fir dat dann an engem groussen Tableau zesummen ze rechnen. Ech huelen Iech de Resumé eraus, Dir hätt ongeféier, wa mer dat esou séier, wa mer dat géingen zwëschent de Joren 2021 bis 2034 bauen, wat am Moment am Planning steet, wat ass, wat dat ass, wou mer mengen, méi, vill méi séier wéi dat gëtt et schwiereg, well mer jo musse Phasagen anhalen a Besoinen hunn, dass verschidde Saache fäerdeg sinn, déi deemnächst ufänken, hätt Der eng Belaaschtung vu 4,6 Milliounen TTC pro Joer an der Moyenne. Deen ass natierlech onreegelméisseg, dat gesitt Der hei donieft, well déi Jore wou gebaut gëtt, falen natierlech vill méi Käschten un, wéi déi Jore wou Etüde sinn. An dat ass einfach deen, dee Planning, deen ech Iech gewisen hunn, hannertenaner geluet a fir all, fir all Projet eenzel ee Budget pluriannuel gemaach an déi zesummegezielt. Konklusioun, Dir hutt e ganz schéine Campus. Dir hutt e ganz schéine Campus, deen Der ouni Problemer kënnt ausbauen, fir d'Besoine vun der nächster Generatioun ënnerzekréien. Dir braucht, fir et ze realiséieren, eiser Meenung no de Puffer, fir dass mer Zäit hunn, fir et uerdentlech ze plangen, fir dass mer Zäit hu fir direkt dem Besoin, deen elo direkt ufält, well mir sënn, dee sëtt am Moment e bëssen op der Limite, Recheschaft ze ginn. Et wier gutt, wa mer déi Extensioun vum Cycle 2 bis 4, dat grousst Gebai Schoul, relativ séier géingen attackéieren, wéinst dass mer eng Strategie hu wéi mer dat ausbauen. De Projet Crèche an och de Projet Schwämm sënn am Planning vill méi fräi a kënnen a sech gemaach ginn. Do kënnt Der a sech vill méi fräi driwwer decidéieren, wéini een déi brauch. Dann enker d'Contrainten zwee bis véier, do muss d'Rehausse spéitstens 2030 op de Wee goen, fir dass mer eeben ëmmer d'Demande treffen. Mee An fir de Rescht, eng Recommandatioun vun eiser Säit ass mer, dass mer déi Kollaboratioun, déi mer am Moment mam Schoulpersonal a mat der Maison Relais opgebaut hunn, dass dat eppes ass, wat mer weiderféieren, fir dass hei sech eppes entwéckelt, wou déi Kollaboratioun hanneno och gutt fonctionnéiert an deene Gebaier zesummen. Dat wier et a sech vu menger Säit. Wa Froe sinn, stinn ech natierlech gären zur Verfügung. Voilà, merci Madame Berg nach eng Kéier fir déi Virstellung. Dir hutt et gesot, de Projet hei, deen ass ausgeschafft ginn, et ass eng gutt Kollaboratioun do gewiescht tëscht Schoul, Maison Relais an ech mengen, dat ass immens wichteg och an deem Ganzen. Mir hunn all méiglech Pisten hu mer gekuckt, déi méiglech wieren. Natierlech, hei ass alles dran, wat mer äis virstellen. Wéi och scho gesot ginn ass, et ass eng Schoulschwämm dran, déi, wéi Der mat Recht sot, déi ee kann bauen, séier oder méi lues. Ech mengen, ech hu virdru gesot, mir mussen ëmmer kucken, wéi ass d'ekonomesch Situatioun, wéi sinn d'Finanze vun der Gemeng. Et sinn och nach aner Saachen, déi eng Gemeng ze finanzéieren huet, och wat d'Crèche ugeet, wuel wëssend, dass mer am Moment eng Waardelëscht hu vun ëm déi 30 Kanner ëmmer an der Crèche. Do muss ee sech iwwerleeën, Musse mer elo direkt eng Crèche bauen? Et gëtt och verschidden Dénger, d'Crèche ze bauen. Déi al Crèche hu mir total bezuelt. De Staat huet se ganz subvention, also deen iwwerhëlt ganz Frais de fonctionnement an deem Moment, wou d'Gemeng ganz Gebai bezuelt. Dat sinn e ganz Koup Saachen, déi ee muss a Rou kucken. Dat do ass e Projet, deen ass net, dee gëtt net moar total matenee realiséiert. Dee geet iwwer op d'mannst 10 Joer. Dat wäert viraussichtlech nach e bësse méi laang goen. Mir hunn och do gesot, da muss de Centre culturel eraus. Dee kënne mer net do eraushuelen, bis mer en aneren hunn. Ech mengen, do hänkt och nach, hänken och nach Saachen hannendrun. Voilà. Wéi wollte mer elo virugoen? Ech mengen, déi éischt Schrëtt, déi elo wieren, dat wier, mir giffen dee Plang hei ofseenen, dass mer emol soen, prinzipiell si mer d'accord, wéi dat doten herno soll op den Terrain gesat ginn. Dann hu mer gesot, giffe mer kucken, dass Dir äis, also de Büro Schroeder, dee giff zwee, dräi Architekten, zwee, dräi Schoule proposéieren, pardon, déi si kennen, déi mer giffe kucke goen, d'Léierpersonal an d'Direktioun, déi sollen äis och zwou, dräi Schoulen nennen, déi optimal sinn. An da wollte mer dann och zesumme mam Gemengerot, wäerte mer dann déi Schoule kucke goen an äis dann och decidéieren, op wat fir e Wee mer géinge goen an eventuell dann och kucken, wéi maache mer de Choix da vum Architekt, fir dat doten auszebauen. Wéi gesot, dat do ass eng Missioun, do wäerten nach e puer Gemengeréit an Zukunft un deene Saachen do plangen. Et wäert och net ee sinn, deen alles matenee plangt. Ech mengen, mir hunn e Masterplan an do musse mer ee Schratt nom aner maachen. Dat muss wuel duerchduecht ginn. Mee ech mengen, e ganz groussen Avantage, dee mer hunn, datt mer elo emol wëssen, wou gi mer hin, Mir mussen eng Réserve foncière schafen. Ech mengen och déi Terrainen hannendrun, et ass och wichteg, dass mer eis déi, dass mer déi kafen. Mir sinn amgaang ze kucken, wat den Environnement seet, ob iwwerhaapt eng Méiglechkeet besteet, duer ze bauen, fir nach dohinner eng Extensioun ze maachen. Wat ee kann drop maachen, wa se soen, mat Terrain kënne mer liewen, baut keng Gebaier dohin. Dat sinn e ganz Koup Saachen, déi, wéi gesot, nach am Raum stinn. Och de Punkt vum Parken, dee war d'lescht Kéier hei geschwat ginn. Ech mengen, do ass gesot ginn, Sidd Der sécher, datt dat do klappt mam Parking, datt dat duergeet? Do muss een da vläicht och kucken, ob een dann an der Géigend dann iergendwou vläicht e klengt Parkhaus oder eppes realiséiert. Dat muss jo net do um Site sinn, dat kann och nach beim Fussballsterrain oder esou sinn. Dat sinn e ganz Koup Punkten, déi parallel musse gekuckt ginn. An deene Käschten ass d'Acquisitioun vun den Terrainen hannendrun och net dran. Ech mengen, dat ass nach eng Kéier annerhallwen Hektar. Dat kascht och nach ëm zwou an eng hallef Milliounen op d'mannst, fir déi dann ze kafen. Dat heescht, déi Käschte kimmen nach derbäi. Dat ass elo net hei agerechent. Mee ech mengen, mir hunn awer elo emol eng kloer Linn, fir ze wëssen, wou gi mer hin, wéi kënne mer dat maachen, dass dat dann och funktionéiert. Eent, wat och wichteg ass, wat ech virdrun och scho gesot hunn, Mir halen do Schoul op deem Site. Dat heescht, mir kënnen net do mat de Camionen kräiz a quier duerch dee Site fueren. E ganz wichtege Punkt ass, propper ze kucken, wéi komme mer herno dohinner, fir emol als alleréischt déi Terrassementer ze maachen, wéi maache mer d'Accèsen. Also et ass nach e ganze Koup, wat do ze iwwerleeën ass. Wéi gesot, déi Präisser sinn elo emol, dass mer wëssen, wou geet et hin, Déi sinn net 100 Prozent. Subside weess ech net, ob Der do eppes erausfonnt hutt. Mir hunn d'lescht Kéier emol gesot, mir missten nach kucken, wat mer vu Subventiounen eventuell do nach kéinte kréien. Därer kréie mer jo op jidde Fall och nach vum Stat fir eis, fir eis Schoulsäll, dat ass jo och evident. Voilà, ech, dat eenzegt wat ech nach wollt soen, wat och nach e wichtege Punkt ass, mir haten, Dir hutt et gesot, mir hunn am Bebauungsplang eng, e Wuesstum vun 1,7 Prozent. Mir hunn hei och, mir hunn hei e puer Zeenario gekuckt, mee de Zeenario 1,7 Prozent, den Zeenario 1,8 an de Zeenario 1,99 Prozent bedeit genau dat déi selwecht Unzuel u Klassen. Dat ass wichteg hei ze soen. Ech mengen, bei deem enge sinn et Komma esou vill oder Komma esou vill Klassen. Mir hunn hei eng gewësse Reserv dran, mee egal wéi, et ass ëmmer genau déi selwecht Unzuel vu Klassen, déi missten, vläicht e bësse méi fréi oder méi spéit, mee et ass awer net, dass manner Klassen, ech mengen, et ass réischt bei deem leschten Zeenario, wou mir all Kéier eng Klass méi bräichte pro Cycle. Genau. Bei deenen zwee 1,7 nik 4 Klassen, mee 3,8 Klassen hätt. Mir hunn dann hei aus aus deem Grond decidéiert, mir géingen op déi 4 Klasse eropgoen, wëssend, dass do e bësse Reserv dran ass, well 3,8 Klasse kënne mir jo souwisou nik bauen. Dat ass jo, mir musse jo souwisou op eng ganz Klassenzuel ugoen. Esou ass et och zu der Décisioun komm, dass mer a sech nik d'Croissance aus dem PAG geholl hunn, mee eng Croissance, déi liicht méi héich läit wéi déi, Wëssend, dass mer dann eng Reserv hunn, awer. Genau. A wéi gesot, et wiisst ee jo net mat 1,7 d'Joer. Dat muss mer eis jo och bewosst sinn. Dat geet jo och erop an erof an dat ass ganz. Esou eng Croissance ass net linéaire. Voilà. Gutt, sou, dann géif ech soen, am den Dësch, wann nach Froen oder Umierkunge sinn, dann ass et elo de Moment. Jo, Serge. Voilà, merci fir d'Wuert a merci fir d'Presentatioun. Ech géif e puer generell Remarken einfach emol maachen. Mir begréisse prinzipiell déi gewielten Approche vun enger Bestandsopnam mat enger laangfristeger Planung fir de Schoulcampus. Also déi ganz Démarche, déi hei gemaach ginn ass, fir déi Zuelen ze berechnen, fir dat auszerechnen, wéi dann och d'Evolutioun ass vun de Kanner, fir dann eben esou d'Planung ze maachen. Ech mengen natierlech ëmmer, et hänkt relativ vill d'Entwécklung och, haaptsächlech bei enger klenger Gemeng, wéi mir et awer nach sinn, dovun of, wéi vill PAPen an deem Zäitraum oder wéini déi PAPe realiséiert ginn. Ech mengen, mir hunn haut den Owend elo ee PAP gestëmmt, deen eng ganz Rei Unités de logement virgesäit. Mir hunn aner PAPen, déi nach méi grouss sinn, déi iergendwann eng Kéier wäerten hei op den Dësch kommen. An de Problem stellt sech natierlech, wann déi PAPen alleguerten iergendwann matenee gebaut ginn, da kréie mer ee Coup ganz vill. Wann dat sech alles iwwert d'Jore streckt, dann ass dat méi einfach ze geréieren. Dofir, dat ass eng grouss Inconnue, déi ëmmer bleift, déi een awer och net wierklech steiere kann. Soss am Generellen, an de leschte Joren hu mir ëmmer iwwert schrëftlech Ufroen oder iwwert eis Positiounen zum Budget ëmmer erëm drop higewisen, wéi wichteg et ass, dass eis Infrastrukturen, sief et d'Schoul, awer och d'Crèche mussen ausgebaut ginn. Mir hunn och ëmmer kloer gesot, dass et absolut noutwenneg ass, fir eng Kannerschoulschwämm fir eis Kanner, fir d'Kanner aus eiser Gemeng ze plangen. Ech mengen, et ass elo schonn eng ganz Rei Joren, datt eis Kanner aus dem Cycle eent net méi kënne schwamme goen. Ech mengen, och fir déi aner Cyclë gëtt et ëmmer méi schwéier, fir Couloiren ze kréien. Fir eis muss dat eppes sinn, wat ee wierklech muss ugoen. Mir sinn do ëmmer ganz oppe fir Dénge, mee ech mengen, et ass kloer, datt muss virugoen, well ech mengen, et war och elo rezent nach en Artikel an den Noriichten, dee gesot huet, wéi problematesch et ass, déi Situatioun ass an datt et net nëmmen e Problem ass zu Schëtter, mee datt et insgesamt e Problem vun Manktum u Schwämmen ass, fir de Schoul, fir de Kanner Schwammplang anzehalen. Ech mengen, dofir kënne mir och mat enger, eis och mat enger ganzer Rei vun Elementer vun dësem Dokument, dat mer hei presentéiert kruten, identifizéieren. Esou notamment, géif ech ervirsträichen, den Ausbau an L-Form vum Schoulgebai vum Cycle zwee vu 4, wat fir eis déi logesch Erweiderung vun deem Gebai ass. An natierlech och den Ausbau vum drëtte Stack, dee jo am Fong ëmmer esou virgesi war an deen dann elo absolut sollt och realiséiert ginn. D'Iddi vun der Neigestaltung vun der Opdeelung tëscht Schoul a Maison Relais ass och interessant, mee dat muss am Alldag gelieft ginn. An dofir menge mir, datt et och néideg ass, déi néideg Konzepter auszeschaffen, fir datt déi bei der Architektur vun de Gebaier och wierklech kënne berücksichtegt ginn. Ech mengen, hei steet nach ganz vill Aarbecht um Programm, well ech mengen, et ass schéin fir ze héieren, datt dat an de Workshoppen diskutéiert ginn ass, mee ech mengen, mir brauchen eppes Konkretes, en Dokument oder e puer Dokumenter oder Iddien, Pläng, wéi dat sech alles am Alldag gestalten, fir datt d'Architekten, déi herno dat sollen ëmsetzen, och wierklech eng Visioun dovun hunn, wat sech d'Personal esouwuel vun der Schoul wéi vun der Maison Relais och wierklech do erwaarden, och vläicht d'Kanner, wat sech d'Kanner sech dobäi erwaarden, well ech mengen, et geet jo ëmmer nach fir d'Kanner, dofir kann een ëmmer erëm an eiser participativer Approche och enker d'Kanner froen, wat se vu sou Iddien halen. Ech mengen, et soll een eis Kanner, haaptsächlech déi méi eeler Kanner, och roueg a sou Prozesser mat abannen, si wäerten och ëmmer eng gutt Iddi hunn. Mee op alle Fall ass et wichteg, datt dat konkret gëtt. Ech mengen, hei am Dossier hu mir elo näischt gesi wat an deene Workshoppe wierklech do vun Iddien gesot ginn ass. Et si keng Comptes renduen do vun deene Workshoppen. Dofir ass et fir eis schwéier ze soen, wéi wäit mer sinn. Mee ech menge fir datt en Architekt et gutt ka plangen, muss e genau verstoen, wat de Wonsch ass vun den Dénger. Domadder komme mer dann och nach e bëssen zu aner Kritikpunkten, déi mer wollten opwerfen. Ech mengen, de Projet vun de Schoulausbau u sech gëtt scho säit Joren de Schüler, den Elteren an dësem Gemengerot versprach. An haut, no all deene Jore vu Workshoppen a Planungen, hu mer awer hei en Dokument presentéiert kritt, wou kruzial Froen nach ëmmer net beäntwert sinn. Ech mengen, Dir hutt do de Slide, en ass elo nach zoufälleg och do, do sti verschidden Haaptfroen Am Fong, déi stinn ëmmer als Fro do, Décider si un agrandissement de la crèche est une priorité, Décider si la commune doit se munir dans un futur proche d'une piscine scolaire, Envisager. Dat heescht, et sinn am Fong lauter Froen, déi haut awer nach ëmmer net beäntwert sinn. Also mir schwätze elo 4 Joer dovunner, datt mer mat deem Projet do amgaang si mat fir do e Konzept virzeleeën, an awer stelle mer haut fest, datt verschidde kruzial Froen nach net beäntwertet sinn. Dat, voilà, fanne mir, ass net séier genuch geschafft. Och feelt am Dossier komplett de wesentleche Punkt vun dem Accord mat de Proprietären ronderëm de Campus. Ech mengen, et ass elo eng Kéier ugeschwat ginn. Dat misst och virukommen, datt ee weess, kréie mer déi Terrainen oder net, well dat huet een signifikanten Impakt op de, ob een déi Terrainen kritt oder net, wéi een deen, deen Ausbau ka maachen an haaptsächlech eben zu deene Punkten, déi hannert der Schoul do solle gebaut ginn, sief dat Tennis, Schoul, Crèche ausbauen. Ech mengen, do musse mer Kloerheet kréien, wou, wou, wéi, wat mer däerfe bauen, wann dann och nach eng Contrainte vum Ëmweltministère do wär, respektiv ob mer déi Terraine kënne kréien, fir kloer do Décisiounen ze huelen. Da kommen ech op déi Deliberatioun, déi hei zum Vott virläit. Ech mengen, déi ass elo nach guer net ugeschwat ginn. Dat ass awer déi, déi eis bal am meeschte stéiert. Do steet an där Deliberatioun dran, Vu que quatre workshops ont été organisés avec des représentants du personnel enseignant, du personnel de la maison relais, des représentants de l'association des parents d'élèves, An dann et des représentants du Collège des bourgmestres et échevins. Et ass och elo erstaunlech gewiescht, well haut de Slide, deen haut den Owend presentéiert ginn, deen ass e bëssen en anere wéi deen, dee mir am Dokument haten, an ech mengen och een anere wéi dee mer deemools d'lescht Woch presentéiert kritt hunn, well do war ganz kloer, datt an de Workshoppen am Fong keen Elterevertrieder do war an deene Slide virdrun. Haut war elo eng Case do, wéi wann en Elterevertrieder do gewiescht wär. Ech ka just soen, mengen Informatiounen no, wat ech mech ëmhéieren, kann ech net bestätegen, datt Vertrieder vun der Elterevereenegung, also vun der APE, an deene Workshoppe bedeelegt gi wieren. Wéi gesot, op den ale Slide war dat och net esou uginn. Mee mir hunn och nieft der APE Dann gewielten Elterevertrieder, déi jo gesetzlech och virgesi sinn. Do schéngt et mir och net, wéi wann déi konsequent an all de Workshoppen aktiv bedeelegt gewiescht wären. Hätt ech da gär eng Prezisioun. Ech mengen, hei gouf et eng Presentatioun vun engem Ofschlossdokument, awer net, datt si wierklech aktiv an deene 4 Workshoppe solle matgeschafft hunn. Da wollt ech och drop agoen, mir hunn eng gesetzlech virgeschriwwe Commission scolaire, eng Schoulkommissioun, wou laut dem Gesetz, am Gesetzestext virgesinn ass, datt eng vun hiren Aufgaben ass, de participer à l'élaboration de la conception, de la construction ou de la transformation des bâtiments scolaires. An souwäit ech weess, ass leider an dësem ganze Prozess déi Schoulkommissioun ni implizéiert ginn. Ech mengen, op kenger Ordre du jour vun der Schoulkommissioun ass deen dote Sujet en détail diskutéiert ginn oder approuvéiert ginn. Mir hunn och keen Avis vun der Schoulkommissioun haut am Dossier leien. Mir fannen dat e bësse schued. Éischtens ass et jo bal eng legal Virschrëft an op der anerer Säit musse mer och soen, mir hunn eng immens staark Schoulkommissioun, déi ganz gutt besat ass. Ech mengen, mir hu Léierpersonal aus enger anerer Gemeng, mir hunn e Responsabele vun der Schoulorganisatioun vun der Stad Lëtzebuerg, mir hunn eng Chargée de direction vun engem Foyer scolaire. Voilà, mir hunn lauter Wësse vun ausserhalb vun der Gemeng, déi an deem Beräich aktiv sinn. Ech mengen, do kéint een mat Sécherheet awer interessanten Input kréien, deen och hei nëtzlech gewiescht wier, fir esou e Projet ze begleeden. An dofir kënne mir dat nëmme bedauern, datt, esouwäit mir dat wëssen, guer net berücksichtegt ginn ass. Ech mengen och net ze vergiessen, eng Finanzkommissioun, hei schwätze mer vun 82 Milliounen, eng Kommissioun vum Développement communal, Oder awer och e Gemengerot. Ech mengen, mir kruten och elo einfach virun zwou Wochen dat Dokument eng Kéier hei an enger Aarbechtssitzung presentéiert. Dofir war et elo net ganz Neiland haut den Owend. Mee awer muss ee, hale mir fest, déi Participatioun war elo net, ausser mat der Schoul vläicht a mat dem Personal vun der Maison relais, war net esou wäit, wéi se hätt kënne goen oder wéi mer dat och an aner Projete scho gemaach hunn. Maja, an awer erwaart de Schäfferot dann an där Deliberatioun, déi en eis hei virleet, hinne quasi e Fräischäin ze ginn, fir elo drop lass ze bauen. Ech mengen, do steet effektiv, de charger le collège des bourgmestres et échevins de mettre en œuvre la réalisation des différentes phases et de réaliser les infrastructures nécessaires. Wéi wann elo, wa mir haut dat hei géifen approuvéieren, dann hätt de Schäfferot oder déi nächst Schäfferéit dann iwwert déi nächst Joren fräi Hand. Ech mengen, mir kënnen déi Approche net deelen. Wesentlech Punkte sinn nach onbeäntwert, wéi ech gesot hunn. Eng méi grouss Kollaboratioun, fir dës Projeten an Zukunft ëmzesetzen, ass néideg. An dofir erwaarde mir eis, datt déi eenzel Projeten och ëmmer erëm diskutéiert ginn mat all deene Partneren an dann och hei eenzel ofgestëmmt ginn, fir datt mer dat zesumme kënnen droen a mat ausschaffen. Well u sech ass dat heiten Dokument och just eng Basis a mir waarden, voilà, implizéiert ginn. Fir eis muss an deem ganzen Déngen eng Prioritéit op den Ausbau vun der Schoulinfrastruktur fir déi kuerzfristeg Besoinen ze garantéieren. Dat heescht, do ass fir eis deen, deen L-Volet, deen ass am Fong fir eis kruzial, datt dee esou séier wéi méiglech ugaange gëtt, well ech mengen, dat ass dee Volet, deen am, am séiersten déi néideg Capacitéite schaaft, fir datt mer Rou hu fir déi nächst Joren. Och den Ausbau vun der Crèche muss eng Prioritéit sinn. Ech mengen, hei ass elo gesot ginn, mir hätten 30 oder 40 Kanner am Moment op der Lëscht. Ech mengen, an der Vergaangenheet waren och scho méi héich Zuelen op der Waardelëscht. Ech mengen, dat hänkt och e bësse vun der Joreszäit of, wéini een déi Statistik ufreet. Mir haten am Fong och gefrot, fir se iwwer all Joer ze kréien. Dofir, mee ech mengen, et ass awer säit Joren, datt mer déi Waardelëscht hunn an datt et esou ass, datt Leit, déi hei an der Gemeng wunnen, keng Plaz an der Crèche kréien. Dofir fanne mir, datt wierklech eng Prioritéit soll sinn, an déi hei eben elo nach net berücksichtegt ass, datt dat wierklech de Wëllen ass vum Schäfferot, fir dat och esou ëmzesetzen. Zum Masterplang si fir eis och verschidde Consideratiounen zu der Infrastruktur, zum Beispill fir den Tennis. Ech mengen, dat hat ech d'lescht Woch ugeschwat. Ech si mer net sécher, ob déi Léisung, wann ee 4 Aussenterrainen ersetzt duerch zwee Aussenterrainen an zwee Bannenterrainen, ob dat wierklech de Besoin vum Tennis esou gerecht gëtt an ob dat wierklech an all Detail mat hinne esou ofgeschwat gëtt. An dat och ganz vill Froe mat sech wërft, wéi déi Exploitatioun vun där Tennishal gemaach gëtt a wéi déi Frais verdeelt ginn oder déi Recetten do gedeelt ginn. Ech mengen, do si ganz vill Consideratiounen, wou mer haut keng Informatiounen hunn, an dofir ass et och ganz schwéier, fir sech dozou ze positionéieren. Nächste Punkt, d'Schwämm. Ech mengen, och d'Schwämm ass gesot gi, wëlle mer eng Schwämm, wëlle mer keng Schwämm. Am Projet ass anscheinend jo elo eng Schwämm vu 25 Meter, mat engem 25 Meter Becke virgesinn. Mir haten ëmmer vun enger Schoulschwämm geschwat. Fir eis ass dat net noutwenneg, eng Schwämm vu 25 Meter onbedéngt ze bauen. Mee och do ass ganz vill Sujet à discussion. Ech mengen, do muss ee kucken. Sportshal war en anere Sujet, wou ech ugeschwat gi hunn. Mir gi vun zwou Sportshale erof op eng Sportshal. Ech krut d'lescht Kéier hei erkläert, dat géif wierklech duer, géif duergoe fir de Schoulsportbesoin mat deene Klassen, vue que datt een déi grouss Sportshal kann esou andeelen. Mee mir hunn och ganz vill Veräiner, déi an deene Sportshäll trainéieren. Ech mengen, et sinn haut scho vill Veräiner, déi an där aler Sportshal trainéieren. Och déi Besoine muss een a Compte huelen. An ech hoffe jo och, datt, wa mer duebel esou vill Kanner bis 2050 hunn, datt mer och duebel esou vill sportlech Kanner hunn an déi an eis esou vill méi Veräiner vläicht och hunn oder eis Veräiner, déi mer hunn, esou méi grou, esou vill méi grouss gi sinn. An och dee Konzept ass hei am Fong net berücksichtegt ginn. An dann e leschte Punkt zu den Infrastrukturen, wou eben och net ass, net berücksichtegt ginn ass oder vläicht net am Cahier de charges war, dat ass eben de Plang vun dem Transport scolaire. Ech mengen, de Parking ass e bëssen ugeschwat gi fir d'Personal, wat do schafft. Mee ech mengen, mir hunn haut e rise Problem mam Transport scolaire, fir d'Kanner an d'Schoul ze kréien, fir se mat Zäiten an d'Schoul ze kréien. D'Navigéiere vun den Autoen um Campus ass deels ganz geféierlech. Dofir, ech mengen, dat ass e wichtegt Element. Wa mer och duebel esou vill Kanner do hunn, dann hu mer och duebel esou vill Problemer vum Schoultransport, an och dat ass, meng ech, hei net genuch beluecht ginn, wéi een dat ka besser agencéieren a wat fir eng Besoine mer do missten am Terrain consideréiert ginn. Dann zu de Schoulinfrastrukture selwer, wéi se do elo virgesi sinn, hunn ech och nach e bëssen meng Bedenken zu deene Passerellen par rapport zum Käschten-Notzen. Ech mengen, do muss een och soen, et gëtt ëmmer méi grouss Ufuerderungen un Zougangskontrollen. Ech mengen, et war jo elo Fall enker wéini ginn. Mir si scho relativ gutt, mee natierlech, wat een d'Gebaier ëmmer méi matenee vernetzt, wat een ëmmer méi Leit um Site huet, déi matenee kënnen interagéieren, wat da rëm och do Froen opwërft. An dofir, eleng vun deem Punkt de vue sinn déi Passerelle fragwürdeg. An ech weess och net, ob esou vill Va-et-vient op deene Passerelle wierklech soll stattfannen, datt dat justifiéiert, fir zwou esou grouss Passerellen ze bauen. An an deem Déngen ass am Fong jo och virgesinn, datt den de Konzept ass, datt een éischter de Cycle 4 a säi Räich kritt an de Cycle 2 bis 4 säi Räich am Fong huet an de Cycle 1 säi Räich ënnen huet. An dofir verstinn ech am Fong net, firwat deen een Deel vum Cycle 1 dann awer nach mat an dat Gebai vum Cycle 2, 4 geet. Wat dann och wahrscheinlech d'Noutwennegkeet vun där Passerelle mécht, well et hätt ee jo besser dann an där Konzepter Dénger, wann ee seet, mir maachen dat cyclegräifend, deele mer dat op, datt een deen Deel, deen am Cycle I nach am Zwee-Véier-Gebai ass, datt een deen och erëm zréck matkritt an de Cycle I, quitte datt een dann iergendwou eng Annex misst nach vläicht vum Cycle I bauen, fir déi Capacitéiten ze kréieren, mee dann hätt ee wierklech d'Konzept vun A bis Z duerch, datt ee seet, mir deelen se op no Cyclen, well d'Besoine vun engem Cycle I sinn anerer wéi vun engem Cycle 2, 3 an och aneschters wéi vun engem Cycle 4. Ech mengen, do sinn ech ganz bei Iech. Voilà, laang geriet. Am Resumé, Jo, mir si fir den Ausbau vum Schoulcampus. Jo, mir si fir d'Zentraliséierung vun de Schoul a Betreiungsstrukturen inklusiv Crèche um Site vum Campus scolaire. Jo, mir si fir den Ausbau vun de Crèchëcapacitéiten. Jo, mir sinn och fir modern an innovativ Schoulkonzepter mat Interaktioun tëscht Maison relais a Schoul. Awer dëst alles an Zesummenaarbecht mat alle concernéierten Acteuren an op Basis vu wierklech genaue Fakten an a wou mer etappeweis virginn an och etappeweis eis eens ginn iwwert déi Projeten an elo hei net eng Deliberatioun kënnen ënnerstëtzen, wou am Fong elo e Fräifaartschäin fir déi nächst Schäfferéit ausgestallt gëtt. Jo, merci fir déi konstruktiv Observatiounen hei. Also ech muss soen, ech mengen, ech weess net, ob mir vun deem selwechten hei schwätzen. Éischtens emol ass et esou, datt mer hei e Masterplang erstallt hunn. Ech mengen, ech hunn et gesot, d'Maison relais, d'Schoul war derbäi, sämtlech Schoulpersonal. Se hu sech, ech mengen, se hunn allen zwee e Konzept. D'Schoul huet e Konzept, wéi se fonctionnéiert, d'Maison relais huet e Konzept, wéi se fonctionnéieren. Déi zwee Konzepter sinn hei, hu mer probéiert hei an ënnert een Daach ze kréien. Wéi fonctionnéiere mer zesummen? Wéi kann een deem aner seng Säll notzen? Dat ass scho mat hinnen am Detail diskutéiert ginn. Wat wouhinner soll kommen, ass och scho gesot ginn, esou an esou kënne mer fonctionnéieren. Ech mengen, do war schonn e groussen Echange. Och d'Elterevertrieder waren invitéiert. Ech mengen, déi Kitas, an se waren och e puermol do, Natierlech hu se sech entschëllegt, se sinn net ëmmer komm. Ech mengen, mir hu se invitéiert, se waren invitéiert fir an déi Dénger. D'Léierpersonal ass an der Schoulkommissioun vertrueden, d'Maison relais ass an der Schoulkommissioun vertrueden, d'Elterevertrieder sinn an der Schoulkommissioun vertrueden. Dat heescht, déi Leit, déi mat der Schoul ze dinn hunn, waren ëmmer invitéiert. Da wann ech hei héieren, mir ginn hei dem Schäfferot e Virfaartsschäin, ech mengen, dat kann een engem zielen, dee vu Politik a vun näischt eng Anung huet. Ech mengen, jiddereen hei ëm den Dësch weess ganz genau, an ech hunn et virdru gesot, Mir baue elo net moar dat do. Mir, dat hunn ech och gesot, fueren all zesummen, déi hei um Dësch sinn, wäerte Schoule kucke goen, wéi mir dat an der Vergaangenheet och gemaat hu wéi mir Schoule gebaut hunn. Mir wäerten all zesumme Schoule kucke goen. Mir wäerte kucken, mir decidéieren äis fir en Architekt. Do geet d'Maison Relais mat, all déi Betraffe gi mat, selbstverständlech och d'Schoulkommissioun. Da siche mer en Architekt eraus an da maache mer dat step by step. An 't ass guer net, wéi wa lo hei e Schäfferot, scho guer net, an ech mengen och e Gemengerot, dat do ass den Däiwel un d'Wand gemoolt, géif ech awer elo wierklech emol hei soen. Ech si frou, dass Der mat allem d'accord sidd, dass soll d'Schoul ausgebaut ginn, dass mer emol endlech eng Kéier e Konzept hunn, wat mer, wat ech och eng Kéier wëll soen, nach ni hei haten. Mir hunn hei eng Kéier eng Aufgab gemaach, déi ass zu Schëtter nach net gemaach gi säit ech mech erënnere kann, dass mer emol wierklech eng Kéier esou am Detail plangen. A mir wäerten all zesummen dat do step by step realiséieren. Et ass kloer, mir wëllen eng Schoulschwämm, soss wier se net op deem Plang. Mir wëllen eng Crèche, soss wier se net op deem Plang. Mee mir ginn awer net iergendeppes bauen, well wann ee kuckt, wat do ënne steet, wier et vläicht gutt gewiescht, wa mer schonn éischter äis emol eng Kéier Gedanke gemaat hätten. Da wier nämlech vläicht de Problem vu Schoulbussen anescht geléist ginn. Ech mengen, mir hunn do, ech mengen, mir hunn eng Kéier gebaut, mir hunn duerno erëm gebaut. Natierlech, déi do gebaut hunn, hu gemengt, dat geet éiweg duer. Mee et hätt ee vläicht do scho misse méi wäit gesinn och. Ech maache kengem hei Virworf, keen ëm den Dësch hei wosst déi Entwécklung hei. Ech mengen, déi derbäi waren, wéi mer deen éischten, déi éischt Schoul gebaut hunn, wéi mer vu 4 op 6 Säll eropgaange sinn, dat si keng 100 Joer hier, well där sëtzen nach hei am Sall. An ech mengen, mee et ass eng seriö Planung, dat do, dat geschitt mat jidderengem zesummen. Ech mengen, d'Schoul fonctionnéiert gutt hei. Et ass eng ganz gutt Entente am Moment tëscht Maison Relais, tëscht Schoul, tëscht Elteren. An et sinn anerer, déi hu probéiert, eng Ganzdagsschoul oder eng integréiert Schoul op d'Been ze sëtzen, wat net geklappt huet, well se, well dat gescheitert huet un der Zesummenaarbecht. An hei ass eng gutt Zesummenaarbecht. Dee Plang hei ass ofgeseent vu Maison Relais, vun, vun der Schoul. An ech mengen, hei gëtt e flotte Projet. Dat do ass eng Skizz, wéi dat alles ausgesäit, wéi déi Passerellen ausgesinn. Dat do ass einfach emol Gedanken op e Pabeier bruet, sou kann dat herno sinn. Kloer, déi Terrainen hannendru wäerte mer mat de Proprietäre schwätzen. Mir mussen awer och fir d'éischt emol kucken, kënne mer iwwerhaapt eppes do bauen? Well Terraine kafe goe fir zegtausend Euro, wou mer herno näischt kënnen drop bauen, wou den Environnement seet, planzt Hecken, dat kënne mer eis och net leeschten. An mir gi Step by Step. An äis hei virzewerfen, dat giff net virugoen, dat kann ech net gëlle loossen. Also ech menge wat dee Schäfferot hei déi lescht Jore gemaacht huet, déi Planungen déi virleien, ech hunn et den Owend gesot, dat ass net einfach aus dem Aarm gerëselt. Ech menge verschidden anerer hei ëm den Dësch waren och an der Verantwortung. An da sollen se mol hei soen, wat si da vill méi séier a vill méi geplangt hunn. Also Dat kann ech net hei gëlle loossen. Mir maachen seriö Planungen a mir wäerten déi och seriö ëmsetzen. An ech mengen, et ass och un deenen, déi an Zukunft hei ëm deen Dësch sëtzen, déi hunn hei d'Responsabilitéit. Mir wäerten dat do net méi ëmsetzen, déi elo haut hei sëtzen. Et ass un deenen nächste Gemengeréit, déi wierklech musse kucken, wéi setzen ech dat ëm, wéi ech virdru gesot hu beim Budget, wéi evoluéiert d'Situatioun Wa mer kee Geld hu, baue mer keng Schwämm. Dat ass kloer, wa mer eis net leeschte kënnen. Mee ech mengen, de Wëllen ass do, et ze maachen. Wann d'Finanzen et erlaben, wäerte mer probéieren, et ze maachen. Der Wichtigkeet vun der Schwämm si mer eis och bewosst. Och do muss ee kucken, mat Nopeschgemengen, kënnen déi se och notze fir hir Klassen. Och wat d'Halen ugeet, ech mengen, du sees d'Schoulkanner, mir hunn engersäits e Betrib während der Schoulzäit, mir hunn e Betrib no der Schoulzäit. Mee ech géing awer soen, hei hätte mer e gudde Plang, op deem mer opbaue kënnen. A mir solle elo all zesummen hei mat alle betraffene Leit äis elo mol dann e puer Schoulen ukucke goen an da kucken, wéi kënne mer déi verschidde Gebaier ëmsetzen, och kucken, fir déi Provisorium esou séier wéi méiglech dohin ze setzen. D'Planungen hu bësse méi laang gedauert, wéi mer äis erwaart hunn. Mee ech menge mir si lo awer trotzdeem, hunn elo e proppere Plang hei virleien an op Basis vun deem mer kënne schaffen. A mir wäerten och weiderfueren. An ech mengen, dat ass eis Pflicht och, fir dat ze maachen. An et ass ganz komesch och, wéi d'Zuelen an de Schoulen evoluéieren, well déi lescht zwee Joer hat mer an der Gemeng praktesch kee Wuesstem. D'Schoulkanner wuessen, et sinn awer méi Schoulkanner do. Ech mengen, och do ass et net nëmme PAPen, do ass et al Stroossen, wou bemol eeler Leit wunnen, déi lues a lues d'Haiser verkafen. Et ass déi Noverdichtung, déi spillt. Also et spillen e ganze Koup Facteuren a Piken an erop an erof geet et ëmmer. Dat ass nach ëmmer esou gewiescht, dat wäert an Zukunft och ëmmer esou goen. Dofir hu mer eis Reserve gelooss. Mä ech sinn awer der Meenung, dass dat hei e gutt Dokument ass, wat propper, mir hunn eng propper Basis, wou mer gekuckt hunn, wat mer brauchen. Ech mengen, mir hu wierklech emol en État des lieux gemat, deen d'Strooss hält, an dee Projet hei hält och d'Strooss. An ech sinn iwwerzeegt, dass mer all zesummen, wéi mer dat iwwregens och ëmmer nach fäerdeg bruet hu bis elo, hei och e flotten Ausbau wäerten hikréien. Mee wéi gesot, mir wäerten deen, dee Masterplan hei solle mer esou arrêtéieren elo. Ob do elo dat am Dräieck esou gemat gëtt, ob do e puer Meter eriwwer oder wuer gebaut gëtt, ech mengen, dat decidéiert herno en Architekt, dee plangt, deem, wéi s de zwar richtig sees, mir mussen awer ganz kloer d'Konzepter mat op de Wee ginn, déi mer wëllen ëmsetzen. Ech mengen, dat ass e ganz wichtege Punkt. Mir sinn eis däres och bewosst an och den Architekt An Schoulkommissioun a Schouldirektioun an alleguer déi wäerten och nach oft zesumme Reunioune mussen hunn. Mee fir elo hei awer einfach ze soen, dat do war elo alles awer éischens hutt Der net virugemat an wat Der elo eis hei liwwert ass net vill, fannen ech och net ganz fair vis-à-vis vun där Aarbecht, déi mer awer elo gemat hunn. Mee wéi gesot, ech sinn iwwerzeegt, datt mer all zesummen do eppes Flottes hikréien an dat wäerte mer och hikréien. Jo, Serge. Jo, effektiv, Jean-Paul, du hues et gesot, betreffend d'Vitess, wou hei geschafft ginn ass. Ech fannen, déi ass scho méi wéi appropriéiert gewiescht. Wann ee kuckt, mir hunn am Enn 2019 hu mer d'Kontakter, si mer déi éischt Kontakter agaangen. Duerno, ech menge jidderee weess, wat gelaf ass im Joer 2020 a wat schwierig war, fir verschidden Acteuren zesummenzekréien un den Dësch, respektiv och an online. Versammlungen. Mee wann een elo kuckt, elo si mer mol nach keng zwee Joer duerno, a wann een dee ganze Volume kuckt, wat op deem Campus do wäert an Zukunft ëmgesat ginn, da kann een net soen, op jidde Fall loossen ech dat och net gëllen, dass mir hei gebiddelt hunn, respektiv dass et net virugaang ass. Dat ass op jidde Fall meng kloer Positioun an Äntwert zu deem Commentaire, dass mir net giffe virumaachen. An Dir vergiesst och ëmmer an deem ganzen Dossier, alleguerten déi Dossieren, déi mer bis elo gemaach hunn, dat heescht, mer maache jo och nach niewebäi esou e klenge Complexe multifonctionnel do ënne beim Recyclingcenter, wou och eng Abberzuel vu Stonnen an Aarbecht drop scho gaang ass an der nach wäert drop goen. Mä ech mengen, et muss een einfach kucken, all déi Projeten, déi mer elo scho lancéiert hunn. Et ass net nëmmen e Masterplang, deen elo hei proposéiert ginn ass an eben zum Vott steet, mee et sinn nach vill aner Saachen, déi rullen. An Dir wësst et ganz genau, wat dëse Schäfferot respektiv d'Majoritéit a mir am Gemengerot alleguerten, wa mer zesummeschaffen, kënnen ëmsetzen, alles dat, wat nach geplangt ass. Merci Serge. Claude, du wollts och nach eppes soen? Jo, ech fannen, mir hunn eigentlech e flott Dokument elo hei virleien. Ech mengen, do wëll ech dem Buergermeeschter awer och Recht ginn, mat all deenen Informatiounen, déi een ebe brauch, wann een esou eng Planung wëllt maachen, mat ganz vill Zuelematerial, ganz sécher, dass wéi d'Lottoszuelen e bëssen, ech mengen, ob et esou gëtt oder ob et e bëssen anescht gëtt, dat weess een haut net, mee mir hunn awer emol eng Basis, mat där mer kënne schaffen. Mir wësse wat mer brauchen an Zukunft. Mir hunn esouguer en Zäitplang, an deen ass jo net moar, deen ass jo wäit, Horizont an 30 Joer, dat ass jo awer nach e wéineg bis mer do sinn, wou mer wësse wéi eise Schoulcampus sech muss entwéckelen. Ech mengen, et si ganz vill logesch Flüen dran, wann een och e bëssen als Aussestehenden déi Saachen do kuckt, spiert een awer, datt do ganz vill Iwwerleeungen hannendru leien, datt do Leit, déi haut um Campus liewen, Serge, wéi s de gesot hues, muss gelieft ginn, dat maachen. An doduercher sinn eben Fluen erauskomm a mengen Aen, déi awer ganz logesch sinn. E puer Kritikpunkte kann ech deelen. Ech mengen, mat der Sportshal, déi Salle d'évolution, déi huet mir um Plang och elo kleng geschéngt, mee mir si jo an enger Planungsphas. Ech mengen, doriwwer gëtt jo dann nach diskutéiert en temps utile an ech mengen, da muss een nach eng Kéier d'Argumenter do all op den Dësch bréngen. Et waren aner Saachen, wou mer driwwer diskutéiert hunn, iwwer den Tennis. Ganz wëll ech elo net méi dorobber agoen, well et einfach eis net haut net méi wäit bréngt. Ech mengen, haut si mer bei engem Masterplan, dee fir mech sengen Aufgabe gerecht gëtt. Ee klengen Stéchpunkt awer nach, wat ech wëll uschwätzen, ass eben och de Verkéier, wou fir mech emol net d'Busse sinn, déi eis vill, vill Chagrin maachen. Ech mengen déi 3 oder 4 Bussen, déi do iwwer de Quai fueren, wou d'Kanner awer an all Sécherheet kënnen erausklammen, optimal op déi verschidde Plaze vum Site verdeelt ginn, wou de Bus dann och kann d'Direktioun wiesselen. Ech mengen, dat ass jo e grousse Problem, wann een e laangt Gefier huet an et muss een, et kënnt een aus enger Direktioun an et muss een erëm an déi selwecht Direktioun fortfueren. Mä wat eis natierlech vill Problemer mécht, dat sinn eben déi privat Autoen a Fournisseuren, déi dann och moies do erafueren. Dat ass de Verkéier op der Rue Principale an dann nach den Zoufloss iwwer d'Rue de Beyeren, deen dann och nach gestaut gëtt, wann en Zuch kënnt an dann de Flux erëm ulafe muss. Ech mengen, alles dat si grouss Problemer. An do hoffen ech awer, an dat ass en Element, wou mer vläicht net driwwer geschwat hunn, mir ginn éischter dovun aus, datt alleguer déi Leit, déi op deem Site iergendwéi eng Kéier schaffe waren, och nach erëm do wëllen a musse parken, vläicht net grad um Site, e bësse méi wäit ewech, mä ech hoffe jo awer, datt bis dohinner dann awer e bëssen all déi Efforten, déi mer maachen, Mobilité douce, ëffentlech Transport, dass dat dann awer och e bësse Fouss faasst an d'Leit vläicht mam Tram vum Kierchbierg erof op Minsbech schaffe kommen an net onbedéngt mat hirem Privatauto, wéi dat jo bei ganz villen Entreprisen op ganz villen anere Plazen och haut schonn de Fall ass, wa se gutt ugebonne sinn a wann dat funktionéiert. Mir hunn esouguer Präisser an deem Masterplan. Ech mengen, och déi Et muss een sech op eppes baséieren, mee do si Referenzprojekter genannt ginn. Ech gesinn elo net, wat een där Approche do elo kann do virwerfen. Ech fannen an där Phas, wou mer haut sinn, dass mer e gutt Dokument hunn. Ech mengen, wann een elo an den nächste Méint weider drunner schafft, kann ee ganz sécher e puer Saachen, déi s de opgeworf hues, Serge, do consideréieren, et nach, nach dann e wéineg besser maachen. Mee fir mech hu mer awer haut e En Dokument, wat mir elo an deem Sënn keng Suerge mécht a wou ech ganz frou driwwer sinn, dass mer dat den Owend hei kënnen, an dat vu menger Säit op jidde Fall, vun der LSAP aus positiv wäerten ofstëmmen. Merci Claude. Jo, ech mengen, dass ass ganz kloer de Problem vum Verkéier do ënnen. Also mir mussen elo oppassen, am Moment ass wierklech alles soss zou, alles fiert duerch Schëtter, et ass wierklech enorme Verkéier elo. D'Neiarsjoer wäert erëm eng Kéier opgoen, al Schëtter wäert eng Kéier opgoen. Ech wëll net soen, dass de Verkéier eng Kéier hei verschwënnt, mee ech menge Serge, dat has du och d'lescht Kéier hei gefrot, mir mussen de ganze Schoultransport eng Kéier iwwerdenken am Gesamten an eng Kéier kucken. Mir musse vläicht och nach d'Qualitéit vum Schoultransport dann och nach e bëssen héijen, fir dass d'Leit wierklech nach manner Argumenter hunn, fir dann awer kënnen d'Kanner andauernd a mam Auto an d'Schoul ze bréngen. Mir mussen awer och wëssen, wa mer d'Crèche verduebelen, an dat sinn och Iwwerleeungen, déi ee muss féieren, wa mer d'Crèche verduebele vun. 50 op 100 Kanner, da kommen awer och vill méi Leit mat Autoen erëm doranner, well et sinn haaptsächlech och d'Elteren, déi an d'Crèche kommen, déi do erafueren, déi do parken, déi erausfueren, déi d'Luute blockéieren. Ech mengen, dat ass e ganze Koup, wat do hannendrun hänkt. Mir hu jo och gesot, mir mussen och eng Kéier kucken, wéi et méi, ob net iergendwéi Accèsen iwwer aner Weeër, et sinn nach e puer Plazen, wou een op de Plateau hannen eropkëmmt, op d'Laangefeld, wéi soll dee Plateau sech entwéckelen. Dat ass nach e ganz Koup Saachen, déi do ze iwwerleeë sinn. Mee ech mengen, hei ass emol e Plang, wéi kënne mer op deem Site eens ginn. D'lescht hu mer och hei gesot, mir musse kucken, wou fuere mir mat Camion do eran, fir Terrassementer ze maachen. Mir kënnen net vir duerch d'Schoul erafueren. Dat geet net, dat ass onméiglech. An et sinn nach e ganz Koup Léisungen ze sichen, dat si mer eis bewosst. Mee Wéi gesot, mir kënnen hei, mir hunn et wierklech an der Hand hei, mir hunn eng propper Basis, fir flott Projeten hei ze maachen, step by step. An et wäert och net ee sinn, deen dat do alles baut, do sinn ech iwwerzeegt dervun. Do wäerten och deen een oder aner Architekt seng Iddie mat erabréngen. An ech sinn der Meenung, dass mer hei eppes ganz Flottes hunn. Wann an der Deliberatioun, wat, wann do steet, de charger le Collège des bourgmestres et échevins derfir ze suergen, dass déi Saachen ëmgesat ginn, dass ëmmer déi néideg Infrastrukturen do sinn, domat ass net gemengt, dass de Schäfferot dat do soll bauen, A mir géife kee Millimeter méi drun änneren. Mee dat heescht, de Schäfferot soll elo kucken, dass et awer virugeet an dass mer och wierklech d'nächst Joer an d'iwwernächst Joer an déi puer Joer duerno awer och d'Infrastrukturen do stoen hunn, fir awer weider emol kënnen ze fonctionnéieren. Ech mengen, dat war d'Iddi dovun an net, mir malen, mir hu elo eppes hei a mir setzen dat elo ëm, ouni an Zukunft nach iergendeng keen iergendeppes ze froen. Gilles, jo. Jo, ech wéilt gär profitéiere fir emol Merci ze soe fir dee flotten Dossier, dee mer hei presentéiert kritt hunn an och en effet finalement déi flott Presentatioun, déi fir mech ganz kloer war a ganz schlësseg. Voilà, ganz positiv fannen ech insgesamt, dass mer effektiv vun engem Masterplang schwätzen, wat ech och esou interpretéieren. Dat heescht, mir ginn eis e Plang, wou mer eis wëlle festleeën, wou wëlle mer hin. An ech menge just iwwert dee Wee kann een och dann deementspriechend konkret Schrëtt fir d'Zukunft plangen. E wichtegen Aspekt war fir mech, dass mer no enger effizienter Ausnotzung vun deene ganze Gebailechkeete plangen. Dat heescht, dass effektiv dat, wat do ass a wat erweidert gëtt, och genotzt gëtt an net zum Deel dann eidel steet. Ganz flott ass fir mech ze gesinn, dass no engem gemeinsame Konsens gesicht ginn ass, andeems dann Workshoppen organiséiert gi sinn, wou déi eenzel Parteie konnte matschaffen an hir Iddie mat afléisse loossen. Ech hoffen effektiv, dass och all déi eenzel Parteien tatsächlech d'Méiglechkeet ugebuede kruten, do drun deelzehuelen. Ech si mer awer zimlech sécher, dass dat scho säi richtege Wee gaangen ass. Ech begréissen och, dass dass effektiv an der Planung vum Wuesstum net net de Minimum geholl ginn ass, mee e bëssi e Mëttelwee vun vun deenen 2% gi geholl ginn ass, wat wat ech denken hëllefräich ass fir fir eng Reserv mat anzeplangen an dass dat a mengen Aen och zimlech realistesch ass. Et ass flott, dass et e Projet ass, dee virausschauend ass, wou mer wierklech net net just op puer Joer kucken, mee wierklech bis 2050. Voilà, ech denken, dass dat hëlleft, dass wierklech op laang Siicht och dem Wuesstem Rechnung gedroe gëtt. Ganz interessant ass effektiv déi Thematik vum Parkraum, deen ugeschwat ginn ass, wou ech och d'Bedenken deelen, wou ech och mengen, datt een do nach méi am Detail misst drop oppassen, och ze betruechten, datt mer effektiv e Wuesstem an der Gemeng hunn, datt mer méi Leit hunn, déi hei wunne kommen, datt mer vill Leit hunn, déi hei schaffe kommen dagdeeglech, datt mer och parallel wëllen den öffentlechen Transport fërderen, wou dann och iergendwou muss geparkt ginn, an datt een do tatsächlech, wéi schonn ugeschwat ginn ass, no Alternative sicht, datt een nei Parkméiglechkeete schaaft ausserhalb vun deem Campus, fir do e bëssi déi Problematik, déi gutt ze entschäerfen. Voilà, gutt ass effektiv eng Käschteverdeelung, déi och op laang Siicht gekuckt ginn ass, wou mer elo scho mol e bëssi Zuele genannt kritt hunn, wou ee sech e bëssi drop astelle kann a wou een awer kucke kann, dass dat awer e bëssi mat der aktueller Budgetssituatioun iwwereneestëmmt an dass dat a mengen Aen awer gutt ze stemme wier. Trotzdeem muss ee sech effektiv der Erausfuerderung bewosst sinn, wa mer wëllen effektiv och parallel en Centre culturel mat engem neien Duerfkär plangen, wa mer wëllen Infrastrukture fir Gemengen a Rettungsdéngschter realiséieren, dass een do net d'Käschten an déi verfügbar Budgeten do iwwerschätzt an aus den Ae verléiert. Voilà, Merci wëll ech der DP nach eng Kéier soe fir déi awer, wéi ech fannen, ganz konstruktiv Kritik, déi se den Owend nach eng Kéier geäussert hunn, wou ech awer fannen, dass do nach vill Aspekter genannt gi sinn, déi, déi mir elo nach net esou gesinn haten an wou ech awer denken, dass déi zum Erfolleg vum Projet wäerte bäidroen. Ech hoffen effektiv, dass déi Kritik oder déi Bedenken, datt dat hei eng Deliberatioun ass, déi dem Schäfferot quasi eng Fräifaartschäin gëtt, net antrëtt. Ech mengen awer, datt de Schäfferot esou schafft an datt mir all esou agebonne ginn, datt dat net wäert de Fall sinn. Voilà, ech wëll awer och profitéiere fir dem Schäfferot awer dann och eng Kéier Merci ze soe fir déi Aarbecht, déi bis elo geleescht ginn ass, well ech awer och der Meenung sinn, datt wa mir hei esou en Dossier presentéiert kréien, dass dat net vun elo op gläich geschitt ass, mee dass do vill Zäit an Effort investéiert ginn ass. Voilà, soudass ech insgesamt der Meenung sinn, dass dat e flotte Projet ass, deen immens positiv fir mech ze betruechten ass. Voilà, an da géif ech soen, wäerte mir eisen Deel dozou bräidroen oder op alle Fall versichen, fir dass dee Projet esou ka realiséiert ginn. Merci. Jo, merci och Gilles. Also ech, wéi gesot, déi Bedenken, de Schäfferot géif hei eppes maachen, dat, dat kann ech net deelen. An ech géif och elo proposéieren, dass mer deen zweeten Abschnitt sträichen, dass mer einfach schreiwen, mir approuvéieren de Masterplan annexé qui servira d'orientation pour le développement futur du campus scolaire an der Delta Münzbach. Ech mengen, de Schäfferot weess, dass et seng Missioun ass, dat ze maachen, dass e mat anere Leit zesummen dat muss maachen. Mir hunn dat drageschriwwen, einfach fir dass de Gemengerot soll soen, hei Schäfferot, da maacht och elo virun, kuckt, dass och permanent alles do ass, wat gebraucht gëtt. Wa mir esou dat dann hei ënnerstallt kréien, mir wëllen hei Fräifaartsschäiner, ech proposéieren, mir sträichen dee Saz a mir arrêtéiere just hei dee Masterplan an Dir wäert gesinn, de Schäfferot wäert dat mat beschtem Wëssen a Gewëssen an ech mengen, mir hu bis elo nach jidderee fir alles gefrot, d'Leit sinn nach ni an der Gemeng esou vill an alles bedeelegt ginn, wéi dat am Moment de Fall ass an äis elo hei ze ënnerstellen, mir géifen eppes virleeën, auf Vogel komm, auf Teufel komm raus, wëlle mer dat heite elo Duerchboxen fannen ech leider schued. Also ech muss soen, wann een esou laang u sou eppes schafft a vill Owender Sutzemer do dran investéiert huet, wann dat dann esou d'Meenung ass. Gutt, ech proposéieren, dass mir déi Deliberatioun elo huelen, dass mer just draschreiwen, dass mer dat hei prinzipiell arrêtéieren an mir brauchen eis hei net soen ze loossen, mir wëllten hei eppes maachen, ouni iergendeen ze froen. Mir froe schonn déi Leit, déi musse gefrot ginn. Voilà. Mir giffen dat dann esou proposéieren ofzestëmmen. Nico, jo. Bon, ech mengen, dat doen ass eng ganz fair Propositioun, well ech wëll nach eng Kéier rappeléieren, wat de Serge och gesot huet. Mir si frou, dass esou en Dossier, esou e seriöen Dossier, ech wëll dat betounen, um Dësch läit, well ech setze mech an d'Plaz vun deenen, déi mussen esou en Dossier ausschaffen, do muss e Pronosticke maachen, wéi ass d'Bevëlkerung an 30 Joer. Dat ass guer net esou einfach, well dat kann och ganz anescht erausgesinn, et kann och nach vill méi grouss wuessen, wéi mir et elo vläicht plangen? Dat sinn also ëmmer ganz schwierig Froen an ech fannen, dass op vill Froen eng Äntwert scho geliwwert ass, mee et sinn awer och nach eng ganz Rei Froen, déi opstinn an dat sinn net onwesentlech Froen. An mir hunn elo d'Chance, dass op deem Slide déi Froen do nach eng Kéier opgelëscht gi sinn, well do wousst de Bureau d'études och nach net, wéi et soll ausgesinn. Duerfir huet e déi Froen opgeworf an ech mengen, et ass och um politesche Pouvoir, fir op déi Froen do Äntwerten ze fannen. Dofir géif ech proposéieren, an ech appréciéieren, wat de Buergermeeschter gesot huet, dass een deen zweete Saz do eraushëlt, an ech géif nach eng zousätzlech Propositioun maachen, fir e bëssen déi Situatioun do ze entspanen, anstatt dass ee seet, mir approuvéieren, well mir approuvéieren hei am Fong, dass do Froen opstinn, dat approuvéiere mer. Mir approuvéieren och Zeechnungen, wou awer scho Gebaier agedroe sinn. Herno kënn mol ee kommen a soen, Voilà, Dir hat awer approuvéiert, dass dat Gebai dohinner kënnt. Dat ass eng Approbatioun, quitte dass et Masterplang heescht, mee et ass eng Approbatioun. Duerfir géif ech et léiwer gesi wann ee géif soen, Mir huelen Akt heivun a mir constatéieren, dass hei e ganz gutt Dokument um Dësch läit, wat valabel ass, wat als Orientatioun fir déi zukünftig, den zukünftigen Ausbau, Erweiderung vun deem ganze Komplex do kann déngen. A mir ënnerstëtzen de Schäfferot, wann e Propositioune mécht, déi am Kader vun deem, vun deem Dokument do leien. Dann hu mer dat selwecht gesot a mer hunn deen Term, dee mech stéiert an deen ons och gestéiert huet vun Ufank un, dass mer hei eppes approuvéieren, wat am Fong näischt ass, wat de Charakter, de Statut huet vun engem Dokument, wat een approuvéiert. Et ass jo keng definitiv Décisioun, dass dat doten esou gebaut gëtt. Et ass eng Orientatioun. Duerfir proposéieren ech, dass mer soen, mir huelen Akt vun deem Dokument, mir consideréieren, dass dat e ganz gutt Dokument ass, dass dat als Orientéierung fir den Ausbau, déi Erweiderung do kann déngen. An dass mer de Schäfferot chargéieren, wann ech dat esou ka soen, Propositiounen ze maachen, déi am Kader vun deenen Orientéierungen do sinn, mat dem Zil, dass mer esou schnell wéi méiglech déi Infrastrukturen, déi mer brauchen, de Serge huet dat jo gesot, dat ass d'Crèche, déi haut schonn net genügend Capacitéiten huet, dat ass d'Maison relais, dat sinn och d'Cyclen, dass mer déi esou schnell wéi méiglech kënne realiséieren. Dat wier meng Propositioun an ech mengen, domadder kéinte mer dann alleguer, also mindestens ons Säit, dat Dokument do och oder déi Deliberatioun approuvéieren. Also ech mengen, dat do ass schéin a gutt, mir kënnen nach hin an hier wëschen. Ech sinn der Meenung, mir sollen dee Plang approuvéieren. Dat heescht, approuver le Masterplan annexé qui servira d'orientation. Dat heescht, mir approuvéieren e Plang, deen als Orientatioun gëllt. Dat heescht, dat ass genau dat, wat s du sees. De Schäfferot soll dorop hischaffen. Mee ech hätt gär, dass dee Plang hei ofgeseent gëtt. Dat ass e Plang, dat soll d'Basis sinn. Do soll jiddereen dermat d'accord sinn. A wa mer elo soen, mir hunn e Plang a mir huele Connaissance dovun, da kënne mer en och an d'Dreckskëscht geheien. Ech mengen, mir sollen einfach soen, Mir sollen dee Plang approuvéieren. Deen zielt als Orientatioun. Deen zielt als Orientatioun mat deene Froen, déi drastinn. Déi Fro muss mer eis stellen. Am Plang steet, mir lech d'Froe stellen. Am Plang steet, mir, de Plang seet, do stinn nach Froen op. An ech mengen, am Plang, do si jo nach méi Dokumenter, wéi mer hei gewise kréien. Do steet jo och am Plang, dass mer musse kucken, wéi d'Accèse sinn. Ech mengen, do sinn e ganz Koup Gedanken nach dran, déi, déi elo net hei um Dësch leien, déi elo net all hei presentéiert gi sinn. Mä dat Dokument, wat Dir geschéckt kritt hutt, ass de Plang. An do steet, mengen ech, villes dran. Ech fannen, mir sollen deen approuvéieren, e Plang, deen als Orientatioun gëllt. All Projet kënnt hei op den Dësch, deen do gestëmmt gëtt. De Schäfferot baut do keen, näischt, keng Zill ouni Ären Accord, ouni den Accord, ouni Ären Accord, ouni den Accord vun der, vum Gemengerot hei. An Fir elo nach hei nach Spitzfindigkeete sichen ze goen, also mir loossen dee leschte Saz ewech. De Schäfferot, dee mécht dat, dee mécht ëmmer alles, wat, dee weess, wat e muss maachen, deen huet dat bis elo ëmmer gemaach. A mir soen, géifen einfach dee Plang hei approuvéieren, op Basis vun deem mir weider schaffen an all déi Punkten diskutéieren, déi nach opstinn. Ech mengen, et huet kee gesot, datt mir elo hei en Dokument hunn, datt mir muar kënnen ufänken, hei Gebaier ze bauen. Dat ass ni gesot ginn, dat ass an der Virstellung net gesot ginn, haut och net gesot ginn. Déi Problemer, déi d'lescht Kéier opgeworf gi sinn, hu mer scho seriö geholl. Mir wäerten och Är Remarquë seriö huelen, hu mer nach ëmmer gemaach. An ech géif elo proposéieren, dat esou ze stëmmen, dass mir dee Masterplang esou hei ofstëmmen, wéi e elo virläit, als Orientatioun. A méi ass dat net. Dat ass net e Plang, deen, deen huet keng gesetzlech Basis, wéi s de sees. Dat, mee mir sollen awer elo mol hei eens sinn, dat do ass elo mol de Plang, op Basis vun deem mir elo mol schaffen, op Basis vun deem de Schäfferot Saache soll ausschaffen. Iwwregens e Plang, deen vum Léierpersonal och ofgeseent ginn ass, zesumme mam Personal aus der Maison Relais, vun den Leit, déi doënne musse schaffen, déi dee ganze Site herno musse mat Liewen erfëllen, deen, deen hiert Handwierksgeschir dee Site ass. An dat ass fir mech e ganz wichtege Punkt. Jo. Jo, ech wollt nach op deen anere Punkt agoen, deen och vun onser Säit ervirgehuewe ginn ass. Dat ass deen, dass verschidde Kommissiounen hei an der Gemeng bestinn, An déi Kommissioune si jo do, fir hiren Avis ofzeginn. An hei ass dee wichtegsten, dee gréissten, deen deierste Projet, dee jee an der Gemeng da wäert realiséiert ginn, wann e realiséiert gëtt. An do wier et menger Meenung no och gutt, wann do d'Kommissioune kënnten en Avis driwwer ausdrécken. Dofir meng Fro un Iech, Wa mer elo géifen dat heien approuvéieren, wéi gesitt Der dann d'Participatioun? An ech ka mich erënneren, op där éischter Säit vum Masterplang vum Bureau d'études, do steet d'Participatioun als e wichtegt Element, eng Démarche participative et, oder wéi huet et genannt, participative. Voilà, dofir ass meng Fro, Wéi gedenkt Der dann elo, wa mer haut den Owend hei erausginn a mer hätten dat approuvéiert, wéi gedenkt Der dann, déi verschidde Kommissiounen do mat anzebannen? Ech weess net, ob ech esou schlecht hei schwätzen, ob kee mech versteet. Ech hu jo virdru gesot, mir wäerten an Zukunft, dat Éischt, wat mer elo maachen, mir ginn d'Schoule kucken, mam Léierpersonal, mat der Maison relais, mat der Schoulkommissioun, mam Gemengerot. Méi Leit kënne mer net mathuelen, mat der Schouldirektioun. Mir wäerten alleguer déi Leit, déi do eppes mat ze decidéieren hunn, mir si wierklech net Fachleit hei um Dësch, vun äis weess kee wat se wierklech do, wat an der Schoul gebraucht gëtt. Ech mengen, et si si, déi decidéieren, déi déi Schoul sollen do mathëllefe bauen, déi déi si gär, déi si brauche fir gutt ze schaffen. Mir huelen, mir huelen d'Leit all mat an d'Boot. Mir hunn dat an der Vergaangenheet och gemaach. Also ech ka mech net erënnern, dass hei een eng Schoul opgeriit huet, an éinescht ass och gesot ginn, d'Gesetz gesäit och vir, dass d'Schoulkommissioun en Avis ofgëtt, d'Direktioun gëtt hir Avisen of. Hei ass en e Masterplang, hei ass einfach fir ze weisen, hei fir déi nächst Jore brauche mer emol esou vill. Ech mengen, do si mer jo emol all erwächt, wéi mer gesinn hunn, dass mer A bis 2050 eng Kéier dat brauchen, wat do steet. Dat muss mer emol hei soen. Wann ech engem dat awer vläicht gesot hätt, ier Der dee Plang hei gesinn hutt, hätt Der vläicht gesot, hie fuebelt. An ech mengen, hei ass en aller, alleréischte Schratt. A mir wäerten all zesummen. dat hei propper ëmsetzen, wéi dat sech gehéiert, an et wäert och jiddereen hei gefrot ginn a fäerdeg. An ech géif soen, mir stëmmen dat elo esou of an ech ginn Iech d'Garantie, dass dat hei demokratesch ofleeft wéi alles a mir wäerten e flotte Projet kréien, dovu sinn ech och iwwerzeegt. A mir hunn op jidde Fall eng, eng, eng gutt Basis hei, fir dat ze maachen. An all déi Problematiken, déi kréie mer och zesumme geléist. Gutt, jo Serge. Ech wollt da just ofschléissen, also ech freeë mech dann ze héieren, datt mer da elo agebonne ginn an d'Schoulkommissioun mat all hire Memberen agebonne gëtt an zukünftege Déngen op deene Visitten, well de facto ass et awer esou, an dat ka elo kee falsch kucken, an dësem Gemengerot war keen déi lescht zwéi Joren an deenen Dénger do an deem Prozess mat implizéiert. Mir héieren dat da gären, datt mer an Zukunft méi implizéiert ginn, datt och d'Schoulkommissioun implizéiert gëtt. A wéi gesot, ech mengen, deen zweeten Abschnitt, en huet eis gestéiert. En ass elo fort. Ech mengen, dat hëlleft eis vill. An dann insistéiere mir och op deen Dénge, wéi s du et gesot hues, mat der Orientatioun, datt dat hei en Masterplang ass fir d'Orientatioun. Mir hu ganz kloer gesot, mir si ganz averstane mat dem Ausbau vun der Schoul. Mir si ganz averstane mat deene Planungen, mat deene Chifferen do gemaach sinn. Mir sinn averstane mat deenen Iddie fir de Cycle Maison relais a Schoul beieneen ze leeën. Mir si ganz averstane mat der Iddi fir d'Cyclen ze trennen deelweis, well se verschidde Besoinen hunn. Mir si mat ganz ville Punkten averstanen. Mir sinn awer mat aner Punkten, wéi déi Schwämm soll ausgesinn, wéi eng Dénger se soll hunn, wéi déi Tennisterraine sollen aménagéiert ginn, wou se sollen aménagéiert ginn, wat do fir Besoine sinn, wat alles an deem Masterplang agezeechent ass. Dat ass net am Steen gemeesselt. Dofir, mir sinn elo frou, mir stëmme mat Jo, awer mat der Déngen, datt dat hei eng Orientatioun ass. An da géif ech mech och freeën, wann ech net einmal gesot géif kréien, mir hätten awer haut Jo gesot. Wéi? Éischtens emol, also ech, ech muss soen, ech weess net, hu mir Iech esou schlecht behandelt elo déi lescht Zäit? Si mir esou, wierklech esou onméiglech Kärelen? Ech weess net, wou dat do alles hierkënnt. Also mir hunn, mir hunn alleguer déi Leit, d'Elterevertrieder, also jiddereen, deen an der Schoulkommissioun vertrueden ass, war hei invitéiert. D'Elterevertrieder waren invitéiert. Ech mengen, d'Madame Berg, déi, déi kann Iech dat bestätegen. Ech kann op Är Remarque do äntweren. Et ass wouer, dass ech dat korrigéiert hu, well ech hat d'Elteren an der Presentatioun, déi ech virun zwou Wochen hei ginn hu, vergiess dropzesetzen. D'Eltere ware présent an de Workshoppen, mee ech mengen an engem ware se nik do. An den anere ware se do. Ech kann Iech gären d'Liste de présence schécke vun den Leit, déi do waren. Mee d'Eltere ware ganz sécher an der Majoritéit vun de Workshoppen agelueden a présent. Dat selwecht fir de Schouldirekter. Voilà. Mee wat wouer ass, do hutt Dir ganz Recht, ech hunn dat korrigéiert vun der Presentatioun virun zwou Wochen, well déi vu virun zwou Wochen e Feeler dran hat. Dat hunn ech och deemools an der Presentatioun gesot. Mee bon, et wier besser wéi néng gewiescht, soen ech och. Ech mengen, komm mir halen op elo hei Politik heimat ze maachen. Mir hunn, wéi gesot, e Plan, e Masterplang, an dass, wéi elo just gesot ginn ass, dee kann all Moment ofgeännert ginn, hunn ech vun Ufank un och ëmmer gesot. De Gemengerot ass hei ëmmer fräi ze decidéieren. Wa moar eng aner Situatioun ass, gëtt eppes aneschts gemat. Ech mengen, wa moar de Minister seet, mir kréie esou vill Stonnen, kritt jidderee gratis an enger Maison relais an hei an do nach, jo dann, da geet souwisou de Plang net méi op. An an der Vergaangenheet huet dat eis och heiansdo d'Genéck gebrach. Ech mengen och, wann ee gesäit, Firwat hu mer Waardelëschten an der Maison relais? Well mer net e Ministère, deen engersäits responsabel ass fir d'Maison relais an anerersäits responsabel ass fir Schoul, wann deen et net fäerdeg bréngt, dass Kanner, dass mir an den Agrément vun der Maison relais e Sall kréien, wou d'Kanner an der Schoulzäit permanent dra ginn, wa mir do Méint a Méint brauchen, dann da musse Gemengeréit herno agéieren an op esou Saachen. An do kënne mer net soen, mir hunn awer elo e Masterplan, mir maachen dat esou. Also ech mengen, dat mécht och keen hei. An der Vergaangenheet, wéi gesot, bei deenen anere Schoulraim war ëmmer jidderee mat eragezunn. An et sinn och Gemengen, meng ech, déi baue Schoulen, do kritt de Gemengerot iergend eng Kéier e Projet vun enger Schoul dohinner geluet. Dat gëtt et och, wëll ech och emol soen. Wann ee elo hei zielt, wéi ondemokratesch mir hei sinn, wëll ech emol soen, wéi et och dorëmmer geet. An Also gutt, ech sinn derfir, mir sollen dat elo ofstëmmen, wéi gesot, deen zweeten Abschnitt ewech, an da kucke mer, datt mer virukommen am Interesse vun eise Kanner. An de Rescht alles, dat bréngt eis net virun. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, merci. Dann hätte mer dee Plang och. Voilà, merci Madame Berg fir d'Virstellung. An da komme mer bei deen nächste Punkt. Dat ass den Alain weis Iech dat do. Do sollt u sech den Här Dostert vum Büro Schroeder Associés kommen, fir eis dat ze presentéieren. Deen ass awer elo net. Hei do ass iergendeppes schif gelaf, soudass mer dann awer, mengen ech, dee Projet sollte stëmmen. Dir hutt et gesinn, et geet do drëm, dass mer an der Entrée, den Alain weist Iech de Plang, an der Entrée vum Neihaischen, wann ee vu Schëtter erop op Neihaischen kënnt, vir bei der Kapell, do giff mer e Plateau an d'Strooss bauen, fir de Verkéier ze berouegen. Dat heescht, do giff e Plateau, dat ass elo net risenhéich, dat geet esou héich, ass esou héich ewéi den Trëttoir, dat misste 6, 7 Zentimeter sinn, wou een dann eropfiert op e Plateau, deen eng Längt vun 10 Meter huet, an da geet et erëm erof. Dat ass einfach fir an der Entrée do de Verkéier ze berouegen. Do wier och e Foussgängeriwwerwee, d'Strooss giff do agerenkt ginn op 5 Meter 55. An soudass dann do de Verkéier berouegt gëtt, wann en do an der Entrée vum Neieisse, well wann een do steet, ech mengen, et war elo eng Zäit, war de Foussgängersträif guer net do, wéi Ponts et Chaussées den Tapis nei gemat huet. An d'Iddi war einfach fir, well mer esou Saachen an der Vergaangenheet hu mer dat och ni geneemegt kritt vu Ponts et Chaussées. A mir hunn dat do elo ugefrot a si sinn och d'accord, dass mer dat elo do bauen. Selbstverständlech muss do virdrun eng Signalisatioun kommen, net dass een do mat 100 an d'Neiaischen erafiert an et fiert een iwwer den Hiwwel do ewech an bei der Däiwel. Wéi gesot, dat Ganzt ass och net bëlleg. Do, Dir hutt gesinn, de Präis, dee si mer bei 97.500 Euro. Mee et ass awer och esou, datt do nach muss eng Kanalisatioun gemat gi fir d'Evakuatioun vum Waasser. Déi kascht dann och nach e bësse Geld. An bon, et ass wéi alles, d'Strooss oprappen, héijen, alles upassen. Dat heescht, mir kommen op 97.500 Euro, fir dat ze maachen. D'Permission de voirie hu mer vun der Ponts et Chaussées kritt. A mir mengen, dat do wär eng ganz flott Saach. An et ass och esou, wann, sollt dat do sech bewäerten, da wäerte mer kucken, fir an der Lokalitéit vum Neihaischen och nach déi een oder aner esou Erhéijung dann ze maachen. Wéi gesot, dass fréier war mat Ponts et Chaussées guer net iwwer esou Saachen ze diskutéieren. Et ass op jidde Fall ganz positiv, dass se elo d'accord si fir esou eppes dann do an der Entrée ze maachen. Voilà. Sinn do Froen? Jo. D'Beliichtung och, jo. Jo, bah, et ass e flotten, et géif e propperen Dénge ginn an der Entrée do vum Neihaischen. Dozou keng Remarken? Da giffe mer dat stëmmen. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Merci. Gutt, da kimme mer bei den nächste Punkt. Do geet et dann ëm den Devis fir d'Parkaueren an d'Schëlter an der Zone d'activité am Kader vum Parkkonzept. An dofir ginn ech dem Nora d'Wuert. Also am Punkt 3, 3 geet et ëm den Devis fir d'Ëmsetzung vum Parkraumkonzept an der Aktivitéitszon. Nodeems mir am leschte Gemengerot d'Ännerungung vum Verkéiersreglement an der Aktivitéitszon an en Taxereglement fir d'Festleeë vum Montant, dee bezuelt muss ginn, wann een iwwert länger Zäit op ëffentlechem Raum parkt, muss mer fir d'Ëmsetzung nei Schëlder an Horodateure kafen. An zwar 13.000 Euro fir d'Beschëlderung ausginn, 90.000 Euro fir d'Horodateuren a 7.000 fir d'Aarbechten. Mir hunn ons no laangem Hin an Hier an nodeems mer ons emfrot hunn an Etüde gekuckt hunn, fir Horodateuren entscheet, wou een am Ufank mat engem Ticket fiert, spéider dann awer op digital ëmswitche kann a ganz op Pabeier verzichte kann. Mir hunn ons fir dës Alternativ entscheet, well déi digital Parkaueren a verschiddene Gemengen nach e puer Problemer maachen. Zum Beispill wann een eng falsch Eingab vum Nummereschëld mécht, kann een net beweisen, datt ee bezuelt huet, well e jo keng Pabeierspreuve huet. En plus gëtt et keng Reglementatioun fir déi digital Variant, soudatt all Mënsch, deen e Protokoll, deen e Protokoll kritt, deen och ufechte kann an e géing och Recht kréien, wat de ganze System natierlech da sënnlos mécht. Zum Schluss nach eng Kéier de Résumé vum Parkraumkonzept an der Aktivitéitszon. Also an der ganzer Zon ass eng Brötchentaste virgesinn, also et däerf een 30 Minutte gratis parken. Dono muss ee vu méindes bis freides vu moies 8 bis owes 6 Auer bezuelen. De Parking bei der Haaptstrooss ass op maximum 10 Stonne limitéiert a kascht 20 Cent d'Stonn. Dat nämmlecht gëllt an der ganzer Aktivitéitszon, ausser bei der Crèche, Do ass e Parking op 3 Stonne limitéiert a kascht 50 Cent d'Stonn. Dëst fir den Elteren, déi d'Kanner an d'Crèche féieren, eng Méiglechkeet ze ginn, eventuell do eng Parkplaz ze fannen. An da gëtt et och nach eng Sträif, wou e Parkverbuet ass, well dee fräi bleiwe soll fir d'Liwwerungen. Voilà, ech géing Iech da bieden, a wann elo nach Froe sinn, soss géing ech Iech bieden, dëst ze stëmmen, dësen Devis. Jo, Jemp. Jo, mir haten dat jo virgestallt kritt d'lescht Kéier. Do hat ech scho meng Remarquë gemaach. Wann een esou e Reglement mécht, da wëll een eppes reglementéieren. Éischtens emol, ech weess net, ech hunn net erausfonnt, wou déi Park, déi Oratoren do genau gestallt, higesat ginn. Mä do hate mir jo och eng Remarque gemaach mam Wallenborn, ob mam Wallenborn géif vläicht Kontakt opgeholl ginn, fir do eng Léisung ze fanne mat him. Ech weess net, ob Der mat deem elo entretemps geschwat hutt, ech weess dat net. Mä ech wëll awer eent enker derbäi soen, De Leiten ass net ze kontrolléieren. Oder sot mir, wéi dat kontrolléiert gëtt. Do hänken esou vill Autoen, déi Jongen, déi sinn 10, 10 Deeg ënnerwee. Wéi gëtt dat kontrolléiert? Gëtt et kontrolléiert? Gëtt et och da seriö mat de, mat de, fir d'éischt emol drop higewisen, ob et erlaabt ass oder net, oder dass déi wëssen, wou et ass? An dann wëll ech nach eng Kéier derbäi soen, mir treffen nees eng Kéier do déi, déi, dann hale se 10 Stonnen do den Dag, mussen zwéin Euro bezuelen, wéi dat geet. Also ech froen Iech, wéi fonctionnéiert dat? Also ech si skeptesch a mat engem Reglement, wat soll reglementéieren, wat dat net bréngt, kann ech net mat d'accord sinn. Also dofir si jo d'Schëlder do, et gëtt jo beschëldert, do steet jo da ganz genau, wéivill ee bezuele muss, wéi laang datt ee ka stoe bleiwen, hëlt een en Ticket a mir hunn e Garde champêtre, dee geet dann e puermol am Dag do laanscht fir ze kontrolléieren, ob dat och dann agehale gëtt. An bon, wa de Wallenborn, dee muss sech natierlech dann och dodrunner halen, oder hien, dat ass, dat si seng Aarbechter, hie muss da kucke fir den do och eben eng Léisung ze fannen, fir deen z'erméiglechen, do oder op enger aner Plaz dann ze parken, op sengem Terrain wa méiglech. Dat heiten ass ëffentleche Parkplazen, do muss ee awer jiddwerengem garantéieren, sech kënnen dohinner ze parken. An dofir ass déi awer och limitéiert op, also ech mengen, et ass op 10 Stonnen, esou datt jiddwereen, deen normal do schafft, seng 8 Stonnen oder esou do stoe ka bleiwen. Jo, also datt een d'Reglementer mécht, dat ass an der Rei. Mä mir hunn lech, hunn ech schonn drop higewisen, dat si Jongen, déi kommen heihinner, déi fueren, déi sinn 8, 10 Deeg ënnerwee, déi sinn net hei. Déi sinn net hei. Wann Der mer awer elo sot, dass den de Pechert all Dag kontrolléiere geet, dat kënne mer dann och denken nokucken, an dann och, dass dat dann seriö gemat gëtt. Mee dat ass keng Léisung. Do hätt Der kënnen, wat ech proposéiert hat, mam Wallenborn schwätzen, fir eventuell eng Léisung ze proposéieren haut. Mee dat loten ass jo, et ass net ze maachen. Nora, du hues ganz Recht, dass de dat erkläert hues, dass déi, déi Aueren do si fir dat ze maachen, dass et esou laang erlaabt ass an esou laang verbueden ass. Mee ech froe just nëmmen, an der Realitéit ass dat loten net ze maachen. Voilà, da waarde mer of, wéi dat da weidergeet. Ech ka just nëmme soen, wéi et, wéi et elo ass, kann et net fonctionnéieren. An dat wier jo schued. Et wëllt ee jo esou Reglementer maachen, fir eppes ze reglementéieren, An hei ass menger Ansicht no dat net ginn. Bah, ech mengen, wann ee Reglementer mécht, wann de Gemengerot Reglementer hëlt, da mussen déi exekutéiert ginn. Dat ass esou. Ech mengen, wa mer e Verkéiersreglement huele mat enger rouder Lut, da muss d'Leit och do stoe bleiwen. An wat, ech gesinn deng Problematik net. Ech mengen, hei op d'Tränendrüs ze drécken, well dat der elo vläicht sinn, déi do hir Autoen e Mount stoen hunn, Mee et gëtt Bautereglement, dat ass ganz kloer. Ech menge wa lo een hei moar eppes baut, e Geschäft mécht, da muss deen och seng Parkplaze maachen. An da kënne mer net soen, do komme lauter aarme Schlucker bei deen akafen, elo däerfe mir do awer net eppes froen, wann déi hei parken. Ech menge mir waren eis all eens, Et ass ëmmer gesot ginn, an du waars och bei deenen, déi gesot hunn, an der Zone d'activité kritt een ni eng Parkplaz. Elo gi mer hin a mir probéieren ze kucken, dass awer op d'mannst net do Dauerparke hänken, dass net Leit do stinn, genau déi do hiren Auto histellen an da mam Camion aarteg ënnerwee sinn, oder därer, déi den Auto hei histellen an da gemittlech an d'Stad fueren. Well d'Buergermeeschter an der Stad, dee seet och net, du bass awer elo net, du verdéngs awer elo net esou vill, dann kanns du mol fir näischt parken. Ech mengen, do bezuele mer och alleguerten. An dat sinn d'Regeln. An ech gesi elo net d'Problematik, fir et ëmzesetzen. De Pechert wäert parke goen, ob en all Dag vu mueres bis owes leeft oder ob en all zwee Deeg geet, dat ass egal. Ech mengen, de Risiko ass ëmmer do. Deen huet och nach aner Missiounen. Dee wäert och net just duerch d'Zone d'activité goen. Mee. Dat wäert awer, mir hu schonn eng Handhab, fir datt do elo net méi éiweg ee steet. A mir kënnen awer net jäizen, wann een do steet, du sees och heiansdo zu mer, elo steet dee schonn 8 Deeg do, Winni, maacht Der eppes? Elo maache mer eppes. Ech menge mir mussen awer do konsequent si, Jemp. Mir kënnen net haut esou a muar esou. Also ganz kloer sinn ech mat där Saach d'accord. Ech wëll just nëmme soen, et fonctionnéiert net. An d'lescht Kéier hat mir hei gesot, wéi mir driwwer geschwat hunn, hunn ech proposéiert, schwätzt mam Wallenborn, fir eventuell mat him dann eng Léisung ze fannen. Hutt Der mam Wallenborn geschwat? Nee, nach net. Mir wäerte mat deem awer schwätzen. Mir hunn Kontakt mat deem. Maja, nee, well, also ech wëll just nëmmen hei drop hiweisen, dass esou e Reglement also quasi net anzehalen ass, net méi an net manner, dass e Reglement muss respektéiert ginn, Richteg, mee dass et op senger Plaz ganz schwiereg ass, bal onméiglech, méi wëll ech net soen. Mer waarden of an da gesi mer dat. Ech muss soen, ech si fueren a vill Zone d'activitéen, dorëmmer Parken, an do, ech war schonn op ville Plazen, wou ech muss en Ticket huelen an wou s de och, mir si jo net déi eenzeg, déi Parkautomaten opriichten. Ech verstinn d'Problematik net. Nico, jo. Jo, dat si jo wahrscheinlech haaptsächlech Chaufferen, déi do parken, déi keng Residenz zu Lëtzebuerg hunn. Wéi wëllt Der dann, wann Der do d'Ziedele pecht oder de Pecher d'Ziedele pecht, wéi wëllt Der déi Suen dann do andreiwen? Da kréie mer herno eng List mat den net bezuelte Rechnungen, déi onendlech laang gëtt, wann ech dat richteg verstinn. D'Fro ass, Stëmme, schwätze mer hei iwwer en Devis fir Parkaueren opzeriichten oder diskutéiere mer elo erëm eng Kéier d'Verkéiersreglement? Ech mengen, d'lescht hu mer hei decidéiert, dat esou ze maachen. Ech sinn net deen, deen iergendengem, ech weess net wuer, noleeft fir Parkticket. Ech mengen, do gëtt et d'Police, et gëtt en Agent municipal. Ech mengen, ech, mir wäerten dat schonn, also mir fléien net hei op de Mound, mir stelle Parkaueren op, déi a esou vill Gemengen am Land stinn. An ech mengen, mir solle elo dat Reglement hei stëmmen an dann ass et gutt, well, also net dat Reglement, pardon, deen Devis. Ech mengen, mir waren eis eens, mir hunn dat Reglement gestëmmt. Déi Leit, déi, wann déi dann net bezuelen, da kréien déi eng Kéier eng Déngen un de Pneu. Jo, an dann bezuelen déi. Mee wéi gesot, et geet och net fir d'Leit hei ze schikanéieren. Ech mengen, elo gëtt hei dat duergestallt, wéi wa mir elo hei Juegd op aarme Chauffere vun enger Transportfirma géinge maachen. Dat ass et net. Ech mengen, mir hunn andauernd Reklamatiounen, dass an där Zone d'activité alles beluecht ass. D'Gemeng huet fir deier Geld Plazen amenagéiert. Mir hu se esou amenagéiert, dass Leit, déi do schaffen, se och kënne profitéieren. Mir wëllen awer verhënneren, dass elo bemol der do permanent stinn, déi dann eng Woch ënnerwee sinn, oder een, deen an d'Vakanz flitt mat der Luxair, da kann dee och den Auto dohi stellen, oder mat der Luxair oder mat iergendengem um Flughafen. Da steet en tiptop hei, kascht näischt, e kënnt no 8 Deeg mam 142 erof. An jo, dat ass, ech mengen, komm mir, mir hunn eng Décisioun hei geholl, hei geet et ëm d'Ëmsetzung, hei geet et ëm de Präis vun deenen Apparaten, mir reeten déi op, a wann et net, wa mer Problemer herno kréien, léise mer déi emol, wa se do sinn, an net hei, ier mer ufänken. Jo. Jo, ech wëll betounen, mir woren als Partei, deemools hu mir dergéint gestëmmt, géint dat Reglement. A mir hate scho Bedenken, dass dat dote realistesch ass, wéi ech et elo grad gesot hunn. Well do pecht Dir Ziedele fir Chaufferen, déi keng Residenz hei am Land hunn, an déi keien déi Ziedelen erëm ewech. An duerfir investéiere mer hei 110.000 Euro öffentlech Gelder. Dat ass awer eng Fro, déi mer ons menger Meenung no misste stellen, ob dat raisonnabel ass. Jo, et ass wahrscheinlech näischt raisonnabel, wat mer haut maachen. Mir hunn decidéiert, e Reglement ze maachen. Mir hu decidéiert, mat Ticketen ze fueren. An et ass un äis awer och, fir datt déi Leit, déi an där Zone d'activité schaffen, déi och Geld hei generéieren an der Gemeng, datt déi déi Parkplazen awer och kënnen notzen an net, datt do bemol d'Parkplaze permanent zougesat ginn, well do kënnt och nach en aneren Drock. Ech mengen, wann bis d'Leit spatz hunn, datt een do kann Auto parken an lacker séier an der Stad ass an op de Flughafe fiert. Ech mengen, mir hunn dat do net vun näischt gemaach. An och wann Der d'lescht Kéier dergéint gestëmmt hutt, wéi gesot, sinn der och vun Iech, déi mer permanent soen, jo do steet dee scho sou laang do. Et kann een awer net dat eent an dat anert. Voilà. Lange Rede, kurzer Sinn. Jo, Vic, du wëlls och nach eppes soen? Jo, ech hunn eng kuerz Fro also zu den Automaten. Déi brauche jo e bestëmmtenen Ënnerhalt. Wéi fonctionnéiert dat? Ass dat scho geregelt? Si brauche jo Pabeier, si brauchen Tënt. A wéi fonctionnéiert dat herno? Ween, maachen si dat selwer oder eng Zäit laang oder Wéi fonctionnéiert dat herno? Also. Do gëtt et zwou Méiglechkeet. Gëtt do Méiglechkeet, also e Contrat d'entretien, wat d'Maschinn selwer geet, mécht den, mécht d'Firma. An dann, wat fir d'Geld sichen ze goen, do gëtt et d'Méiglechkeet, dass d'Firma dat mécht oder dass eis Leit dat mécht. Da musse mer mat eisem Agent municipal kucken. Normalerweis huelen d'Firmaen d'Geld do mat an iwwerweisen de Gemengen, esou da brauch net ee vun Gemengepersonal do nach mat Geld hin an hier ze fueren. Gutt. Da géif ech proposéieren, dass mer doriwwer ofstëmmen. Gilles Altmann. Ech enthale mech. Voilà. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Nee. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Nee. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Nee. Serge Thein. Jo. An Nico Felsch. Nee. Gutt, dann heet mer déi op. Dann komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm en Devis fir e klengen Trakter fir um Campus an der Dällt. Serge, du kriss d'Wuert. Yes. Maja, et ass de Punkt 3, 4, wéi de Jean-Paul gesot huet, fir en Trakter fir de Campus. An do muss een einfach elo kucken, ee vun eisen Ziler soll et sinn, fir dem Gemengepersonal adequat Equipement zur Verfügung ze stellen, esou datt si hir deeglech Aufgaben zu beschtméigleche Konditiounen ausféiere kënnen. Um Schoulcampus ass dat awer nach e bëssen ass nach e bëssen Nohuelbedarf an duerfir froe mir haut de Gemengerot fir den Devis estimatif vu 45.000 Euro fir ee Minitraktor mat Accessoiren, banal fir d'Gras ze méien an natierlech, wat wichteg ass, och fir de Wanterdingscht z'assuréieren. Zwee Mini-Traktere gi scho vun der Regie benotzt, fir kleng, fir an der Gemeng kleng Passagen an Trottoiren schnéifräi ze botzen an ze streeën. Bon, d'lescht Joer fir de Wanter hat d'Regie e klassesche Méitrakter ëmgebaut, fir ebe kënnen um Campus mat engem Schnéiplou schonn e bëssen ze hantéieren. De Problem bei deem, bei deer, bei deem Ëmbau besteet awer doranner, dass e klassesche Méitrakter, deen huet keen Hydrauliksystem, dat heescht mat enger Schwimmerstellung, wou dass d'Positioun vum, vum Plou erkannt gëtt. Do war dann den, de Risiko derbäi, dass, Am Fall wann de Plou giff eng Bordure vun engem Trottoir oder Bordürsteen geroden, dass den Chassis sech doduerch verzéie kéint. Wat wat dee Moment wann en esou en Trakter mat engem Opbau widder esou eng Bordure kënnt, kënnt der Äech jo virstellen wat da geschitt, dann ass den Trakter herno just nach schrotträif. Op jidde Fall si mir an der Majoritéit der Meenung, dass et eng wichteg Maschinn fir d'Equipe vun de Conciergen ass, déi et hinnen an Zukunft erméiglecht, de Campus selwer kënne schnéifräi ze botzen, esou dass doduerch d'Leit, aner Leit vun der Regie zur Verfügung stinn, fir op anere Plazen an der Gemeng z'intervenéieren. Dir frot Iech och elo, bon, den Trakter, dat ass en Dieseltrakter, ok, mat engem Dieselmotor. Dir frot Iech natierlech och elo, wéi si mer do mat Elektro-Minitrakteren? Effektiv hu mer dat och gekuckt gehat an do si verschidden Hiersteller, déi hu scho Prototypen entwéckelt. Allerdéngs sinn déi nach net liwwerbar an nach net produktiounsräif. Ech hat och elo nach selwer gëschter nach e bëssen gegoogelt an do hat ech um Internetsite hat ech nach en Elektrotrakter fonnt, deen et scho gëtt. 8 Stonnen, dat ass awer éischter en Elektrotrakter fir de fir de Landwirtschafts an deem Secteur anzesëtzen. Bon, de klenge Käschtepunkt ass och bei 63.000 Euro plus nach Accessoiren, pardon, 63.000 Dollar plus nach Accessoiren. An deen aneren Nodeel derbäi ass, en ass nach just eréischt fir Kanada an Amerika liwwerbar. Dat heescht, vun Europa schwätze mer do nach guer net. Voilà, dat war et an sech zu den Erklärungen zum Méitrakter, dee wierklech eng sënnvoll Maschinn ass fir do ënnen um Campus. Géif ech Iech froen, fir dat eventuell matzestëmmen. Jemp. Jo, Serge, du hues gesot, d'Majoritéit ass der Meenung, datt et eng gutt Saach ass. D'Oppositioun, mir sinn och der Meenung, datt et eng gutt Saach ass. An ech, du hues schonn eng, eng, du hues schonn eng Fro beäntwert, déi ech och elo nach eng Kéier wollt stellen, dass déi Leit selwer, déi am, am, um Site sinn, selwer déi Geräter bedéngen. Dat ass richteg. Et gëtt Fräiraum fir de Service technique do uewen, dann dat ze maachen. Also, et ass jo elo esou, deen Trakter, deen dohinner kënnt, déi Leit, déi um Site sinn, déi bedéngen dee jo och, déi fueren dermat. Gutt, okay, dat war dat, wat ech wollt froen. Merci. Jo, ech mengen, mir hu jo a puncto Campus si mer jo amgaang e bëssen opzestocken. A vun do aus hier ass et natierlech mat dem, och dem neie Chef d'équipe gëtt e bëssen eng flott Aarbechtsandeelung gemaach a si wäerten dat schonn hikréien. Gutt, si mer all do eens? Dann géife mer doriwwer ofstëmmen. Gilles Altmann, Merci Serge, awer pardon. Jo. Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges Jemp Kauffmann, Claude Marson, Liliane Ries, Serge Thein an Nico Welsch. Voilà, den nächste Punkt, do geet et ëm eng Konventioun mam Ministère du Logement iwwert D'aide à la construction fir eist Haus um Schënnbierg. Do huet d'Nora d'Wuert. Also an dësem Punkt geet et ëm d'Geneemegung vun der Konventioun mam Logementsministère betreffend d'Haus 30 um Schënnbierg. Ier de Staat d'Subside betreffend soziale Wunnengsbau geneemege kann, muss eng Konventioun tëscht Ministère du Logement an der Gemeng ënnerschriwwe ginn. Hei gëtt genau festgehalen, wat de Verwendungszweck vun der Wunneng ass, d'Konditiounen, fir de Subsid ze kréien, souwéi de maximale Beitrag vun der Subventioun, d'Rechter an d'Obligatiounen vum Beneficiaire souwéi d'Recht op Kontroll säitens Staat. Dës Subventioun gëtt fir en Ensemble vu Logementer geneemegt, déi e soziale Charakter hunn an duerch en niddregen, ugepasste Loyer charakteriséiert ginn. D'Gemeng verpflicht sech, an engem Eefamilljenhaus siwe Kummere fir Jonker ze verlounen, laut Pläng an Devisen, déi als Annex un der Konventioun ugespéngelt sinn. Leider ass e falschen Extrait dobäi, mee mir wäerten ons drëms këmmeren an deen dann austauschen. All erfuerderlech Dokumenter mussen dem Staat geliwwert ginn an all Standarde betreffend d'Sécherheet, d'Hygiène, energetesch Kritären an esou weider mussen erfëllt sinn. Weiderhi ginn déi sozial Kritäre fir d'Locatioun festgehalen. Wat déi finanziell Ënnerstëtzung vum Staat betrëfft, déi nach mat den ale Kritäre gerechent gouf, kréie mir 75 Prozent vum Erstehungspräis vum Terrain mat engem Maximum vu 570.000 Euro. Plus 75 Prozent vun de Käschte fir de Kaf vum Haus, plus Transformatiounen, déi zur Erschafung vun de Locatiounswunnengen déngen, mat engem Maximum vun 838.000 Euro. Da komme mir op e Gesamtbetrag vun enger 1.408.000 Euro, wat d'staatlech Participatioun un dësem Projet betrëfft. Ech kommen dono nach eng Kéier kuerz Kéier drop, fir wat d'Rechnung betrëfft vun der Subventioun. Des Weidere kann de Stat och eng Subventioun op Renovatiounsaarbechte ginn an der Héicht vu 75 Prozent vun de Käschten. Dës kann awer eréischt 10 Joer no dem Unhuele vum Gebai ugefrot ginn. Als Pflicht muss d'Gemeng sech fir 40 Joer engagéieren, dëst Gebai fir sozial Locatioun ze bedreiwen an de Staat huet d'Recht zu all Moment eng Kontroll op der Plaz ze maachen. Weiderhi gëtt den éischten Datum vun der Mise en locatioun uginn, dee war fir den éischte September dëst Joer festgeluecht, ass awer duerch d'Verzögerung Corona-bedéngt, souwéi d'Recoursen no hanne geréckelt. D'Aarbechte sinn elo awer am Gaang. Dës Konventioun ass dann den 21 Oktober 2021 tëscht dem Logementsminister an dem Schäfferot ënnerschriwwe ginn. Wat d'Rechnung elo fir d'Subventioun betrëfft, hu mir d'Haus mat dem Terrain fir zwou Millioune 50.000 Euro bezuelt. D'Valeur vum Terrain, wou d'Haus drop steet, ass op 760.000 geschalt ginn, wou mir dann 75 Prozent, also 570.000 Euro vum Stat kréien. Den Devis vum Architekt fir d'Transformatioune beleeft sech op 306.832 plus Imprevuen vu 15.341 Euroen. D'Honorairen vum Homme de l'art laut deem d'Subsidie gerechent ginn, déi ginn op Basis vu 50 Prozent vun den Aarbechte gerechent a belafen sech op 46.025 Euro. Wa mir dann nach d'Valeur vum Haus dobäi rechnen, also 747.840, komme mir op déi 1.116.039 Euro. De Staat gëtt ons 75 Prozent dovun als Subsid an dat mécht dann 837.030, déi dann zesumme mat dem Subsid vum Terrain am Ganzen op 1.408.000 Euro mécht, ausmécht. Voilà. Wann elo nach Froen heizou sinn, soss géing ech Iech bieden, dës Konventioun esou ze geneemegen. Dat schéngt net de Fall ze sinn. Kënne mer doriwwer ofstëmmen? Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Jo, merci Nora. Op eng Servitude de passage zu Schraasseg. Serge, do hues du d'Wuert. Majo, am Kader vun engem Bauprojet an der Rue Saint-Donat zu Schraasseg huet de Bauhär enger Servitude de passage zougestëmmt, déi assuréiert, dass d'Gemeng den Accès bei de Kanal op der Parzell 355 iwwer 1302, agedroen an der Sektioun C zu Schraasseg behält. An der Servitude, an der Servitude gouf festgehalen, nee, an der Servitude ass festgehale ginn, datt d'Gemeng Eegentümer vun der Kanalisatioun bleift, déi an engems jo och erneiert gëtt, an datt de Proprietär am Fall Wann Schied duerch de Bau vun der Kanalisatioun entstinn, dass hien entschiedegt gëtt. An et steet awer och dran, dass wann beim Bau vum Haus Schied un der Kanalisatioun entstinn, de Bauhär duerfir opkomme muss. D'Käschte vun der Konventioun dréit d'Gemeng Schëtter a si leeft bis zum Dag wou d'Kanalisatioun suppriméiert gëtt. Duerch eventuell en aneren Tracé. Voilà, dat wier et zu deenen Erklärunge vun der Servitude. Sinn dozou och keng Froen oder Wuertmeldungen? Et ass och esou, datt mir dee Kanal musse bauen. Mir wäerten dee Kanal och erneieren a mir wäerten och elo kuerzfristeg do dat musse maachen. Well dat ass en ale Kanal, dee läit do, do leien d'Kanalisatioune kräiz a quier duerch d'Terrainen, alles a privat Terrainen. Do sinn och keng Konventiounen deemools gemat ginn. An dat ass en eenzege Katastrophendéngen. An et ass elo déi lescht Geleeënheet och nach, fir dee Kanal do ze ersetzen. Dat heescht, do wäerte mer ëm déi 70.000 Euro mussen investéieren, fir dat Stéck Kanal op deem Terrain do frësch ze maachen. Voilà, da géife mer driwwer ofstëmmen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, an da komme mer op zwee Akten, wat d'Sessiounen ugeet. Serge, do däerfs du dann och nach e bëssen. Jo, da fuere mer weider. Am September 2020 hat de Gemengerot eestëmmeg engem Morcellement um Neieissen zougestëmmt. Ee Mount drop ass de Compromis d'échange vun den Terrainen, déi fir den Aménagement vum Trottoir op der Haaptstrooss vum Neieissen gebraucht ginn, och eestëmmeg ugeholl ginn. Haut geet et am deem nämmlechte Kader ëm zwou Cessiounen. Mat der Cessioun Nummer 952 ginn d'Parzellen 1486 iwwer 44,08, 44,09, 44,10, 44,15, 44,16 an 41,95 un d'Gemeng cédéiert. Bon, par rapport zum Compromis ass bei de Klauselen an de Konditiounen den Artikel 5 derbäikomm, Hei gëtt festgehalen, dass beim Aménagement vum Trottoir d'Gemeng duerfir suergt, dass den Accès zum Haus ugepasst gëtt. An dës Aarbechten, déi sinn dann och zu Laaschte vun der Gemeng Schëtter. Mat der zweeter Sessioun, der Sessioun 953, ginn dann d'Parzellen 1486 iwwer 44,06 an 44,17 un d'Gemeng cédéiert. Déi Käschte vun den zwee Akte sinn zu Laaschte vun der Gemeng. Voilà, dat war et zum Punkt 3,7. Wann do elo nach eng Umierkung wier. Dat schéngt och net de Fall ze sinn. Géife mer och dat ofstëmmen. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. An fir den nächste Punkt, Serge, bleiwe mer dann och bei dir. Yes. Am Juni 21 huet de Gemengerot eestëmmeg engem Compromis de cession betreffend der Parzell, betreffend enger Parzell zu Schraasseg an der Éiterstrooss zougestëmmt. Och bei dëser Cessioun gëtt d'Parzell mat der Nummer 395 iwwer 1766, agedroen an der Sektioun C zu Schraasseg, Place Voirie vun engem Ar 40 un d'Gemeng ofgetrueden. An d'Käschte vum Akt, si sinn zu Laaschte vun der Partie cédante an dësem Fall. Voilà, dat wier dee Punkt. Kënne mer och doriwwer ofstëmmen? Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. An dann nach, Serge, nächste Punkt fir dech. Yes, den 3, 9. Nom Compte de vente, deen de Gemengerot am Mee eestëmmeg ugeholl hat, läit elo de Verkafsakt zur Ofstëmmung vir. Hei handelt et sech ëm eng Parzell vun 0,53 Ar mat der Nummer 16 iwwer 48 07, agedroen an der Sektioun A vu Schëtter, déi un d'Gemeng verkaaft gëtt. 371 Euro wier hei de Verkafspräis an d'Käschte vum Akt, déi sinn och zu Laaschte vun der Gemeng. Voilà. Och do keng Remarken. Géinge mer och dat stëmmen. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. An den nächste Punkt, Serge. Maja, de Punkt 13 vum Ordre du jour ass och eng Cession à titre gratuit. Do geet et ëm zwou Parzellen. Dat ass och dann de leschten Akt fir haut. Déi zwou Parzelle sinn zu Schëtter an der Haaptstrooss, wou déi al Raiffeisekeess war, an eng déi aner niewent dem Museksbau. Déi sinn agedroen och an der Sektioun A vu Schëtter, déi eng mat der Nummer 469 iwwer 4804 a mat der Gréisst vun 0. 43 Ar, an déi zweet mat der Nummer 469 iwwer 48,05, an déi ass e Véirels Ar grouss, 0,25 Ar. Voilà, hei sinn d'Käschte vum Akt zu Laaschte vun der Partie cédante. Dat wier et dann, wat elo d'Akte betrëfft. Wann elo nach eng Fro do wier. Dat ass och do net de Fall. Dann och nach eng Kéier do, Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch, Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, merci. Da komme mer bei den nächste Punkt. Do geet et dann ëm e Verkéiersreglement. Do géif ech dem Nora dann d'Wuert ginn. Jo, also hei geet dann ëm d'Verkéiersreglement, dat geholl muss ginn, fir d'Sécherheet vun de Foussgänger ze garantéieren, währenddeem dat Haus, also d'Gebai ofgerappt gëtt, zwee rue du Verger, dat ass déi al al Raiffeisekeess oder spéider de Metzler, an dem Opriite vun enger neier Residenz. Dofir gëtt den Trottoir tëscht der rue du Verger an dem CR 132 op der Héicht vum Chantier vum 17 November un a bis den d'Enn vun den Aarbechte fir d'Foussgänger gespaart an d'Foussgänger mussen dann op déi aner Säit vum Trottoir goen. Jo, Serge. Jo, voilà, dat heiten ass elo deen nächste Chantier op der Haaptstrooss, wou mer dat dann erlaben. Bon, ech denken, ech gesinn dat erëm e bëssen aus der Vue vun de Kanner, déi an d'Schoul ginn oder déi mam Vëlo an d'Schoul fueren. Dat heescht, se kräize elo zweemol d'Strooss. Ech mengen, et kënnt nach e Chantier, dee kënnt e bësse méi wäit ënnen. Ech mengen, do hat mer Winni schonn en Accident, do war d'Poubelle emol mëtten op dem Trottoir ofgestallt ginn. Ech mengen, esouwäit ech weess, hunn esouguer Eis Aarbechter missen se herno réckelen. Ech mengen, et kann och net sinn, datt et herno all, all Chantier, mengen ech, do ass och Plaz ronderëm de Chantier, ech mengen, ee muss och e bëssen säi Chantier aménagéieren. Et kann awer elo net sinn, datt mer all Kéiers, de wou eng Aarbecht gemaach gëtt op engem, op enger Strooss, den Trottoir spären an datt dann d'Foussgänger mussen ëmmer evakuéieren. Ech mengen, et ass nämlech och schonn Eleng d'Beschëlderung ass schonn och en Hindernis, fir drop hinzeweisen, datt ee muss de Foussgängerwee iwwerkräizen. Dat heescht, elo gëtt scho säit enger Woch net do geschafft, et ass näischt do, mee d'Schëlder stinn do, et ass ee supposéiert eriwwer ze goen. Et ass och verbueden, iwwert deen Trottoir am Fong ze goen, obwuel ee gutt laanscht géif kommen. Ech menge mir missten awer e bëssen eng Solutioun fannen, wou een dat méi punktuell kéint maachen, datt ee seet, okay, déi Woch gëtt ofgerappt, do ass e richtege Sécherheetsrisiko do, da späre mer den Trottoir, dann ass zou. An dann awer, wa geschafft gëtt, awer keng grouss Liwwerung ass, oder och nach wann d'Bëtonnière kënnt, kann een eng Kéier soen, do späre mer eng, zwou Wochen. Awer net, datt mer elo hei systematesch fir eng Bauzäit vun, ech weess net, zwee Joer ëmmer eis Trottoire spären. Also ech géif mengen, dat misst ee bësse méi nuancéieren. Jo, ech mengen, et ass net einfach eng definitiv Léisung do ze fannen, dat ass richtig. Den, mir haten, de Problem ass, do ginn ech der Recht, d'Schëlter, éischtens emol déi Schëlter, déi se do histellen, si scho meeschtens mat dräi Féiss, déi stinn an der Mëtt vum Trëttoir. De leschte Weekend stung zu Minsbech Richtung Rond-point och alles voll, stunge rout Luuten um Trëttoir. Ech hu mol d'Schëlter ewechgeholl, d'rout Luuten, wosst ech net wouhin dermat. Hei ass genau dat selwecht, se haten opgera, also se hunn och elo erëm zougemat. Du hues Recht, an am Fong fiert een am Moment eriwwer, et bräicht ee guer net. An mir mussen do eng aner Dénge kréien, dass se wierklech déi Schëlder nëmme sëtze fir déi Momenter an dass een dee Moment ka weidergoen. Trotzdem solle mer déi Iwwergäng do maachen an dass, wa geschafft gëtt, dass dann d'Schëlter dohi gestallt ginn. Mir mussen do mat den Entreprisë kucken, well ënnendrënner, dat, jo, dat war natierlech de Knaller, do konnt awer den Entrepreneur net derfir, dat war dee ganz Schlauen, deen d'Toilette geliwwert huet, deen huet sech do keng Gedanke gemaach, deen huet déi Toilette do op d'Dénge gestallt. Bon, de Luc huet se eriwwergedréckt, dat war, ech hunn em gesot, se sollen eng Rechnung schécken, ech weess net, ob se dat gemat huet. Mee dat ass einfach, dat gëtt eng Erausfuerderung. Mir hunn och hei ënnen deen Trëttoir, dee schonn zënter éiweg zou ass. Do, mengen ech, ass dat eng aner Saach. Déi, déi hu kee Wach, well déi, déi hu just virun der Dier déi puer Meter. Mee mir hunn zum Beispill deem enge gesot, deen ënnen d'Haus Waldbëlleg ofrappt, soll dann hanne mat de Proprietären hannendru mol kucken, ob en net ka wéinst e puer Baubuden oder eppes dorobber stellen. Ech mengen, si musse kucken, dass se eens ginn a sech och anescht arrangéieren. Mir wäerten och do Generell musse mer kucken, dass mer an och aner Schëlter kréien, well dat do geet net, wann een 1,50 Meter Trëttoir huet a mir hunn iwwerall déi Tripieden, zu Iwwersiren d'selwecht, do an der Rue de Bayern, onméiglech, déi stellen déi oun sans gêne op den Trëttoir, et kënnt kee méi laascht. Wéi gesot, mir kucken dat no, mir bleiwen och do derhannert an effektiv muss op der Haaptstrooss vill méi regelméisseg och gekuckt ginn, d'Schëlter dohi setzen. Ech muss soen, déi do hate wéinstens emol direkt gezeechent, wéi se ugerappt hunn, do war ech mech schonn iergeren, do haten se d'Schëlter awer uewen higesat, dat huet awer elo emol geklappt. Mee mir bleiwen do derhannert, dass dat e bësse besser gehandhaabt gëtt, well där kommen nach e puer, där Chantieren. An dann, well wa se do déi aner Säit och nach ufänken, da wësse mer op eemol net méi wouhin. Gutt. Ok, giff mer dat Reglement an där Déngen ofstëmmen a mir kucken mat eise Servicer, dass dat e bëssen awer am A gehale gëtt, dass net onnëtz do den Trëttoir gespaart bleift. Gilles Altmann, Jo. Ali Altmeisch, Vic Back, Jo. Serge Eicher, Jo. Nora Forgiarini, Jo. Georges Jemp Kauffmann, Jo. Claude Marson, Jo. Liliane Ries, Jo. Serge Thein Jo. an Nico Welsch. Jo. Voilà, an da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm de Kollektivvertrag mat de Gemengenaarbechter. Ech mengen, Dir hutt de Kollektivvertrag gesinn. Dat ass fir d'alleréischt, dass mer hei zu Schëtter e Kollektivvertrag um Dësch hunn, deen net, also iwwerhaapt e Kollektivvertrag, bis elo hate mer ëmmer nëmmen en Déngen, en, jo, d'Konditioune vun Conditions de travail vun de Gemengenaarbechter, déi de Gemengerot fixéiert huet, déi si wuel op Basis vu Kollektivverträg an der Zäit ausgeschafft ginn. Jemp, jo, du kanns dech nach erënneren, wéi mer deen éischten gemat hunn. Hei ass awer elo als alleréischt e Kollektivvertrag, dee mer mat dem OGBL dann am Numm vun eisen Aarbechter dann ënnerschriwwen hunn. Dir hutt de Vertrag gesinn. E leent sech staark un de Südgemengekollektivvertrag un. Ee ganz wichtege Punkt, mengen ech, bei deem Kollektivvertrag ass, dass d'Aarbechter elo linear Carrièrë kréien. Dat heescht, dass net wéi fréier, dann hu se erëm, si se aus enger Carrière an déi aner komm, hu se erëm missen Accord vum Schäfferot kréien. An hei hu se eng Carrière, wa se ufänke bis zu Enn, hu se eng linear Carrière. Wat nach an deem Kollektivvertrag, meng ech, anescht ass, do stinn emol e ganz Koup Informatiounen dran iwwert den Aarbechtsvertrag mat à durée déterminée. Da steet och ganz kloer dra wéi déi ganz Kënnegunge vun sinn oflafen am Kader vum Kollektivvertrag. Dann steet och elo dran, dass d'Aarbecht, dass eis Aarbechter, wa se iergend soss enzwousch nach schaffen, dass se do emol mussen den Accord vum Schäfferot hunn. Dat haten se bis elo net, wat wat am Statut vun de Gemengebeamte souwisou steet, mee dat stung nach net bei de Gemengenaarbechter. D'Méiglechkeet fir dann en Aarbechtsplang opzestellen, dat heescht wéi am Centre oder esou, wou een da seet, hei mir stelle mol en Aarbechtsplang op, wéi mer iwwert déi nächst Zäit schaffen, dass mer net all Dag eis 8 Stonne schaffen, Déi Méiglechkeet hate mer bis elo och nach net. Dann hu mer de Compte épargne-temps, deen d'Fonctionnairen och hunn, deen hunn d'Aarbechter och an Zukunft. Wéi gesot, déi linear Carrièren, dat hunn ech Iech gesot. D'Schmutzprimmen, déi gi gehéicht vu 7 op 10 Punkten de Mount. An dann och déi Aarbechter, déi just en normale Führerschäin hunn, déi kritt, déi kréie elo eng Primm, wa se eng Astreinte hunn, vun 10 Punkten. Virdrun huet jiddereen eng vu siwe kritt an elo kritt dann d'Gemengenaarbechter, déi, also déi, déi e Führerschäin hunn, en normalen Autosführerschäin, déi kritt eng vun 10 Punkten. An dann, fréier, wa se Grève gemaat hunn, hu se 6 Stonne Congé, konnte se dofir opschreiwen, elo kri se dann 10 Punkten. A fir e Graf ze maachen a 5 Punkte fir eng Urn. Dat heescht, een, deen e Graf mécht, 10 Punkten an dann ass dat et. A virdrun hu se, haten se da Congé an dann ass ëmmer méi Congé ginn, soudass dat, dass mer dat dann och, dee Problem och geléist hu vum Congé. Voilà, an dann sinn déi ganz Informatiounen vum Congé parental, Congé familial, all déi Congé social, all dat ass dann och an deem Kollektivvertrag. An Dir gesitt och dann hannen, dass dann och iwwer moralesche Belästigung am Arbeitsplatz och emol en Artikel bäikomm ass, net well mer dat haten, mee einfach well dat och an de Kollektivverträg normalerweis steet. Voilà, dee Kollektivverträg, dee betrëfft 18 Leit hei vun eisen Aarbechter. Dat sinn d'Conciergen an et sinn och d'Aarbechter. U sech ass keen, deen am Prinzip eppes dobäi verléiert. Dat Ganzt kascht d'Gemeng e bësse weider, dat heescht kascht d'Gemeng 3.309 Euro, Alain, ass dat de Mount? D'Joer, fir de Switch, pardon, 3.309 Euro kascht et elo äis méi, wa se elo an déi nei Carrièrë wiesselen. Ech mengen, soss ass elo näischt, ech mengen, Dir hutt de Kollektivvertrag alleguerte geliest. Mir hunn, si laang am Gaang mat eisen Aarbechter, si hätten nach e ganz Koup aner Fuerderungen. Ech muss awer soen, mir sinn awer elo mat hinne schlussendlech eens ginn. Wat och wichteg ass, ech mengen, dat hutt Der och vläicht geliest, Si hunn och déi Prime d'astreinte an si kréien déi Prime d'astreinte do bezuelt. Dat ass, déi sinn eng Kéier agefouert ginn, fir einfach déi Zäit, wou se de Wanterdéngscht maachen, da musse si jo disponibel sinn. An do ass gesot ginn, Dir kritt d'Prime d'astreinte iwwert d'ganz Joer. Dat ass kloer, si ginn haaptsächlech déi Wanterméint gi se oft geruff, wéi elo praktesch all Dag bis d'Fréijoer. De Summer gi se awer net oft geruff. An do wäert dann och eise Viraarbechter dann eng Dénge maachen, eng Lëscht maachen, wie wéini muss disponibel sinn, dass och all Kéier, wann eppes ufält, da musse se och kommen. An et steet och dran, dass, wa se ugeruff ginn, wa si Astreinte hunn, an dat gëllt och besonnesch fir d'Portieren, déi am Centre sinn, dass se bannent 30 Minutten, nee, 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 se mussen zeréckruffen, bannent 20 Minutten Musse se zeréckruffen, wa se ugeruff ginn. Et geet net dann einfach, wann een Astreinte huet, den Telefon net opzehiewen an denkt, da gëtt deen Nächsten, muss dee sprangen. Se mussen zeréckruffen a se hu 45 Minutten, da musse se op der Plaz sinn, wann eng Interventioun muss sinn. Well mir hu 45 Minutten dra gesat, well mer d'Leit leider och ëmmer méi wäit ewech wunnen, well och et fir si immens schwiereg ass, iwwerhaapt nach hei zu Schëtter Wunnechten ze fannen. Déi meescht wunnen dann awer op eng gewëssen Distanz. Wéi gesot, 45 Minutten. Mir haten dann och Diskussiounen am Wanter, wann de Spigel glat ass an et dauert eng Kéier 50 Minutten, ass och egal. Mee wéi gesot, alles an allem, mengen ech, hu mer awer e Kollektivvertrag, deen, dee ganz an der Rei ass. Ech muss soen, mir hu och gutt Leit a mir géifen Iech da proposéieren, deen dann an där Form esou ze stëmmen. Wann awer Froen oder Suggestiounen sinn, dann Jemp, jo. Ech hunn eng, eng, ech wollt just nofroen. Also éischtens emol ass et dee richtege Kollektivvertrag, wéi s du gesot hues, mir virdrun ëmmer ons orientéiert lénks a riets bei op aner Plazen, dann hu mer awer och ëmmer e ganz gudde Vertrag fir eis Aarbechter gehat, well mir wossten och, wat se ons wäert waren. Ech hu just eng kleng Remarque beim Artikel 8, do steet Sicherheitskleidung im Straßenverkehr. Do wollt ech proposéieren, wann et méiglech ass, hannendrun ze schreiwen, och im Allgemeinen, well se mussen och d'Sécherheetskleedung unhu wa se mam Freischneider sinn, mam Rasenmäher an déi Saachen, mussen se och d'Sécherheetsschong mussen se och do unhunn. Déi kréie se och gratis vun der Gemeng geliwwert. Wou steet dat? Soll mer nach enken Artikel? Den Artikel 8, Säit 8, den Artikel 8. Säit 8, ah ok, Sicherheits. Do steet nëmmen im Straßenverkehr, do wollt ech derbäi schreiwen, im Allgemeinen müssen. Nee, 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 hei geet et just ëm déi, déi op der Strooss schaffen. An all déi aner, déi hunn natierlech hir Sécherheetskleedung, dat steet awer och enzwousch. Nee, dat hunn ech, bah, ech, ech hätt et gemengt, Sicherheitskleidung im Straßenverkehr und im Allgemeinen, well och am Allgemeine mussen se och dat hunn. Jo, hei, hei steet awer diejenigen, dat heescht, Déi, déi op der Strooss schaffen. Hei geet et just ëm déi, déi op der Strooss schaffen. Déi. Gutt, dann, dann, dann. Nee, deene musse mir extra Kleeder ginn an déi musse si och undoen. Dat huet näischt mat deenen aneren. Déi aner musse souwisou hir Sécherheetsschong alles undoen. Dat steet awer och enzwousch. Dat steet awer enzwousch. Wou steet dat? Ech, dann, dann hunn ech dat ratéiert. Ech wollt just drop hiweisen, hei wär et eng gutt Annex gewiescht, dass se iwwerall mussen, wou se schaffen, Sécherheetskleeder unhunn. Punkt 3, Säit 7. Do steet einfach unter Beachtung der getroffenen Sicherheitsvorkehrungen auszuführen, also d'Ausführung vun den Aarbechten. Dat heescht, dat ass allgemeng a sinn. Bon, da brauch dat hei net derbäi ze kommen, dann ass dat an deem, am Punkt 3, sees du. Mat deene Säiten hei, ja. Alle Aufsehen sind aufs Beste nach den allgemeinen Vorschriften unter Betrachtung der betroffenen Sicherheitsvorkehrungen zu treffen. Jo, si, ech menge si mussen. Et ass jo alles awer geregelt iwwer, ech mengen, d'ITM an jiddereen. Ech mengen, si wësse genau, wat se do mussen undoen. Bereitschafts-, ech mengen. Hei geet et drëm, dass déi, déi op der Strooss schaffen an déi e giele Gilet kréien, dass déi net dann awer bemol an der schwaarzer Jackett do stinn. Dat ass de wichtegste Punkt. Ech hunn elo net. Steet da iergendwou? Gutt. Soss nach Remarken? Nee. Wann dat dann net de Fall ass, géife mer och dat ofstëmmen. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Voilà, dann hu mer nach eng schrëftlech Ufro kritt vun der DP. Jo, mir wollten nofroen am Kader vun eise Logements à coût modéré an der Schlass Gewan an an 50 plus, ech mengen déi si jo scho säit déi eng am Summer fäerdeg ginn, d'Appartementer oder bewunnbar ginn, op d'mannst déi vun aner Leit, an och eis Haiser si jo elo bewunnbar, wéi mer eis dat konnten iwwerzeegen op der leschter Inauguratioun. Souwäit fäerdeg gestallt. Ech mengen, den Délai fir d'Leit, fir sech ze melle fir déi zwee Dénger, waren zweemol den 31. August, wou d'Leit konnten hir Kandidatur erareechen. Voilà, mir si lo schonn heiansdo kontaktéiert ginn, wéini d'Leit dann informéiert ginn, ob se eng Chance hunn oder ob se eng Wunneng kréien. Dofir am Fong d'Froen, déi mer zu deem Thema hunn, Wat ass de Stand vun der Beaarbechtung vun deenen Demanden, déi un de Schäfferot geschéckt gi sinn? Firwat ass dann, firwat ass dann elo tëscht dem August an haut nach keng Décisioun geholl ginn, oder du moins net, datt mir wëssen, datt eng Décisioun geholl ginn ass, ween déi Wunnenge géif kréien, vue que datt mer jo awer e Reglement hunn, wat dat méi oder wéineger relativ genau regelt, wéi déi Wunnenge solle verdeelt ginn. An dann, wéini ass dann ze erwaarden, datt d'Leit, déi eng Kandidatur gestallt hunn, eng Äntwert kréien op hir Demande? Ech mengen, wann Dir Iech gutt kënnt erënneren, hat ech d'lescht Kéier gesot, dass mer géinge probéieren, dat haut op den Ordre du jour ze kréien. Et ass awer esou, éischtens emol, mir hunn déi Demanden erakritt. Du hues Recht, et gëtt ganz kloer Reglementatiounen. Dat heescht, mir mussen e ganz Koup Informatiounen vun de Leit hunn. Mir hu verschidden Informatiounen, si mer laang nogelaf. Et ware Leit, déi haten och nach Froen, déi hu sech missen decidéieren. Et ware Leit, déi wollten anerer matbréngen, Partner oder esou eran. Dat huet och vill laang gedauert. A mir hunn elo nach ee wou mer nach op Piècë waarden. Mir wollten och net en Deel vun de Kandidat, also Kontrakten, mir wollten déi all mateneen hei op den Dësch bréngen. Et ass u sech esou, mir hu lo déi, déi lescht Piècen nach gefrot. An den nächsten Deeg wäerte mer d'Leit och elo d'Leit uschreiwen, fir de Kontrakt ze ënnerschreiwen. Dee kënnt dann am Prinzip an der nächster Sitzung hei op den Dësch. Wat d'Haiser ugeet, ass et awer esou, dass déi Haiser awer net all fäerdeg sinn, wéi dat hei steet. Een Haus ass fäerdeg, dat hat mer, war mer kucken. En zweet Haus ass elo kuerz fäerdeg ginn, well do war, hat de Chapist d'Foussbuedemheizung futti gemaach, do war, si Reparature gemaat ginn, déi ass elo dicht. Dat drëtt Haus, do rappt mer elo de ganzen, um ganzen éischte Stack an um Späicher de ganze Buedem erëm eraus mat der Foussbuedemheizung mat der Schapp an dann mécht de Schappist äis dat alles nei, well do haten se e Renforcement an d'Dall gemat an du si se duerch d'Foussbuedemheizung gerannt, dat heescht déi ass ausgelaf, do ass d'Waasser an d'Isolatioun gelaf. Mee den Januar sollen déi Haiser alleguerten awer fäerdeg sinn a mir wäerten och d'nächst Sitzung déi Kontrakte bréngen. Et war elo och Pech, well déi, mir hunn een an eisem Sekretariat, dee wierklech sech ëm déi Dénger këmmert, dee war onglécklecherweis krank ginn an den Alain wollt dat ee Moment maachen, mee ech mengen, déi Dossiere sinn awer méi komplizéiert ewéi esou an duerfir hu mer dat net gepackt fir haut, mee déi nächst Sitzung brénge mer déi op jidde Fall. Déi, wann da vläicht nach ee feelt, mir wäerte elo net op deen allerleschte waarden, mee dat kënnt hei op den Dësch an och do, ech mengen, mir hu se séier gemat, wéi mer. konnten. Mee mir sinn ëmmer tributaire do vun den Dokumenter, déi mer kréien. Mee dat misst awer fir d'nächst Kéier klappen. Gutt, soss nach Froe vun engem vum Gemengerot? Public och ganz zefridden. Majo, da giff ech iech alleguerte Merci soen, dass der den Owend esou laang hei gepackt hutt bei äis. Iech nach e schéinen Owend wënschen an dann bis spéitstens den aachten, wou mer dann hei de Budget diskutéieren. Merci.